Василий Протодьяконов Кэскил Сэһэн Бастакыта Сарсыарда үлэ чааһа саҕаланыытыгар Мандаарап үлэлиир хоһугар киирэн кэлбитэ. Хос иһэ хараҥата. Таһырдьа тохсунньу ый хабараан тымныыта түһэн, туох да көстүбэт үүт туманынан будулуйан турара. Мандаарап уоту уматта, хос иһэ күндээрэн сырдыы түстэ. Хос дьоҕуһа, тэрилэ да судургута. Сурук остуола, телефон, дьыбаан, олох мастар, тимир ыскаап, муннукка кыһыл таҥас сабыылаах туумбаҕа уулаах графин. Мандаарап остуолугар олорон баран саныы биэрдэ. Туохтан саҕалыахха? Дьону-сэргэни кытары билсибитинэн барыахха дуу? Кини телефону хаба тардан ылла. Баһаалыста 999 холбооҥ эрэ. Давид Романович, дорообо, Мандаараппын. Бүгүҥҥүттэн үлэбэр таҕыстым. Да, кини саһыгыраччы күлэн ылла. Оннук, оннук, Давид Романович, иллэҥҥин дуо? Мин киирэ сылдьыам этэ. Да, сотору буолаат тараҕай төбөлөөх көп хаастаах хаһылыччы көрбүт толуу көрүҥнээх Давид Романович Тарбаахап өҥөйөн киирэн кэллэ, өтөйөн киирэн кэллэ. Дорообо, Григорий Николаевич диэтэ кини көҥкүнэс, сөҥ куолаһынан уонна баабый баппаҕайын уунна. Баһаалыста Давид Романович олорунан кэбис. Давид Романович олох мас уйурҕаан хаачыгырыар диэри туох баар ыар ыйааһынынан ыга түһэн ыадастан олордо. Саҥа киһи быһыытынан коллектив үлэтин-хамнаһын кытары билсиһиэхпин баҕарабын диэтэ Мандаарап. Хаамай сөп биһиги туох ханнык иннинэ мин тус бэйэм көмөҕө олус наадыйабын, диэтэ Давид Романович. Биһиги куорат биир саамай улахан рабочай коллектива буолабыт. Баччааҥҥа диэри куһаҕана суохтук үлэлии-хамнаан үлэлээн-хамнаан олоробут, былааны сылтан сыл ахсын аһары толорон иһэбит. Партия уобаластааҕы комитетын уонна республика министрдэрин сэбиэтин кыһыл знамятын ыһыктыбатахпыт хаһыс даҕаны сыла буолла. Тутар монтажтыыр үлэбит былаана быйыл семилетка иккис сылыгар өссө быдан улаатта. Билигин дьыл саҥа саҕаланан эрэр. Эн Григорий Николаевич олус тосхоллоох, табыгастаах бириэмэҕэ ананан кэллиҥ. Үлэ фронун киэҥник дьулуурдаахтык тэрийэн, үрдэтиллибит быйылгы сыллааҕы былааны кыайыылаахтык толорор иһин охсуһуохтаахпыт. Итинтэн олоҕуран туох түмүк үөскээн тахсарын бэйэҥ миигиннээҕэр ордук үчүгэйдик билэр, толкуйдуур киһигин. Давыд Романович дэбдэтиилээхтик суккуйа оҕуста, кини дэбдэтиилээхтик кэпсэтэн саҥа киһи санаатын билэр, тургутан көрөр, оҕуһу муоһуттан улардыы, Мандаарабы табылын табан, тирэхтээх олохтоох киһи быһыытынан кэпсэтэн бэйэтигэр охторор, далын иһигэр киллэрэр санаалааҕа. Эн тардаҕын дуу? Мандаров бөппүрүөскэни уунна. Давыд Романович угаайылаах тылын оччо-бачча сэҥээрбэтэ. Баһыыба, Давыд Романович нөрүс гынан ылла. Мин табаҕы да тардыбаппын, арыгыны даҕаны испэппин. Итиэннэ истиҥэ суохтук аҕала сатаан күлэн киһигирээтэ. Онон дьыала барыта үчүгэй буоллаҕа дии, бөппүрүөскэтин ууматынан баран Мандаров боччумуран дьоһуннанан дьоһуннаан ыйытта. Билиҥҥитэ балаһыанньабыт куһаҕана суох. Ол гынан баран биһигини таҥнары тардар баҕалаахтар бааллар. Ол туһунан эйиэхэ эрдэтинэ сэрэппэт буоларым табыллыбат. Давид Романович суотка тардан эрэр курдук лоп-бааччы оһуоба суолта биэрбиттик эттэ. Оннук дуо? Григорий Николаевич сэргии түстэ. Өйдөөҕүмсүйээччилэр бааллар, өйдөөҕүмсүйээччилэр, Давид Романович иҥиэттэн ылла. Кини кэлин тылын ордук чорботон уһатыылаахтык илэ-чахчы санаата оонньоон абара-сатара сылдьар киһи быһыытынан тутунна. Ол хайаларай, Григорий Николаевич сураҕа ласта. Биһиги үлэбитигэр кырдьык оннук чопчу мэһэйдээх суол баар буоллаҕына мин истэрим-билэрим наада буолууһу дии. Наада, олус наада, Григорий Николаевич, Давид Романович саныыр санаатын таптаран эгэ-дьаҕа буола түстэ. Партийнай салайааччы булкуһарыҥ, орооһоруҥ наада, өскөтүн ол этиини өйдөөҕүмсүйээччилэр дойҕохтооһуннарын холуоһатыгар олордохпутуна, биһиги управлениебыт туох буолуон сатаан санаабаппын. Дьоҥҥо даҕаны син араас хойгур санаа көтөн түһэр ээ. Давид Романович бэри-бэккиһээбит киһи быһыытынан дириҥник тыынан ылла. Бээ, ол хайаларай? ыйытта Мандаарап. Быйыл баһыттан сытыйбытыгар дылы биһиги тутар монтажтыыр управлениебыт кылаабынай инженерэ оннук буолан турда. Биһиги инженербит, муодаргы истэн Мандаарап хараҕын быһыччы көрдө. Да, биһиги инженербит, дьууппалаах инженер. Ну, Улахан солуута суох быһыыны тардаары гынна, өскөтүн эн айдааны кэҥии уһуу илигинэ тута саба охсубатахпытына биһиги үлэбитигэр улахан сутууру таһаарара букатын саарбаҕа суох, Давид Романович хараҕын сүр баҕайытык күлтэччи көрөн көҥкүнээтэ. Арылыа аһаба дуо? Даа, кини. Ыһы. Ол кини туох диэн этэрий? Хойгур дойҕу, биһиги кыахпытын-күүспүтүн аахсыбакка туран тутууну индустриалыахха диир. Ээ, теория дойҕох. Григорий Николаевич, мин быһата ол туһунан санаан кэллэрбин эрэ нус-хас кыайан саҥарбаппын. Этим-хааным кыньаханан кыынньан барар. Бэр ол тутууну индустриалыахха диэн этиитин ис хоһооно тугуй? Тутуу баазатын айыахха диир. Быһаччыта, кини былаанынан көрүллүбүт тутуубутун барытын быраҕан туран тимир бетон конструкцияларын оҥорон таһаарар уонна тутуу мас чаастарын бэлэмниир бөдөҥ заводу, комбинаты тутуохха диир. Давид Романович сэһэргээччитин кини этэрин төһө сэҥээрэрин үөрэтэрдии көрбөхтөөн ылла. Билэҕин дуо, оччоҕо биһиги тутуу управлениета куорат дьиҥнээх тутуутун быраҕан баран хас да сыл устата тугунан дьарыктана сылдьар буолан тахсарый? Гражданскай тутуунан куорат дьиэтин-уотун коммунальнай хаһаайыстыбатын үөрэх эмп тэрилтэлэрин дьиэлэрин тутуунан дуу, эбэтэр ону быраҕан туран промышленнай тутуунан бэйэбитигэр тутар монтажтыыр управлениеҕа тутуу матырыйаалын оҥорон таһаарар заводу тутуунан дуу? Ону ким көҥүллүөй? Ким сөбүлэһиэй? Эй, барыта фантазия, өйдөөҕүмсүү. Да, диэн Мандаров эҥээртэн ылла. Син даҕаны киһини сонурҕатар боппуруос эбит ээ. Уһу, диэн Давид Романович иҥиэттэн кэбистэ. Ити иҥиэттиитигэр кини кэтэх санаата хос өйдөөһүнэ өтө биллэн ааста. Ону сэһэргэһээччитэ саҥа киһи Мандаров билбэтэ, хата кини этиитин сөбүлүүр курдук өйдүөтэ. Ол аата диэн Мандаров бэйэтин санаатын салгыы этэн барда. Управление начальнигын уонна кини кылаабынай инженерин икки ардыларыгар мөккүөр тахсыбыт. Истиэхэ хонун эбит. Саҥа киһиэхэ баҕар хонун курдук буолуо ол гынан баран туһалаах дуу, ночооттоох дуу. Дьиҥнээх кырдьык мөккүөргэ сиидэлэнэн тахсар дииллэр ээ. Мандаров мүчүк гынан күлэн ылла. Философия инньэ диир диэ. Давид Романович нөҥүөһүлэспит быһыынан Мандаровы көрбөхтөөн ылла. Кини иннигэр хап-хара ньалҕааххай хойуу баттаҕын кэтэҕэр тарааммыт, ыраас хааннаах маҥан сорочкалаах бырдьыгына сойуулаах саһархайдыҥы хаалтыстаах, көҕүрүмтүйэн көстөр хараҥа көстүүмнээх эдэр киһи кинини уун-утары сытыытык одуулаһан олороро. «Оо, дии санаата кини, эн биһиэхэ быһыыта аҥардас философия сокуонунан эрэ ытырдар табаарыс кэлээхтээбиккин. Буолумуна, үрдүк партийнай оскуоланы бүтэрбит киһи саахымат фигуратын хаамтарардыы философия сокуонунан эрэ кэпсэтиэҥ буоллаҕа дии. Бэйи доҕоруом, тутуу үлэтэ философия буолбатах, манна дьиҥнээх практика. Тутууну ыытыыга соҕотох философиянан ыраатыаҥ суоҕа. Эн өссө күөххүн, үлэлээн, кэдэлийэн көр, оччоҕо билиэн тутуу үлэтэ диэн тугун. Мин тутуу үлэтигэр чох хара баттаҕын маҥхайан эрэр киһибин. Мин тутуу үлэтигэр муннум хаана төһөлөөх тохтубута буолуой? Эһиги курдук үстүү-түөртүү сыл устата толмууттары аахпатаҕым да иннигэр философия балаһыанньаларын хоһоон курдук добдуйа үөрэппэтэҕим да иннигэр тутуу дьыалатын билэбин. Орто да үөрэхтээҕим иннигэр син эмиэ дипломнаахпын, билигитэ бочуокка сылдьабын, партия куораттааҕы комитетын пленумун чилиэнэбин. Эн өссө пленум чилиэнэ буола иликкин. Партия куораттааҕы комитетын отчуотугар конференцияҕа биһиги тутар монтажтыыр управлениебыт хайдах курдук хайҕанна этэй? Туох иһин? Тутуу былаанын аһары толорбутун иһин. Өскөтүн инженер Арылыаһаба этиитин ылыннахха туох буолан тахсыай? Былааны тоҕоммут күнүн аайы кирдиэлэнэрбит кэлээни. Давид Романович ис санаатыгар туойуллан саҥата суох аах баран сөҥөн ылыытыгар Мандаров суолта биэрбэтэ. Кини өссө Давид Романовичтыын бодоруһа майгытын-сигилитин билэ илигэ. Кини управлениеҕа партийнай тэрилтэ секретарынан дьиҥинэн күн бүгүҥҥүттэн эрэ ыла үлэлээн эрэр. Ол иннинэ управление партийнай тэрилтэтин отчуоттуур быыбардыыр мунньаҕа буолан ааспыта. Партийнай тэрилтэ отчуотугар даҕаны Давид Романович бэйэтин тыл этиитигэр даҕаны барыта кыайыы, ситиһии туһунан сыыппаралары бырыһыаннары ааҕыы арааппардааһын этэ. Уопсайынан тутар монтажтыыр управлениеҕа дьыала үлэ олус үчүгэйдик баран иһэр диэн этэ. Да, мөккүөр онон икки туһаайыы туһунан буолууһу дии, диэтэ Мандаров. Биирдэрэ баар күүһүнэн кыаҕынан сыллааҕы государственнай былааны толоруу иһин охсуһу, ол эн управление начальнигын туһаайыыта, иккиһэ государственнай былааны атын тутууларга аччатан туран тутуу бөҕө баазатын тэрийии, атыннык эттэххэ биһиги тутар монтажтыыр управлениебыт тимир-бетон конструкциялары, тутуу мас чаастарын ымпыктарын-чымпыктарын оҥорон таһаарар заводтаах буолуохтаах. Ити управление кылаабынай инженера Арыллыы Аһаба туһаайыыта. Оннук дуо? Иккиһэ табата суох, государственнай былаанынан көрүллүбүт куорат тутуутун тоҕон туран тус бэйэтигэр завод тута сылдьыах тустаах үһүбүт. Ама доҕор оннук үһү, бэккиһээтэ Мандаарап. Адьас оннук. Куорат нэһилиэнньэтэ олоруохтаах дьиэтин-уотун туппакка эрэ хаһан да өтөрүнэн бүппэт уонунан мөлүйүөн суумалаах завод тутуутунан дьарыктаныах тустаах үһүбүт. Баҕар инженер киһи арылыы аһаба туох эмэ атыны учуот учуоттуурдаах буолуоҕа, хайдах туох даҕаны олоҕо суоҕа этиэҕэй? Мандаров Давид Романович этиитин итэҕэйбэтэхтик ыйытта. Туох кэлиэй, эн даҕаны санааҕар туох баар буолуон сөбүй? Давид Романович өрө көбдьөйө түстэ. Баҕар туһанылла илик кыахтар баар буолуохтара, Мандаров ыгылыйбакка иҥэн-тоҥон ыйытарын кубулуппата. Туһанылла илик Ис кыахтар? Бастаан Давид Романович соһуйа истибиттии хараҕын муҥунан көрдө, бэккиһээбит быһыынан күлэн алларастаата. Туһанылла илик ис кыахтар ааттаах дии. Тутар монтажтыыр үлэбит былаанын быйыл 25 бырыһыанынан өрө тэптэрэн улаатыннардылар. Былырыын сыллааҕы былааммыт 40 мөлүйүөн этэ. Оттон быйылгы сылга 50 мөлүйүөн оҥордулар. Үлэһит илии, тутуу механизмнарын ахсаана улааппат. Барыта үлэ оҥорон таһаарыытын үрдэтинэн үрдэтиинэн ситиһиллиэхтээх. Уонна баран биһиэхэ ханна ис кыахтар туһаныллыбакка кистэнэн баттана сыталлара буолуой? Суох, эн саҥа киһи түмүк оҥоруоҥ иннинэ биһиги балаһыанньабытын сиһилии үөрэтэриҥ, ыкса билсэриҥ наада. Биһиги дьоннорбут сорох-сорохторо бастаан ким хайа иннинэ ураатаан-ураатаан баран кэлин сэппэрээк быһыгар дьылыс гынан биэрэр үгэстээхтэр. Үктэтэ сылдьыахтара, сэрэхтээх буолуохха наада. Саҥа киһи диэн Давид Романович тылыгар таарытыыта Мандаров кулгааҕын аалан ааһара. Баҕар, Давыд Романович, диэн тохтуу түһэн баран Мандаров эмиэ ыйыталаһан барда. Тутууну ыытыы инникитин тэтимнээхтик сайдыытыгар заводу тутуу хайаан даҕаны наадалаах буолаарай? Тутуу матырыйаалынан олохтоох промышленность уонна совнархоз биһигини хааччыйыахтаах. Биһиги тутуу матырыйаалын оҥорон таһаарааччылар буолбатахпыт. Биһиги бэлэм матырыйаалынан тутааччыларбыт. Тутуу матырыйаалын бэлэмнээһин атыттар дьыалалара. Туспа дьон иһин биһиги төбөбүт ыалдьыа суохтаах. Барытыгар эппиэти ылыныы кытаанах дьыала. Ону эн өйдүөхтээххин. Хос иһэ сырдаабыта, Мандаров ойон туран электрическэй лаампа уотун умуруорбута, түннүгүнэн уулусса уҥуордааҕы дьиэлэр тумарык быыһыгар барыһан көстөллөрө. Үлэбин туохтан саҕалыыбын дии санаабытым. Оттон Давид Романович бэйэтин туохтан саҕалыыры этэн биэрдэ буолбат дуо? Бээрэ, хата уталыппакка ол инженери көрсүөххэ дуу, дии санаата Мандаров. Иккис. Мандаров управление начаалынньыгын кытары кэпсэтэн баран кылаабынай инженери кытары көрсүһэрэ наада буолбута. Кинилэр биир дьиэҕэ үлэлииллэрэ, хаста даҕаны кылаабынай инженер диэн суруктаах хоһу тардыалаан көрбүтэ. Производственнай салаа үлэһиттэрэ кылаабынай инженери тутууга сылдьара буолуо диэн эппиттэрэ. Ол курдук Мандаров кылаабынай инженери күнү быһа кэтэспитэ да кыайан көрсүбэтэҕэ. Сарсыныгар күнүһүн эмиэ Таба ылларбатаҕа, үлэ чааһа бүтэн Мандаров бараары турдаҕына телефон өрө тырылыы түспүтэ. Кини телефону хаба тардан ылбытыгар бу табаарыс Мандаров дуо диэн дьахтар намыын куолаһа иһилиннэ. Мин арылыа хаба диэммин, эн миигин сураһар үһүгүн дуу? Мин субу эрэ кэллим. Кабинеппытыттан саҥарабын. Мандаров кылаабынай инженер хоһугар киирэн кэлбитэ. Дорообо. Дорообо, олорунан кэбис. Кэпсэтэ түһэр наадалаах этим, диэтэ Мандаров. Үлэ чааһа бүппүтүн иһитиннэрэн көрүдүөргэ чуораан тыаһаата. Эн тиэтэйэҕин дуо? Суох, мин тиэтэйбэппин үксүн манна киэһэ эрэ өттүгэр бокуой булан үлэлии түһээччибин. Бириэмэм оннук. Сарсыарда аҕыс чаастан тутуу учаастактарын кэрийэбин көрдөххө-иһиттэххэ сүбэ-ама биэрдэххэ сатанар. Ханнык эрэ тутуу сметатын арыйан иннигэр тэниччи ууран сытарын кэскил арылыа хаба халбарыччы аста, баһаалыста туох туһунан кэпсэтээри гыммыккыный? Көрүдүөргэ үлэттэн тарҕаһан эрэр дьон атахтарын тыаһа иһиллэрэ. Хос аана эмискэ аһылла түспүтэ, управление начальнигын секретара Аада сирэйэ көһүннэ. Кэскил Алексеевна, аа Аада тугу эрэ саҥараары гынан иһэн Мандарабы көрөөт тохтоон хаалла. Кырымахтаах хара саһылы лөглөччү ууруммут санна ыгдах гынан чоппоччу кырааскаламмыт уоһа оппойон соһуйбуттуу хараҕын үрүҥүн үрүҥүн диэличчи көрөөт төттөрү чынарыс гынна, ааны сапта. Мин Давыд Романовиһы кытта кытары сэһэргэстим диэтэ Мандара бэйэтин кэпсэтиитин саҕалаата. Онно кини куорат тутуутун боппуруоһугар эһиги икки ардыгытыгар хайдыһыы баарын курдук ахтан аһарда. Ол туһунан кэпсэтэ сэһэргэһэ түһүөхпүн баҕарар этим. Эһиги билсиһиигит онтон саҕаланна дуо? Кэскил нарын намчы уоһа ымайан, сырдык хара хараҕа чаҕылыйбахтаан ылла. Кини миигин урутаабыт. Давид Романович урутуохтаах. Хайаан даҕаны урутуохтаах. Оттон мин эйигин биһиги управлениебыт партийнай салайааччытын кытары аан маҥнайгы билсиһиибитин эмиэ онтон саҕалыахпын баҕарабын. Кэскил эйэҕэстик күлэн ылла. Аан таһыгар айаҕын атыаҕынан атан, хараҕын муҥунан көрөн кулгааҕын таҕайан кистээн иһиллии турбут Аада ити тыллары истээт, «Сөп да доҕоор, көр эрэ маны» уонна тыаһа суох атаҕын төбөтүн үктэнэн управление начаалынньыгын кабинетыгар хааман дылҕады дылҕаһыйда. Ити бириэмэҕэ дьиэтигэр бараары Давид Романович таҥна турара. Аада түргэн аҕайдык киирэн, тылын былас түһэрэн саҥаран бэтиэхтээбитинэн барда. «Давид Романович, эн тугу билэҕин?» Туох буолла? Давид Романович соһуйа иһиттэ, бэргэһэтин быатын бобо баанан турарын тохтотто. Билэҕин дуо, Кэскил Алексеевна саҥа секретардыын бэйэтин кабинетыгар иккиэйэҕин олорон тугу эрэ оҥорон тугу оҥорон эрэрин Аада Давид Романович кулгааҕар уоһун таҕайан хобугунайа оҕуста. Ол тугу? Эйигин бааҕырдал Аада Давид Романович илиитин дьөлө аста. Туох диэн? Давид Романович уру, уру, урутуох аада тэрбэйбит уһун кыламанынан чыпчылыйбахтаан ылла. Хайдах-хайдах диэтиҥ? Давид Романович тиэтэлигэр кэлэҕэйдээтэ. Давид Романович уһуллуохтаах диэтэ. Аада этэн испит тылын уларыта оҕуста уонна бэйэтэ даҕаны истиэ суоҕун истибит бэккиһээбит киһи быһыытынан көрө истэ турда. Уһуллуохтаах? Мин дуо? Чахчы инньэ диэтэ дуо? Давыд Романович наһаа соһуйа иһиттэ. Чахчы бааччы, Аада адьас кырдьык-хордьук итэҕэтэрдик эттэ. Ыһы, Давид Романович иһин түгэҕиттэн тыынан ылла испиккэ дылы эттээх сирэйэ кытара түстэ. Аада киниэхэ истэн хаһан даҕаны сымыйалаабат саамай эрэллээх үлэһит көмөлөһөөччү этэ. Кини тылын хайаан даҕаны итэҕэйэригэр тиийбитэ. Ыһы, мин уһуллуохтаах үһүбүн. Дьэ, диэҕэ, тугу баҕарар холуннарарыгар көҥүллээх дьахтар. Миигин онон-манан холуннаран саҥа киһи өйүн-санаатын сүүйүөҕэ, хосторугар иккиэйэҕин олороллор диэтиҥ дуу? Даа, иккиэйэҕин. Үлэ чааһа бүппүтүн кэннэ иккиэйэҕин эрэ хосторугар бүгэн олорбуттара да муода. Муода. Кини кэргэнэ суох дии. Хайаларын эттин. Оттон Мандара Кэргэнэ суох дуо? Суох, Аада бигудинан будьуруппут баттаан илгиһитэн ылла. Кэргэнэ суох эбит ээ, саҥардыы истэн Давид Романович сүрдээҕин сонурҕаан эҥээриттэ. Кэргэнэ суох, биһиги дьахталлар ол чааһынан ким хайа иннинэ билээччилэрбит. Аада ымайан кыһыл көмүс хоруоҥкалаах аһыылара кылбас гынна. Уонна арылыы хаба өссө туох диэтэ? Давыд Романович ыйытта. Миэхэ барбаппыт дуо? Антон Антонович бүгүн командировкаҕа барбыта. Аада Давид Романовичка сыста түһэн, иэдэһэн ыкса чугаһатан ылла. Бүөмнээн онно кэпсэтиэхпит. Антон Антонович барбыт эбит дии, тугун мааҕыттан эппэтэххиний? Давыд Романович Ааданы аан диэки дьулуруппутунан барда. Кинилэр имик-самык уоттаах көрүдүөр устун хаамсан барыгылдьыһан дьиэттэн таҕыстылар. Ыыс быдаанынан бүрүллүбүт уулусса устун бодуруускалаһан, төбөлөрүн холбуу туттан ботугураһа-ботугураһа баран истилэр. Ити бириэмэҕэ Кэскил уонна Мандарап управление үлэтин хамнаһын туһунан сиһилии кэпсэтэ олороллоро. Биһиги Давид Романовичтыын тутууну ыытыы боппуруоһугар санаабыт хайдыһыыта туохтан тахсарый? диэтэ Кэскил. Биһиги тутуу сыллааҕы былаанын хайдах толоробутуй? Боппуруос кылаабынайа итиннэ буолар. Мин этэбин, күүһү хайыппакка тутууну кэлимсэтик ыытыахха диэн. Ол аата тутуу матырыйаалын, техниканы, үлэһит илиини кыра бытархай тутуу аайы үлтүрүппэккэ, бөдөҥ тутууларга бүтүннүүтүн быраҕыахха, саҕалаабыт тутууну бүтэрбит эрэ кэнниттэн атын саҥа тутуулары саҕалаан барыахха диэн. Ити мин этиим. Оттон Давыд Романович итини кытары букатын сөбүлэспэт. Үгүс тутуулары биирдэ саҕалыахха, ол быдан барыыстаах диир. Оттон биирдии бөдөҥ тутууларга хааччахтана сырыттахпына туох тахсыаҕай диир. Ити кини этиитэ. Кырдьык дьиэлэр акылааттарын түһэрэ-түһэрэ көҥдөй эркиннэрин таһаара-таһаара ааһан истэххэ уопсай сууматынан былааны хайа баҕарар быдан аһары даҕаны толоруохха сөп. Ол гынан баран эһиилгитигэр онтон эһиилгитигэр ситэ бүтэрбэккэ хаалларбыт тутуугар хаттаан төннөн кэлиэн ээ. Биһиэхэ мэлдьитин оннук буолар эбээт. Ити биһиги тутуубут управлениетын ааһан арахсан биэрбэт ыарыыта. Биирдии дьиэни сэттэ-аҕыс ый, оннугар түөртүү-биэстии сыл тутабыт. Ол түмүгэр үп ордук хоромньуланар, ночоот, ороскуот тахсар, тутуу үлэтин хаачыстыбата мөлтүүр. Үгүс ахсааннаах хат-хат үлэлэр тахсаллар. Кэскил тутуу үлэтин итэҕэһин аҕыйах тылынан киһи өйүгэр түһүмтүөтүк хартыыналаан кэпсээтэ. Ама итини Давыд Романович өйдүөбэтэ буолуо дуо? Мандаров ыйытта. Кини өйдүөн баҕарбат, Кэскил быһаччы эттэ. Тоҕо буолуой? Араастаан өйдүөххэ сөп. Мин санаабар эһиги өттүгүтүттэн эйэлэһии баар эбит. Баҕар буолуо кэскил сөбүлэстэ. Ити Давид Романовичтыын сөбүлэспэт боппуруоспут биирдэһэ. Иккиһэ, биһиги тутуу дьоно туох ханнык иннинэ куораты тутааччылар бүгүҥҥү күннээҕинэн олоруо суохтаахпыт. Куорат кэскилин саныахтаахпыт, ырааҕы көрүөхтээхпит. Ол аата тугуй? Кэскил тохтоон кэпсэтээччиттэн ыйытардыы кырасыабай Ньуура мичилийэн эйэҕэс хараҕынан көрөр. Мандаров иннигэр сэргэх тыллаах-өстөөх сытыы-хотуу дьорҕоот санаалаах эдэр инженер олороро, сайаҕас кыыс быһыылаах киһи кэрэхсиэҕин, сэҥээриэҕин кэпсээн эрэрэ дии санаата кини. Кэскил Москватааҕы тутуу инженерин институтун бүтэрэн баран, Дьокуускайга төрөөбүт куоратыгар эргиллэн кэлэн, бу тутар-монтажтыыр управлениеҕа бастаан 2 сыл көннөрү инженеринэн, онтон кылаабынай инженеринэн үлэлээбитэ биир сылтан орто. Кинигэҕэ көхсүн иһигэр көөнньө сылдьар санаатын тоҕо тэбииргэ табыгастаах түгэн баччааҥҥа диэри көстөр игэ. Урут бэйэтэ бэйэтигэр саныыр этэ, тутуу үлэтэ бу курдук салҕанан бара туруон сатаммат, хааччахтааһыны, кыаһылааһыны утары охсуһуохха наада. Миигин өйүөхтэрэ дуо? Кимнээх өйүөхтэрин сөбүй? Бастаан кимиэхэ тиийэн саныыр санаабын кэпсиибин Кэскил мунаарара. Куорат сылтан сыл аайы үүнэн иһэр тутуутун саныахтаахпыт. Кэскил өссө чиҥэргэтэн бэлиэтээн эттэ. Биһиги куораппыт сылтан сыл аайы кэҥээн улаатан иһэр. Кини кэскилэ улахан. Өрүс бөдөҥ порт тутуллуо, бетон площадкалаах аэровокзал оҥоһуллуо, бөдөҥ заводтар, фабрикалар тутуллуохтара, элбэх мэндиэмэннээх олорор дьиэлэр баар буолуохтара, университет куората үүнүөҕэ хайа уонна Бүлүү гааһа иһэрдии, итини барытын тутууга бэлэмниэх бэлэмнээх буолуохха наада. Бастакы уочаратынан туох ханнык иннинэ тутар монтажтыыр управление тутуу матырыйаалын оҥорон таһаарар бэйэтэ заводтаах буолуохтаах. Билигин тимир бетон конструкциялар табаарынай бетон, аан, түннүк блоктара тутууга туттуллар эрбэммит чочуллубут мас тэриллэрэ кэмчи, сороҕор олох тиийбэт буолан үлэ харгыстанар. Күнүн аайы тутуу учаастактарыгар ол эрэ туһунан айдаран тахсабыт. Эн Григорий Николаевич санаан көр, тутуу матырыйаала суох буола турдаҕын аайы үлэ төһө үчүгэйдик барыай? Өйдөөҕүмсүйээччилэр бааллар дьууппалаах инженер, диэн Давид Романович эппитин Мандаров кэскил тылыгар тэҥнии тутуу тутан саныы олордо. Кини улахан солуута суох быһыыны тардаары гынна. Өскөтүн ол айдааны кэҥии, уһуу илигинэ тута саба охсубатахпытына биһиги үлэбитигэр улахан сутууру таһаарара саарбаҕа суох диэн бэрт улаханнык охсуулаах кэпсэтиини күөдьүйэн эрэрин курдук эппитэ. Мандаракка итинник санаалар охсуллан аастылар. Онон мин саныыбын, диэтэ Кэскил, туох барыта кылаабынайыттан саҕаланыахтаах, тутар, монтажтыыр управление тутуу матырыйаалын оҥорор бөдөҥ заводтаах буолуохтаах. Өскөтүн управление завода суох буоллаҕына, кэлин киэҥ программаны улахан промышленнай тутуулары ыытар кыаҕа суох. Билигин управление Тарбаахап ити курдук салататынан күннээҕинэн эрэ олорон, кэскилэ суох үлэнэн муҥурданар. Завод тутуутун уопсай суумата төһөнүй? ыйытта Мандаров. 20 мөлүйүөн. Төһө өр тутуллуохтааҕый? 2 сыл. Өскөтүн тутарга быһаарынар буоллахпытына быйыл уонна эһиил тутан бүтэриэххэ наада. Сөп, сылга уоннуу мөлүйүөнү, диэтэ Мандаров уонна тугу эрэ эргитэ санаабыттыы атын сири одуулаһан олордо. Олус улахан тутуу эбит диигин дуу? Мандаров ис санаатын өтө сэрэйбиттии кэскилэттэ. Кырдьык улахан, оттон завода суох, тутуоҥ суоҕа. Дьэ ол иһин заводу тутар наадатыгар атын тутуулары 2 сыл устатыгар кыччатыахтаахпыт. Ону көҥүллүөхтэрэ дуо? эрэммэтэхтии Мандаров ыйытта. Завод тутуллуута наадатын дакаастыахха наада. 2 сыл устатыгар сорох тутуулар тохтоон эрдиннэр. Ол кэнниттэн 2 сылынан тутуу матырыйаалын заводун туттахпытына төһөнөн баҕарар куоһара охсуохпут. Оттон Давид Романович ону дакаастыы сатыы барыан баҕарбат тоҕо буолуонуй? Бииринэн элбэх тутуулары саба тарыйан былааны толоро охсон килбэҥнии түһэрин таптааччы ол кылаабынайа. Иккиһинэн заводу тутуу улахан күчүмэҕэйдээх. Сүүрдэххэ-көттөххө, эрэйдэннэххэ, сыраны биэрдэххэ эрэ кыаллар дьыала. Чэпчэкитэ суох үлэ. Оттон биһиги Давыд Романовичпыт наһаа сэрэхтээх, күчүмэҕэйдэри күөн көрсүөн куттанар, мөҕүллэ, саҥарылла сылдьарын сөбүлээбэт. Кини көлөһүн балаһын аллыбыт аллыбакка үлэлиирин, кэлтэй хайҕанарын таптааччы. Кэскил тохтоон саҥата суох ах баран олордо. Давыд Романович Кэскили төрүт ахсарбаттык кэпсээбитэ. Оттон Кэскил даҕаны кинини соччото суохтук эттэ дии. Биир санаата суох салайааччылар буоллулар ээ. Управление начальнига уонна кини кылаабынай инженерэ тутуу боппуруоһугар өйдөөһүннэрэ икки аҥы хайдыбыт. Онтон улахан төрүөт, мөккүөр тахсаары гыммыт. Өскөтүн Давид Романович этиитин кытары сөбүлэһэр буоллахпытына инженер Арылыаһаба этиитин саба охсуохтаахпыт, оттон Арылыаһаба этиитин ылынар буоллахпытына управление начаалынньыга Тарбаахабы бэйэтин кытаанахтык дьүүллүөхтээхпит. Уустук боппуруос. Тарбаахап өртүн үлэлээбит начаалынньык, горком пленумун чилиэнэ, авторитеттаах бочуокка ытыктабылга сылдьар киһи, оттон инженер эдэр, дьиҥинэн саҥа үлэлээн эрэр. Кини этиитэ үгүс тутууну икки сыл устата тохтотон туран кэлин куоһара түһүллүө. Ким сөбүлэһиэй? Мин саҥа үлэлээн эрэбин, итини иилэ хабан күөдьүтэн барарым сөп буолуо дуо? Партийнай тэрийээччи, салайааччы быһыытынан толкуйдуохха наада диэн Мандаров икки өттүнэн ыараҥнатан саныы олордо. Давыд Романович уонна Ада куорат тас өттүнээҕи уулусса биир дьиэтигэр тиийэн кэлбиттэрэ. Дьиэ үтүөкэн бэрэбинэ мастан соторутааҕыта тутуллубут шифер хоруобуйалаах уулусса диэки түөрт түннүктээх этэ. Аада дьиэ тас түннүктэрин бэйэтэ сабаары чыраахтаспытын Давид Романович дабакыччыйан кэлэн түннүк тас сабыыларын сабыталаата, таһыттан хатанар хатааһыннаах калитканы аһаннар олбуор иһигэр киирдилэр. Дьиэлээх хотуну кытары атын киһи кэлбитин билэн бөрө саҕа улахан овчаркабыт үрэн маргыйан сыабын тыаһа кырылаан өрө хоройо-хоройо түһүөлээтэ «Север! Север!» Аада ытын ыҥырда «Биһиги кэллибит оргууй-оргууй!» Тэлгэһэ ыраастык күрдьүллүбүт ампаар, сарай, саһаан, мас барыһан көстөллөрө. Терраса уонна дьиэ хос-хос күлүүстээх ааннарын аһаннар киирдилэр. Им балай хараҥа. Аада аан чанчыгын тап туппахтаан электричество уотун уматта, аан хос, сыгынньахтанар гардероб, аада ис хоско ааһа турда. Давыд Романович сыгынньахтанан баран көлөһүннүрбүт, сүүһүн соттон, үрэллибит баттаҕын тараана турда. Давыд Романович киир-киир диэн түгэх хостон аада саҥата иһилиннэ. Давыд Романович ортоку аһыыр хоско киирдэ, киэҥ хос улахан көбүөр тэлгэммит, хос ортотугар үрүҥ өҥнөөх скатерть сабыылаах төгүрүк остуол турар, муннукка улахан сиэркилэ, пианино, дьыбаан, олох мастар, фикус сибэкки барыта уурбут-туппут курдук. Утуйар хос тэлэччи аһаҕас аанынан аада таҥаһын уларыта турара Көстөрө аада комбинация бүтэ өтөрү тэбэн тахсыбыт түөһэ курупааскы маҥан бүлгүннэрэ Давыд Романович хараҕын маҕыньыыттыы тардан көһүннүлэр Антон Антонович командировкаҕа барарын кини кэтэстэ даҕаны этэ бу мүнүүтэҕэ Кэскил уонна Мандаров туһунан кини кураххай санаата сөрүүн тыал сайа охсубутун курдук өйүттэн санаатыттан көтөн хаалла Ааданы кытары ойдом турар дьиэҕэ бүөмҥэ көрсүһүү кини сүрэҕин үөрүүнэн толордо Аада үрүмэччи кынатын дьарҕаатын курдук ойуулаах сиринэн соһуллар солко былааты, халааты иилинээт тиэтэлинэн тимэхтэнэ-тимэхтэнэ таастаах ытарҕата күлүмүрдээн, помадалаах уоһа ыттайан утары хааман дылгыһыйан иһэрэ. Давыд Романович кууһаары илиитин таллах гыммытын бэйэтэ да билиминэ хаалла. Үһүс. Мандаарап Кэскил Арылыаһабын кытары кэпсэппитин кэнниттэн хас да хонон баран тутуу үлэтэ хайдах ыытыллан миэстэтигэр көрөөрү куорат устун баран истэ. Кини Москваҕа үрдүк партийнай оскуолаҕа үс сыл үөрэнэн баран ааспыт сайын кэлбитэ. Бастаан партия куораттааҕы комитетыгар инструкторынан үлэлээбитэ, онтон тутар монтажтыыр управлениеҕа партийнай тэрилтэ секретарынан талыллыбыта. Кини саҥа кэлбит сулумах киһи буолан өссө квартираҕа тииһинэ илигэ. Билсэр дьонугар биир иллэҥ хос баарыгар олороро, автобуска эҥиҥҥэ наадыйбакка куораты ортотунан барар уулусса устун сатыы барда. Бүгүн халлаан былытырбыта, тымныы арыы намыраабыта, туман түспэтэҕэ. Куорат дьэҥкэрэн, ырааһыран үчүгэйдик көстөрө. Мандара уулусса икки өттүнэн көрө-көрө хааман иһэрэ. Сотору-сотору иккилии үстүү түөртүү мэндиэмэннээх дьиэлэр көндөйдөрө эрэ бүтэн баран, кырыыһалара сабыллыбакка, түннүктэрэ ууруллубакка аҥхаһан, кыһыл кирпииччэлэртэн, шлакоблоктан, виброблоктан ууруллубут эркиннэрэ штукатуркалана илик буолан, араастаан эриэнчэхэйдэнэн сэрии саҕана маскырыапкаламмыт дьиэлэр курдук көстөллөр. Сорох дьиэлэргэ хаарынан бүрүллүбүт болобууска мастара хомуллубакка адаарыһан тураллар. Тутуллан бүтэ илик дьиэлэргэ туох да тыас-уус иһиллибэт. Кинилэр быраҕыллыбыттарын туоһулаан көтөҕөр кран стрелкатын дьиэ үрдүнэн быдан үөһээнэн кураанаҕынан салгыҥҥа уунан котельнай оһохторун курунньуктарын бүрүнэн бүппэҕирэн турар. Бу ситэ бүтэриллибэккэ эрэ быраҕыллан хаалбыт тутуулары Мандаров хантаарыҥнаан көрө-көрө санаата: «Урут ханна, урут манна хайдах харахпын хатаабат этибиний? Кини көрдөҕүнэ бүппэтэх дьиэлэр көҥдөй эркиннэрэ үрдүктэн, үөһээттэн аҥхаһан били кэскил киниэхэ тугу эппитин илэ-чахчы хартыына буолан туоһулуу, кэпсии турар курдуктар. Кырдьык даҕаны сүрүкэтин, тоҕо бу дьиэлэр бачча тутуллан баран быраҕыллан хааллылар? Хаһан кинилэргэ тутааччылар эргиллэн кэлиэхтэрэй? Тоҕо биһиги тутааччыларбыт биир тутууну саҕалаан баран бүтэрбэккэ эрэ атынтан атын тутууга ааһан иһэллэрий? Тутар монтажтыыр управление үрдүнэн былаан туолан иһэр аатырар. Өссө көһө сылдьар кыһыл знамялаахха ээ. Оччоҕо былааны кини хайдах толорон кыайан иһитистэ? Тутуулары туһаҕа киллэриинэн буолбатах дуо? Дьиэлэри көндөй эркиннэрин таһаарыынан эрэ дуу? Мандара болуоссакка кэллэ. Автобуһу кэтэһэн элбэх дьон мустан тэпсэҥнэһэ тураллара. Автобуска тохтуур автобус тохтуур сирин таһыгар улахан стендэҕэ куорат тутуутун генеральнай былаана ойууланан турара. Онно куорат хайдах уларыта тутуллуохтааҕа, ханнык бөдөҥ заводтар, фабрикалар, үөрэх, эмп, наука дьиэлэрэ, театрдар, олорор дьиэлэр тутуллуохтаахтара, канализация, газификация оҥоһуллуохтааҕа барыта ыйыллыбыта. Куорат генеральнай былааныгар дьон болҕомтолорун быраҕаллара, санааларын билсиһэн ботур-ботур кэпсэтэллэрэ. Бу былааҥҥа куорат олохтоохторун саныыр санаалара, баҕалара барыта ыйыллыбыт. Бу үтүө дьыала кэрэ былаан бар дьон бүттүүн сыанабылыгар туруоруллубут этэ. Биһиги төрөөбүт куораппыт хайдах мындыр өйдөөх архитектор бырайыактаабытын, оттон уус тарбаттаах художник холустаҕа ойуулаабытын курдук тутуллуохтаах. Куорат Лена сиэркилэ уотугар күлүгүн көрүнэр баараҕай тутууларынан киэркэйиэхтээх. Мандаров куораты сатыы хааман мээрэйдээн тутуу биир улахан площадкатыгар тиийэн кэллэ. Манна элбэх квартиралаах олорор дьиэ эркинэ ууруллан иккис мэндиэмэнэ бүтэн эрэрэ. Көтөҕөр кран стрелката аргыый устан түөрт кырыылыы дьаарыстаммыт кирпииччэ сүрдээх бөдөҥ баачыкатын өрө көтөҕөн үөһээҥҥи мэндиэмэҥҥэ таһаарар. Самосваллар грабии, щебени, кирпииччэни, виброблоктары толору тиэнэн тигинээн кэлэ тураллар. Мандарап кирилиэс устун өрө дабайан үөһэ таҕыста, төһө да хабараан тымныытын иһин каменщиктар эркинин таһаара кирпииччэ уура сылдьаллар, болобууска устун Мандарап үлэлии сылдьар дьону кытары дорооболоһо-дорооболоһо кэрийэ хааман көрө сырытта. Каменщиктар тымныыттан чаҕыйбакка имигэстик туттан-хаптан цемент суурадаһынан буруолаппытынан баһан ылан дьаарыстаан иһэр кирпииччэлэрин үрдүгэр быраҕаат саҥа кирпииччэлэри хам баттаан ууран биир тэҥник ыпсаран иһэллэр. Каменщиктар кэккэлэһэ тураннар көҕүспүттүк, дьулуспуттук үлэлииллэр, дьиэ эркинэ көрөн турдаххына улам үрдээн үүнэн иһэр. Дорообо Григорий Николаевич диэн хайы-үйэ кинини билэр киһи быһыытынан ыраас хааннаах, сытыы сирэйдээх-харахтаах хара цыгыайка бэргэһэлээх, баата тилигириэйкэлээх сиэрэй хаатыҥкалаах, дьылыгыр курдук үрдүк уҥуохтаах эдэр киһи кирпииччэ уура туран эргиллэ түһэн сиэмэҥҥэ, испиэскэҕэ биһиллибит үтүлүгүн уста биэрэн үлэҕэ чэрдийбит илиитин уунна. Михаил Хойутаанаппын. Аа, Михаил Хойутаанап диэн эн дуо? Мандаров үөрэ түстэ. Михаил Хойутаанап Мандаровы ааспыт партийнай мунньахха көрбүт буолан билэр, онтон Мандаров Хойутаановы партия чилиэнин быһыытынан аатын билэрэ итиэннэ үчүгэй үлэлээх каменщиктар биригээдэлэрэ баар диэн Хойутаанап туһунан киниэхэ арыллыы аһаба кэпсиэбитэ. Ол иһин Мандаров чуо бу биригээдэ үлэтин көрө, билсэ кэлбитэ. Бу биһиги каменщикпыт Сергей Иванович Александров диэн Хойутаанап Мандаровка кини аттыгар үлэлии сылдьар сырдык күөх харахтаах ыраас хааннаах кэтит сарыннаах төрөл киһини кытары билиһиннэрдэ. Дорообо, мин Мандаров диэммин. Сергей Иванович бу биһиги тутар монтажтуу управлениебыт партийнай тэрилтэтин саҥа секретара билсиһэн кэбиһиҥ диэтэ Михаил Хойутаанап. Аа, истибитим, истибитим диэтэ Сергей Иванович. Иванович. Сергей Иванович, үлэбит хайдах баран иһэрий? Мандаров Александровтыын сэһэргэспитинэн барда. Эйиэхэ хайдах диэн этиэххэ сөбүй? Александров үлэлии сылдьар дьону ыйан кэбистэ. Бүгүн хас кыраадыс диэтилэр? 47 кыраадыс диэтилэр этэ дуу. Оттон биһиги аһаҕас халлаан анныгар да буоллар, кирпииччэни уурарбытын тохтоппоппут. Иккис мэндиэмэни уурааччы каменщиктар бөлөхтөрүн аттыларыгар цемент суурадаһыннарын ититэр тэриллэр тураллара көмө үлэһиттэр мэһийэллэрэ, булкуйаллара, суурадаһыны каменщиктарга тымныппакка аҕалан биэрэ тураллара. Товарищ секретарь, бырастыы гын эн аатын ким диэҥҥиний? ыйытта Сергей Иванович. Григорий Николаевич диэн. Григорий Николаевич, диэтэ Сергей Иванович. Көрөн кэбис, биһиги билигин кэлтэ кирпииччэни ууран эрэ иһэбит. Дьиҥэ, түннүк холуодатын, арааматын тута тэҥҥэ ууран иһиэхтээх этибит, ол биһиэхэ ыытыллыбат. Маныаха хат эмиэ кэлин төннөн кэлиэхтээхпит. Оттон хаһан биһиги төннөн кэлиэхпитий? Таас тутуулар мас оҥоһуктарын чаастара бэлэм буоллаҕына. Ону тэҥэ бетон уонна тимир бетон конструкциялар өрүүтүн тиийбэккэ кэмигэр кэлбэккэ үлэбит харгытыыр. Хаһан биһиги оннук балаһыанньаттан тахсабытый? Каменщик Александров тиэтэйэ-саарайа үлэлии сырыттар даҕаны бириэмэ булан кэпсэтэрэ. Кини партийнай тэрилтэ секретарын кытары кэпсэтиитигэр тутуу үлэтин саамай ыарыылаах боппуруоһун таарытан ааста. Тимир-бетон конструкциялар өрүүтүн тиийбэккэ, кэмигэр кэлбэккэ үлэбит харгытыыр. Хаһан биһиги оннук балаһыанньаттан тахсабытый диэтэ эбээт. Ити кини кэпсэтиигэ даҕатан өскүөрүтүк эппэтэ быһыылаах. Партийнай тэрилтэ секретарыгар боппуруос биэрэрдии. Суох, мин саҥа киһибин билбэт дьыалам диэн куотунуоҥ кэлиэ дуо? Бу рабочай били управление начаалынньыга уонна кини кылаабынай инженерэ мөккүөрдээх боппуруостарын олоххо хайдах баарынан лоппааччы эттэ буолбаат. Көстөр дьүһүнүттэн холку туттунуулаах, киэҥ өйдөөх санаалаах Сергей Иванович биһиги заводу тутарбыт наада диэн быһаччы айдаарбата гынан баран, бэйэбит завода суох буоламмыт адьас харгыстанан олорорбут диэн өйдөнөр гына чуо-бааччы эттэ дии. Бу атын туох да кэтэх санаата суох рабочай киһи тыла. Истиэххэ-истиэххэ дии санаата Мандаарап. Таһырдьа аһаҕас сиргэ үлэлээччилэр биирдии чаас буола-буола дьиэҕэ киирэн иттэллэрэ. Каменщиктар хамаанда биэрбит курдук үлэлэрин тохтотон аллараа дьулурустулар. Михаил Хоютанов, Александров уонна Мандаров буоланнар эмиэ аллараа түспүтүнэн бардылар. Хаптаһынтан тутуллубут быстах наадаҕа туһаныллар дьиэ икки хостооҕо. Биирдэрэ киэҥэ, онно рабочайдар киирэн иттэллэрэ, аһыыллара, мунньахтыыллара. Икки хос кырата. Иккис хос кырата. Манна биригэдьиир кэнсэлээрийэтэ этэ. Кырааската суох кыракый хаптаһын остуолга туттуллар дьиэ чертеһа, үлэ нэрээттэрэ, тутуу матырыйаалларын требованиета уонна да атын кумааҕылар сыталлара. Хос намыһаҕа итиитэ, түннүгэ кырата электричество уота күнүстэри сырдатара. Биһи биригээдэбит комплекснай диэн Михаил Хойутаанап иттэ олорон үлэтин туһунан Мандаарапка кэпсээн барда. Тутуу үлэтин бүтүннүүтүн ыытабыт, дьиэни акылаатын түһэрииттэн электрическэй лаампатын киллэриитигэр тиийэ. Кинилэр ыксаларыгар табаахтаан күөх буруону үрэн кэбиһэ-кэбиһэ Сергей Иванович Александров олороро. Биһиги былааны толоробут гынан баран үлэбитигэр улахан итэҕэстээхпит, диэтэ Михаил Хойутанов. Тутар дьиэлэрбитин тутуллан бүтүөхтээх болдьоҕор хаһан даҕаны бүтэрбэппит. Оттон дьиэлэр тутуулар кэмигэр туһаҕа киллэриллибэттэр. Биһи буоллаҕына бүтэрэ охсон биэрбэккэ, сыһан-соһон, көрүллүбүт симиэтэни таһынан ороскуоту таһаарабыт. Ол барыта биһиги управлениебыт ночоотугар анньыллар. Тутууну болдьоҕор бүтэрэргэ туох нааданый? Мандара рабочайдар туһунан туох дииллэрин билиэн баҕарара. «Буо-буо» дии түстэ Сергей Иванович. «Дьэ, уот харахха ыйыттыҥ. Тутуу биир тэтимнээхтик дьүөрэлэһэн ыытыллыахтаах», диэтэ Михаил Хойутанов. Ол аата хаһан тутуу ыытаары буорун үлэтин бүтэрдиҥ да, дьиэ акылаатын түһэрбитинэн барыахтааххын. Элбэх тимир, бетон баҕаналары түһэрэбит, Акылаатын үрдүн тэниччи тимир бетонунан муосталаан эрэ бараммыт кирпииччэни уурууга киирэбит. Санаан көр, хас биирдии бөдөҥ тутуу аайы төһөлөөх элбэх кубическай метр бетон наада буоларын. Дьиэни кирпииччэтин уурдубут да аны маһын үлэтэ тэҥҥэ барыахтаах. Дьиэ көндөйбүттэ да штукатуркаланыахтаах, краскаланыахтаах, туох баар атын үлэтэ тохтоло суох бүтэриллиэхтээх. Оттон биһиэхэ хайдаҕый? Дьиэ тутуутугар наадалаах мас чаастар суохтарыттан болуотунньуктар үлэлээбэттэр, тимир бетон үлэлэр арматура уонна табаарынай бетон суоҕуттан ыытыллыбаттар. Мэндиэмэннэр үрүттэрэ сабыллыбаттар, өскөтүн дьиэ түннүктэрин ааннарын холуодата уурулла илик, муостата үрүтэ оҥоһулла илик буоллаҕына, рабочайдар дьиэни хайдах штукатуркалыахтарай? Дьиэ штукатуркаламмакка турдаҕына, кырааскаһыттар тугу оҥоруохтарай? Ити барыта туохха тиэрдэрий? Тутар дьиэлэри кэмигэр бүтэрбэппит. Биһи кылаабынай итэҕэспит итиниэхэ буолар. Даа, сөпкө этэҕин, Мандара биригэдьиир этиитин сөбүлээтэ уонна тугу эрэ толкуйдуу, эргитэ саныы олордо. Дьиэ иккис хоһугар табаах күөх буруота үллэн олороро. Рабочайдар хос ортотугар туруоруллубут улахан билиитэ оһох тула тураннар иттэллэрэ. Билиитэ оһох күүгүнүү умайан дьэс кытаран суоһа итиитэ сүрдээҕэ. Рабочайдар күннээҕи олохтон көрдөөхтүк кэпсэтэллэрэ мөккүһэр, күлсэр саҥалара күүгүнээн олороро. Биһиэхэ куоракка тутуу наһаа бытааннык барар, диэн Сергей Иванович ах барбыт кэпсэтиини салҕаан барда. Сорохтор итини дьэ тутааччылар куһаҕаннык үлэлииллэриттэн куорат үүммэт. Саҥа бөдөҥ таас дьиэлэр олус бытааннык тутуллаллар дииллэр. Тутуу матырыйаала тиийбэтэ, кэмчитэ биһи буруйбут буолан хаалар. Ол сөп буолуо дуо? Букатын сөбө суох, диэтэ Мандаров. Маннык кэпсэтии баар ээ. Завод тутуута ону эһиги хайдах тиэханыгыт? Михаил Хойутанов чаһытын көрдө, рабочайдар иттэн баран утуу-субуу дьиэттэн тахсан испиттэрэ. Дьиэ аанынан хойуу туман бурҕачыйан үллэ-үллэ үҥкүрүйэн киирэрэ, хос тымныы салгынынан туолбута. Мин Эйиэхэ бара сылдьыам, сиһилии кэпсэтиэхпит диэтэ Михаил Хойутаанап. Төрдүс. Аата бүгүн олуһун оҥостуммут, ытыар диэри киэргэммит, баттаҕын куударатын ордук будьурутан, сэкиритэн тупсарыммыт, уоһун кырааската сүрдэммит, тыҥыраҕын лааҕын саҥардыбыт, хааһын хараардынан, хаймыылаабыт пуударанан сирэйин туналыччы туттатыммыт киниэхэ Киниэхэ да кимиэхэ да суох тиһэх муоданан тигиллибит саҥа былаачыйаны кэппит, сиэркилэни ылан сирэйин көрүммэхтиир, пудратын тупсарыммахтыыр. Оппуоха уонна кырааска биһилибит үлэҕэ таҥастаах мотос курдук сонос, төгүрүк сирэйдээх Мария киирэн кэллэ. Үлэлии сылдьан кэлбит быһыылаах оппуоха буолбут уллуҥаҕын суола муостаҕа үрүҥ бэчээт буолан хаалан истэ. Аада рабочай кыыс киирэн иһэрин көрөөт сөбүлээбэтэх быһыынан сирэйин мырдыс гыннарда. «Дорооболоруҥ» диэтэ Мария. Дорообо, Аада кини диэки көрбөккө кумааҕыны кыҥастаспыта буолан олорон аатыра харата хоруйдаата. Давид Романович баар дуо? Мария чугаһаан намыыннык ыйытта. Кини солото суох, Аада төбөтүн куоҕас гыннаран кэбистэ. Ким баарый? Һы? Аада соһуйбута буолан ылла. Иллэҥэ суох. Мин үлэбиттэн кэллим, бэрт начаас көстөр наадалаах этим. Кини бэдиди Бэдилиэнньиккэ сэрэдэҕэ уонна бээтинсэҕэ түөрт чаастан дьону принимайдыыр диэтэ Аада уонна управление начаалынньыгын кабинетын халҕаныгар сыһыарыллыбыт биллэриини сөмүйэтинэн чөчөх гынан ыйан кэбистэ. Мин ону кэтэһэн олорор бириэмэм суох детсадка оҕобун ыллаттарарга дьаһал биэрэригэр көрдөһүүм этэ. Оҕобун да? Ситэ өйдүөн истибэтэх Аада ыйытта. Ээ, оҕобун. Ол хас оҕолооххунуй? Биир. Һы, ол биир оҕону бачча эдэр буолан бараҥҥын кыайан көрбөккөҕүн аймана сылдьаҕын дуо? Аада сиилээбит быыһынан ыйытта уонна мэндээриччи көрөн тииһин быанан сыыйан табахтыы олордо. Хайдах диэн эттэххиний Мария соһуйа иһиттэ. Биир да оҕотун иһин көрүөххэ наада, бэйэм күнүс үлэҕэ сылдьабын, кэргэним университекка үөрэнэр, оттон бэйэм киэһээҥҥи оскуолаҕа эмиэ үөрэнэбин. Оҕобун күнүс хоспутугар хатаан баран сылдьабыт. Ол куттала эбээт, араас барыта буолуон сөп. Оҕобут даҕаны хоско хааллан олорон олус эрэйдэнэр, ытыыр-соҥуур. Төрөтөҕүт уонна оҕоҕутун кытары бодьуустаһыаххытын баҕарбаккыт дьэ ийэлэргит Аада сиилээн эҥээриттэ. Эн этэргинэн оҕобутун көрөөрү үлэлиэ уонна үөрэниэ суох этибит дуо? Мария курус гына түстэ. Иллэҥэ суох буоллун Давид Романовичка киирэбин. Тохтоо, тохтоо! Мария киирээри дьулуспутун көрөн Аада аймана түстэ. Сибилигин киирэн ыйытыам. Аада мускуллаҥнаан кабинекка киирдэ, Давид Романович телефонунан кими эрэ кытта күлэ-сала кэпсэтэ олороро. Атын киһи ким да даҕаны суоҕа. Аада Давид Романовичка эйэҕэстик мичээрдээн ыксатыгар ымайан турбута. Туох баарый, телефонун трубкатын ууран баран Давид Романович өрөҥүҥҥаан ыйыппыта. Давид Романович саҥа секретарын хайы-үйэ сураҕалаһан эрэр үһү. Аада Мария көрсөөрү көрдьөһөрүн буолбакка букатын атын утуойан барбыта. Ол тугу? Бэҕэһээ Хойутаана биригээдэтигэр Мандаарап күнү-күннүктээн сылдьыбыт рабочайдартан ону-маны ыйытыы, сураҕалаһыы, сэргэҕэлэһии бөҕө үһү. Ону хантан иһиттиҥ? Рабочайдар кэпсииллэр, үчүгэй секретарь кэлбит дииллэр. Давид Романович быһата эн кэтэххин кэрбиир киһи көстүбүт быһыылаах, кутталлаах суоһаантан сэрэтэрдии аата эттэ. Кимниин тугу кэпсэтэрин истэ суралаһа уонна сураҕалаһа уонна манна киниэхэ ким кэлэрин-барарын сэмээр көрө сырыт диэтэ Давид Романович. Кини Мандаров тымныы ойоҕостоох улахан саарбах киһи буолла ээ дии санаата. Ааны сэгэтэн Мария сирэйэ быгыалаабытын көрөн аада утары гынан ынан таҕыста. Давыд Романович солото суох билигин барар диэн аада букатын сымыйалаата уонна ааны бүөлүү турунан кэбистэ. Оччоҕо хаһан кэлэбин? Мария кырдьыктанан ыйытта. Эппитим курдук бүгүн оптуорунньук сарсын сэрэдэ баһаалыста сарсын түөрт чаастан аада хантас гынан кэбистэ. Мария сымыһаҕын ытырбахтаата саҥата суох кэлэйбиттии туттан тахсан бара турда. Давыд Романович абалана олордо. Ол курдук эбит дии, табаарыс Мандаарап. Эн Мандаарап биһиэхэ салайааччы дьону иитээччи, былаан туолуутун иннигэр маассаны түмээччи, тэрийээччи буола кэлбитиҥ дуу? Эбэтэр солуута суох дойҕоҕу күөттүү кэлбитиҥ дуу? Бэйи кэллэ кэлээт мин аҕайбын дэнимэ, оччону көрсөн баччаҕа кэлбит дьоммут. Биһи даҕаны мутуктаах эристээх оҕолорбут. Прораб Тарас Макарович Аргыылап сиигирэн баран тоҥмут уллуҥаҕа тыастаахтык тиһиргэйдээн киирэн кэллэ. Кини авиация үлэһиттэрэ кэтэр тыс этэрбэстээҕэ, түүлээх истээх соннооҕо, Аргыылап кыараҕас харахтаах, ньолойбут уһун синньигэс сирэйдээх, адаарыйбыт уһун киһи. «Эйиэхэ Тарас Макарович олус наадыйан олорор этим, хата, бэйэҕинэн тиийэн кэллиҥ үчүгэй» диэтэ Давыд Романович уонна кнопканы баттаата. Аада киирэн кэллэ. «Миэхэ кими даҕаны киллэримэ. Сөп, Аада ааны ыга сабан таҕыста. Тарас Макарович, диэтэ Давыд Романович, биир көрдөһүү баар. Били икки квартиралаах дьиэ тутуутун тиэтэтэрэ. Кимиэхэ итини тутабыный? Ону кэлин быһаарыллыа. Биһиэхэ саҥа секретарь кэлэн үлэлээн эрэр. Билистиҥ ини? Миигин көрсүбүтэ. Иһит Тарас Макарович киниэхэ сэрэхтээх буолуохха наада. Тоҕо сэрэхтээх буолар өйдүүр инигин? Удумаҕалыыбын. Мандаров амаҕаччылаан ыйытыаҕа сураҕалаһыаҕа, киниэхэ матырыйаал үп-харчы ороскуотун туһунан ыспыраапкалары биэрэ сылдьыма. Сөп. Уопсайынан Тарас Макарович кулгаахын хараххын сэгэтэ арыт. Бэрэ Давид Романович ол аата Мандаров биһиэхэ үчүгэй эркинэ суох киһи кэлбит буоллаҕа дии, Аргыылап сэрэҕэдийбит быһыынан ыйытта. Тымныы, туохха барытыгар критическэйдик сыһыаннаһар, биһигини хараҕын далыгар тутар санаалаах киһи курдук көрөбүн. Оччоҕо биһиги бэйэбитин бас-көс көрүнүүбүт бүтэригэр тиийэр. Сураҕа кэллэ да кэллэ кэлээт, Кэскил аралыа аһабалын сыһааҕыран эрэллэр үһү. Кинилэр биир куобун буоллахтарына аанньанан буолуо суоҕа, Давыд Романович хоолдьугатыгар Мандаров туһунан дьиҥнээх ис кистэлэҥ санаатын эттэ. Мандаров кэлбититтэн ыла кини управлениеҕа муҥур ыраахтааҕы булан олорбута буралларыгар тиийэн өйдүөбүтэ. Хара маҥнайгыттан дьиэ киллэрбэккэ туттунан, батааска биэрбэккэ баска ытыарбакка санаммыта. Онон эрдэттэн хайыҥ охсуммутунан барбыта. Саамай эрэнэр итэҕэйэр киһитэ прораб Аргыылап этэ. Давыд Романович умса түһэр күнүгэр сүүһүттэн өйөбүл, тиэрэ түһэр күнүгэр кэтэҕиттэн тирээбил буолааччы Аргыылап этэ. Кини Давыд Романович ылгын киһитэ. Но Тарас Макарович муннун иһигэр эҥээритэн ылла. Хайа уол кинилэр үчүгэйдик үчүгэйдик буолухсубуттар да. Буолан Ити силим түргэнник ылымтыа ээ. Ити силим. Давыд Романович эҕэлээхтик көхсүн этитэн ылла. Биһиги Кэскил Алексеевнабыт туох ханнык иннинэ кийиит ээ. Эдэр кырасыабай, үөрэхтээх. Ким сири? Хата бу сонун буолаарай партийнай тэрилтэ секретарь уонна управление главнай инженерэ? Улахан сонун, аргылап күлэн киһигирээтэ. Да, кимиэхэ онон отто кимиэхэ ол романтика тугунан туолуйан тахсыаҕай Давыд Романович иннин көрүнэрэ сэрэҕэдийэрэ. Хоско Мандаров киирэн кэлбитэ. Ити курдук табаарыс Аргыылап диэт, Давыд Романович Мандаровы көрөөт кэпсэтиитин тута уларыта охсубута. Оннук-маннык тиийбэт диэн ньуу-ньаа буола сылдьыма. Былаан туолуохтаах, хайаан даҕаны туолуохтаах. Эн прорабкын, мин эйигиттэн модьуйабын. Түргэн дьаһалла ыла оҕус. Дьаһалы ылыллыа Давыд Романович Аргыылап даҕаны үөрүйэҕинэн кэпсэтии ис хоһооно тоҕо уларыйбытын өйдөөбүтэ. Ээ, өссө маннык Давыд Романович тахсан бараары турар Тарас Макаровиһы тохтотто. Сарсын сарсыарда лоп курдук аҕыс чааска мин тиийиэм. Аргыылап хааман баһылдьыйан тахсан барбыта. Так, диэн Давыд Романович Мандаров сирэйин-хараҕын үөрэтэрдии көрөн баран эҥээритэн ылбыта. «Хайа, Григорий Николаевич, туох хонуннанныбыт? Бу күннэргэ тутуу учаастактарыгар сырыттым», диэтэ Мандаров. «Олус үчүгэй», Давыд Романович сыстаҕастык тутунна. «Дьэ, Григорий Николаевич, туох дии санаатыҥ?» «Куһаҕана суох. Тутуу үлэтин уонна дьонун астына көрдүм. Буо, буо, көссүө тыл бэлиэ», Давыд Романович иилэ хабан албын аламаҕай ахханнык кэпсэтэн сыстаҥнаан истэ. Ол аата биһиги куһаҕана суохтук үлэлиир буоллахпыт дии. Уопсайынан куһаҕана суохтук, Мандаров ис санаатын ситэри быктарбакка тутахтык тардына соҕус эттэ. Уопсайынан, ини хайда өйдүөххэ сөбүй? Мичээрдиирин аһарбакка туран ыйытта Давыд Романович. Да, уопсайынан, быһа баттаабыт курдук бэйэтин тылын Мандаров хатылаан эттэ. Ол аата, дьиксиммиттии Давыд Романович хараҕын быһа быһыччы көрдө. Былаан уопсайынан туолар эбит, Мандаров куолаҕа тоҕо эрэ кимиэллээҕэ чиҥ-чаҥ курдуга. Уопсай сууматынан. Ыһы, Давыд Романович дьиктиргээбитэ, тута дьүһүнүгэр биллибитэ. Сууматынан? Так, так. Биири бүтэрбэккэ эрэ атын тутууга ааһан иһэр эбиппит. Ол дьиҥэ улахан итэҕэс. Биһиги тутар монтажтыыр управлениебыт тутан саҕалаан иһэн, ситэ бүтэрбэккэ бырахпыт тутууларын куорат үрдүнэн отуччаҕа тиийэ аахтым. Ону ханна аахтыҥ? Барытын кэрийэн көрдүм. Давыд Романович хааһын түрдэһиннэрэн саҥата суох аахпаран олордо. Оҕуһу муоһуттан ылар киһи кэлбиккин ээ, миэхэ көмөлөһөөччү буолсугун дии санаата. Атын киһи ити курдук эппитэ буоллар, бука, үгэһинэн Давыд Романович бардьыгынаан туруо эбитэ буолуо, омнуолуу саныыр киһитин кини тылынан сабыта сынньан иһээччи. Давыд Романович урут итинник хотоойу тылы кимтэн даҕаны истибэтэх бэйэтэ истэн, тирии-тириитэ тиийбэт буола түстэ. Тырымтан туруон нэһиилэ кытанна, кинини кытары улахан бырааптаах киһи дьоһуннаан кэпсэтэ олорор. Кинилэр саҥата суох турууласпыттыы көрсөн кэбиһэ-кэбиһэ олордулар. Давыд Романович кэпсэтээччитин хотоойу тылыттан иһигэр төһө да ураа муостаах киирбитин иһин кэпсэтээччитин амаҕаччылаан көрөрүгэр тиийбитэ. Бэйэҕинэн билсиспитин үчүгэй, бииргэ өйбүтүн санаабытын холбоон үлэлиирбитигэр улахан туһалаах буолуо. Мин үлэлээбитим устатыгар охсуспут охсуһуум тутар дьиэлэрбитин түргэнник бүтэрии иһин. Ол сороҕор кыаллыбат, барыта тус-туһугар киһи аахсар төрүөттээх буолар, сороҕор туттарааччылар үптэрэ суох, сороҕор бырайыага омсолоох буолан, саҥаттан саҥа оҥоһуктар күөрэйэн тахсан иһэллэр, сороҕор Давыд Романович ситэ эппэтэ. Сороҕор буолбатах, үксүгэр биһиги тутар монтажтыыр управлениебыт тарда сытар эбит, Мандаров эбэн биэрдэ. Оо, Григорий Николаевич, Давид Романович бэккиһээн төбөтүн куоҕалдьытта. Эн бэйэҥ бэйэҕинэн итинник түмүккэ кэлбит буоллаххына бүттэхпит ол дии. Тоҕо? ыйытта Мандаров. Туох баарыгар буруйдаах биһиги буолуохпут буоллаҕа дии. Сөп, ылыныахха уонна туттууну, тутууну түргэнник бүтэрэр иһин охсуһуохха. Өссө тутууну болдьоҕор эрэ буолбакка, болдьоҕун иннинэ бүтэрэри ситиһиэххэ. Тутууну түргэнник болдьоҕун иннинэ бүтэриэххэ. Хо-хо-хо, Давид Романович үөһэ тыынан ылла. Аа, билэн көрөн иһиэн Григорий Николаевич тутууну ыытыы диэн туоҕун. Мин тутуу үлэтигэр этим-хааным төһөлөөх алдьаммыта буолуой, төһөлөөх доруобуйабын сүтэрдим, баттахтыын кытары баранан бардым. Кини төбөтүн ытыһын хаптаҕайынан имэринэн кэбистэ. Эн биһиги эн биһиги Григорий Николаевич бурҕалдьыны бииргэ дьүккүйэр дьон олоробут онон хайа-хайабыт бэйэ-бэйэбитин таба өйдөһүөхтээхпит бурҕалдьыны тардыыбыт олдьу-олдьу буолуо суохтаах бурҕалдьыны тэҥҥэ тардыыбыт диэн тутуу сүрүн боппуруоһун табатык быһаарыыбытынан буолуохтаах Давид Романович мин ол курдук саныыбын тутуу сүрүн боппуруоһунан эн тугу ааҕаҕын завод тутуута хайыы оннук санааҕа киирэ оҕустуҥ дуо мүччүрүйбэттик Оо, итиччэҕэ дьэ табыллыбаппыт. Давид Романович араастаан кубулдьутан көрдө да Мандара эппит тылын уларыппата, хата улам бигэргэтэн кимэн киирэн иһэрэ. Партийнай тэрилтэ урукку секретара Давид Романович этиититтэн букатын тахсыбат этэ, кини тылыгар олорсо сылдьара, оттон партия куораттааҕы комитетын иннигэр Давид Романович урукку секретардааҕар быдан авторитеттааҕа, кини пленум бастайааннай чилиэнэ, түмсүүлээх мунньахтарга ким хайа иннинэ Урут тыл этээччи дьуһуурунай араатар этэ, оттон билигин кини суолугар туора түһэр саарбах аргыс түбэспит быһыылаах. Бу саарбах аргыстан босхолонуу чэпчэкитэ суоҕа. Мандаров саҥа быыбардаммыт партийнай тэрилтэ сэкиритээрэ, хаһаайыстыбаннай салайааччыны хонтуруоллааччы. Урут тутар монтажтыыр управлениеҕа Давыд Романович тугу эттэ да сокуон, ону ким даҕаны утарбат буолара. Билигин саҥа секретарь кэлбититтэн ыла атын быһыы-майгы үөскээн эрэрэ биллэн барда. Ону Давыд Романович сытырҕалаан эрэр. Хайыахха сөбүй? Ньылбыйан сытан биэриэххэ дуу, оччоҕо управление начаалынньыгын оруола туох буоларый? Харабыттан харбаан баран лаппыйан хонноҕо манныга киириэхтэрэ суоҕа дуо? Хайа дьууппалаах инженер аны начаалынньык даҕаны буолаарай? Оннук даҕаны буолуон сөп, ол ырааҕа суох. Миэстэни турууласпакка, сабырҕахтаспакка эрэ ыһыктабын дуо? Суох сатаммат. Оччоҕо туруулаһыахха. Хотоойутук, ол гынан баран сэрэхтээхтик. Мандаров табаахтаан баран бөппүрүөскэтин тобоҕун күл иһиитигэр хам баттаан умуллара олордо. Григорий Николаевич, эн завод тутуутун туһунан кылаабынай инженери Арылы Аваны кытары кэпсэттиҥ дуо? Тугу да уорбалаабаттык Давид Романович өскүөтүн судургу ыйытта. Кэпсэтэн заводу тутуу тоҕо наадатын киһи итэҕэйэрдик быһаарда. Ол хотоҥмут хотоҕойун куурдан сылдьар дииллэр дии, диэн Давид Романович кэпсэтиини атыҥҥа ханалытта. Хайдах? Бараары. Ол ханна? Совнархозка үрдүк хамнастаах тэрилтэҕэ билигин сорох-сорохтор хамнаска үлүһүйэр буоллулар. Арылыаба барарын туһунан тугу даҕаны эппэтэҕэ. Ол соруйан, ити сүрдээх дьахтар. Кини биһигини завод тутуутунан төбөбүтүн иирдиэ, онтон хаһан тутарбыт саҕана кутуругунан куйбас гыннарыа. Кутуругун куйбас гыннара. Оннук дьахтар, диэтэ Давыд Романович. Бараары сылдьар буолан баран оччоҕо тоҕо завод тутуутугар ити курдук дьулуһара буолуой? Дьиибэргээбиттии Мандаров ыйытта. Ээ, ол ис кистэлэҥнээх Давыд Романович төбөтүн тоҥхолдьутан ылла. Чопчута. Кини завод тутуутун бырайыагын оҥорсуспут автор ээ. Гонорар харчылыахха наада. Давыд Романович айаҕын тыаһатан чыпчырынан баран уҥа илиитин эрбэҕин сөмүйэтигэр аалан ылла. Давыд Романович Мандаровы кытары кэпсэтэн баран, уталыппакка партия куораттааҕы комитетын промышленноска секретарыгар табаарыс Журавлевка барбыта кини управление кылаабынай инженерэ итиэннэ партийнай тэрилтэ секретарэ биир куомуннарын хайаан даҕаны үрэйэр санааламмыта. Дорообо Алексей Петрович диэн Давид Романович үгэһинэн Журавлев кабинетыгар сулбу хааман киирэн кэллэ. Куораты тутааччыга эҕэрдэ, диэтэ Журавлев. Мин эйигин көрдүү сатыы олоробун. Эн биһиэхэ көмөлөһөрүҥ наада буолла. Ол тугунан Давид Романович аламаҕайдык сэҥээрдэ. Маннык баар, Совнархоз куораттан чугас бөдөҥ заводу тутар. Завод биһиги куораппытыгар олус наадалаах тутуу. Завод тутуута саҕаламмыта хас да сыл буолла гынан баран кыаллыбата. Салайааччылара хаһыс даҕаны төгүл уларыйдылар. Онон түптээн үлэлиир киһи көстүбэтэ. Үчүгэй салайааччы тутууну билэр инженер наада. Эһиги Давид Романович хайдаххыный? Хайдаххытый? Киһи биэрэргит көмөлөһөргүт буолаарай? Совнархозтар кыахтаах дьоннор, талбыт специалиһы хантан баҕарар сурунан ылыахтара. Биһиги бэйэбит даҕаны нэһиилэ бөрөнөн олоробут. Давыд Романович соруйан кэриэлим тиийбитэ. Инньэ диэмэ доҕоор, Давыд Романович бэйэм бэйэҕинэн былааны толоруугут үчүгэй, кыһыл знамялаах бастыҥ тэрилтэҕит, бэйэҥ пленум чилиэнэҕин уонна баран хаалан иһэр тэрилтэлэри өрө тардыһымаары гынаҕын дуо? Бу ааспыт конференцияҕа ол завод куһаҕаннык тутуллан иһиитигэр партия куораттааҕы комитетыгар туһаайан улахан критика буолбута. Завод тутуута тоҕо бытаарбытын бэрэбиэркэлииргэ итиэннэ тутуутун түргэтэтэргэ быһаччы дьаһалы ыларга конференция партия куораттааҕы комитетыгар сорудахтаан турар. Оннук уурааҕы ылынарга эн Давыд Романович, бэйэҥ кытта куоластаабытыҥ дии. Биһиги завод тутуутун үлэтин бэрэбиэркэлээтибит уонна кини салалтатын уларытар түмүккэ кэллибит. Онно директор наада, инженер киһи. Биһиги учуоппутунан эһиэхэ элбэх инженернэй техническэй үлэһиттэр бааллар. Кырдьык, хас хаһаайыстыбаннай салайааччы бэйэлэрин үчүгэй үлэһиттэрин ыһыктыахтарын баҕарбаттар. Ити эрээри уопсай интэриэһи эмиэ саныахха наада. Мин эйигиттэн пленум чилиэнин быһыытынан көрдөһөбүн. диэн Журавлев бары өттүнэн Давыд Романовиһы хаайа эттэ. Партия куораттааҕы комитетын секретара бэйэтинэн инженери киниттэн көрдөһө олороро. Давыд Романовичка олус табыгастаах түбэлтэ буолан биэрдэ. Мааҕыын аҕай Мандаровы кытары кэпсэтэн баран бу табаарыс Журавлевка тэбиммитэ ээ. Кини туох санаалаах тэбиннэтэ? Мандаров уонна Арылыаһаба завод тутуутун туһунан партия куораттааҕы комитетыгар үҥсэ кэлэллэрэ биллэн турара. Кинилэри урутуохха наада этэ. Заводу тута сырыттахпытына куорат тутуута хаалар, ону Мандаровтаах иннилэринэ Журавлевка кэпсии охсон, завод тутуутун ыытар билигин табыгаһа суоҕун дакаастыырга өскөтүн Мандаров уонна Арылыаһаба кэллэхтэринэ Журавлев хайы-үйэ билэр, кинилэри тибэн ыытар гына бэлэмнииргэ санаммыта. Аны ол туһунан кэпсии эрэйдэнэ барар билиҥҥитэ наадата суох буолан таҕыста, табыгастаах түбэлтэни саталлаахтык туһаныахха эрэ наада этэ. Кини саҥата суох төбөтүн нүксүтэн, хайда эрэ ис-иһиттэн кыһаллыбаттык туттан олордо. Бары өттүн ыараҥнатан толкуйдуурдуу киэҥ хараҕын эрилиҥнэтэн көрбөхтүр. Хайа туох дии саныыгын олорбохтуу түһэн баран Журавлев ыйытта. Оттон Давыд Романович хайы-үйэҕэ этэргэ бэлэм этэ да, этэр тылын сыанатын ыарытыннара сатыы, киниэхэ төһө да ыараханын иһин сөбүлэстэ дэтээри сымыйанан иҥэттэ сатыы олорбута. Кини иһигэр саныыра, мин Мандаровка бэркэ да уот харахха эппит эбиппин, ол хотуммут хотоҕойун куурдан сылдьар совнархозка, үрдүк хамнастаах тэрилтэҕэ. Кини мааҕын Мандаровтыын кэпсэтииттэн ыгыллыбыт көхсө кэҥии түстэ. Ол совнархоз тутар завода улахан тутуу, билэбин, диэн Давыд Романович иҥиэттибит иҥиэттибитин аһарынан Журавлевка төбөтүн кэҕис гыннарда. Ыытар буоллахха чахчы кыайар киһини ыытыахха наада. Оннук, сөбүлэстэ Журавлев. Биһигиттэн ким бардаҕына кыайай, арай арылыы аһаба сөп буолуо этэ. Сытыы-хотуу билиилээх инженер. Арылыы аһаба сөп буолан бөҕө буоллаа дии. Кини Сөбүлэһиэ дуо? Партия чилиэнэ хайа уонна билигин бастаан иһэр тэрилтэттэн хаалан иһэргэ баран өрө көтөҕүү бачыыма дойду үрдүнэн тарҕанан турар буолбаат? Санатыахха эрэ кэрэх, үөрүүнэн барыаҕа диэтэ Давыд Романович уонна Журавлев кини этэрин сөбүлээн төбөтүн хамнатарын көрөн, барар буоллаҕына биһиги тутуһуохпут суоҕа. Кинини киминэн солбуйуоххутуй? Киминэн дуо? Давыд Романович тохтоон ылла. Аргыылап солбуйуон сөп. Ол хайаларай? Прораб Тарас Макарович диэн куруук көрсөрүм буолуо. Билэҕин-билэҕин. Ээ, баанньык тутутугар үлэлээччи уһун киһи буолуо. Ол киһи. Кини кылаабынай инженер бэйэнэн кыайыа дуо? Саарбаҕалаабыттыы Журавлев ыйытта. Кыайыаҕа үчүгэй үлэһит элбэх анныгар баттаан хаһаас оҥосто сылдьар киһибит. Үөрэҕэ төһөнүй? Үрдүк үөрэхтээх, тутууга үлэлээбитэ 15 сыл алта 15-6 сыл буолла. Кини үөрэҕинэн даҕаны, үлэҕэ уопутунан даҕаны биһиги управлениебытыгар биир бастыҥ киһибит. Давыд Романович Аргыылабы уу иһэ хайҕаабытынан барда. Сөп үчүгэй. Биһиги Арылыабаны ыҥыран кэпсэтиэхпит, диэтэ Журавлев. Давыд Романович партия куораттааҕы кэмитиэтин секретарыгар кэлбит наадата дьиҥэ итинэн бүппүтэ. Ол эрээри таарыччы тутуу былаана хайдах туолан иһэрин туһунан кэпсээн добдуйбутунан барда. Үрүҥ көмүстүү кылабачыйан кыырыктыйан эрэр удьурхай баттахтаах, үрдүк сүүстээх ыраас хааннаах аралыйбыт номоҕон харахтаах Журавлев сэмэйдик кинини истэн олороро. Давыд Романович кэпсэтэн бүтэн тахсан көрүдүөр устун хааман иһэн ымаххынан күлэн ылла. Сабдыгырыаһа Аһаахтаабыттара ханнаный? Чиччэх бүттэҕэ. Завод тутаары тииһэр Арылыаһаба, аны Гаганова. Чэ, табаарыс Арылыаһаба, баҕаҥ хоту завод тутуутугар барар буоллуҥ, бэркин көрүллүө. Ха-ха-ха. Алта. Мандаров Арылыаһабаны сураҕаласпыта да табылбатаҕа. Тутуу ыытыллар сирдэригэр телефоннаан сатаан баран Мандаров бэйэтинэн Арылыаһабаны көрдүү барбыта. Кини иккилии мэндиэмэннээх мас дьиэлэр тутуллубут уулуссаларынан баран истэҕинэ биир олбуор айаҕыттан саҥа иһилиннэ. Оттон партийнай тэрилтэлэрин секретара бу иһэрдии диэн дьахтар Мандарабы көрө түһээт эр киһиэхэ эттэ. Кини дуо оччоҕо тохтотуохха «Ээ, табаарыс, тохтоо эрэ» диэн эр киһи аймана түстэ. «Ээ, табаарыс, биһиги наадалаахпыт истэ түс» эр киһи ыгылыйбыт туохтан эрэ кыыһырбыт түрдэстибит дьүһүннээҕэ. «Туох баарый?» Тохтоон Мандаров намыыннык ыйытта. «Эн табаарыс тутар монтажтар управлениеҕа партийнай тэрилтэ сэкирэтээрэ эбиккин үчүгэй хата бэркэ түбэсиһэ көрүстүбүт. Бу эһиги управлениеҕыт прорабын Аргыылабы кэтэһэ сатаан баран ыксаан үлэбитигэр баран эрэбит. Тутан бүтэрбит үлэлэрин үтүө дьүһүнүн көрөн барар. Ол ханна? Бу дьиэҕэ. Эр киһи икки мэндиэмэннээх мас дьиэни ыйан кэбистэ. Мандаров кинилэри кытта батыста. Саҥа тутуллан бүппүт тутуу матырыйаалын тобоҕо, бөх-сыыс ситэ хомулла илик олбуорун тэлгэһэтинэн дьиэҕэ киирдилэр. Дьахтар сиэбиттэн күлүүс тылын ылан биир квартира ааннаста. Квартира көрүдүөрдээх, куукуналаах уонна икки хостоох. Көр бу, эр киһи айаҕын көҥкөс гына атан туран тыыммыта буруолуу түстэ. Бу саҥа дьиэбит ааттаах. Көрдүҥ дии, киһи тыына бурҕаҥнас. Маннык дьиэҕэ олоруохха сөп дуо? Биир оҕобут ыалдьан балыыһаҕа сытар. Бэйэбит таҥаспытын сыгынньахтаммакка утуйабыт. Оттобут тута тымныйар. Син биир балаакка курдук. Биэдэрэлээх уу тоҥор, дьахтар муостаҕа турар тоҥмут уулаах биэдэрэни хамнатан ылла. Дьэ тутуу управлениета туох дии санаан үлэлиирэ буолуой? Дьон олоруохтара эбээт, итии буоллун, ис киирбэхтик оҥоруохха диэн саныыллара буолуо дуо? Суох санаабаттар эбит быһыылаах. Ээ, эн хайдах дии саныгын, табаарыс партийнай секретарь? Оттон эһиги тугу эр киһи кыйахаммыта сүрдээх этэ, элбэҕи этиэх саҥарыах дьүһүннээҕэ, ону баара кэргэнэ тоҥолоҕун тоҥолоҕунан быһа имнэннэ, тылын ситэ этиппэтэ тохтоон хаалла. Мандаров буоллаҕына туһааннаах хомуруйууну бэйэтигэр ылыммакка, мин манна кыта кытыаным суох саҥа үлэлээн эрэр секретарбын диэҕин табыгаһа суох этэ. Кини саҥата суох дьиэ хосторун оҥоһуутун кэрийэн көрдө. Дьиэ муостата инчэҕэй былааҕыттан оҥоһуллубута киһи сөмүйэтэ хайа баҕарар батар гына атыгыраан тахсыбыт, ааннары кэдирги тарданнар сабыллыбаттар, дьиэ эркинин ыпсыылара нэҥинэн хайбыт курдук кырыаран туртаһан киирбиттэр, түннүктэрэ кырыаран мууһуран сырдыгы киллэрбэккэ лаҥхаран тураллар. Дьиэ төһө да саҥатын, хосторо орун-оннугар дьоҕуһун эбиитин иһин дьоҕуһун эбитин иһин киһи кута-сүрэ тохтуох, олоруох, сынньаныах, утуйуох сирэ буолбатах. Тыал курдат тыаһар, бу баар үлүгэрэ диэтэ дьахтар. Табаарыс Мандаров маннык быһыыны биһиги көрдөххүтүнэ маннык быһыыны эһиги көрдөххүтүнэ сатанар. Эһиги ким диэҥҥитий, ханна үлэлиигит диэн Мандаров кинилэри билбэт буолан ыйытта. Петровтар диэммит кэргэним учууталыҥса, оттон бэйэм врачпын диэтэ эр киһи. Кини Мандаров саҥарбакка даҕаны эрэн тутуу үлэтин куһаҕаннык бэккиһии көрбүт дьүһүнүттэн кыыһырбытын намыратан холкутуйда. Оччоҕо ити дьахтар миигин хантан билэрий? Ханна көрдүм этэ оҕолоор дии санаата Мандаров. Табаарыс Мандаров эн миигин билбэтиҥ ээ, быһыыта диэн дьахтар Мандаров мунаарбыт санаатын өтө сэрэйбит диэттэ. Биһиги эйиэхэ соторутааҕыта бара сылдьыбыппыт оскуола наадатыгар. Мандаров дьэ өйдөөтө. Управление шефтээх оскуолатыттан учууталынса уонна үөрэх оҕолоро тутууга производственнай практикаҕа кэлэ сылдьыбыттара. Ону Мандара бэйэтинэн каменщиктар биригээдэлэригэр сирдээн илдьибитэ. Ээ, биллим, арба даҕаны миэхэ кэлэ сылдьыбыккыт дии, диэтэ Мандаров. Бу дьиэ кырдьык олус куһаҕаннык оҥоһуллубутун туһунан саамай сөпкө үҥсэр эбиккит. Биһиги дьаһаллыахпыт. Бу биһиги олорор хосторбут рейтинг буолбатахтар. Атыттар киэнэ син эмиэ маннык хостон тахсан иһэн эр киһи эбэн эттэ. Мандаров куһаҕан, куһаҕан оҥоһуулаах дьиэҕэ сылдьан баран Аргыылап прораб үлэлиир тутуутугар быһа барбыта. Бу 60 квартиралаах түөрт мэндиэмэннээх олорор дьиэ тутуута этэ. Дьиэ эркинэ кырааскаламмыт, болобуускалары суйдаммыт, таһыттан көрдөххө тутуута бүппүт курдуга. Мандаров аллараа мэндиэмэнигэр киирэн уота суох хараҥа көрүдүөр устун баран испитэ. Хос аайы тыас-уус, тигинии-таҥайыы сүрдээх этэ. Мандаров бииртэн биир хоско киирэн көрүтэлээбитэ уонна көһүппэтэҕин көрөн наһаа соһуйда. Бэри бэккиһээтэ. Оттук систематын монтажтыыр электричествоны радионы киллэрэр дьоннор штукатуркаламмыт, кырааскаламмыт дьиэ эркинин бэрт элбэх сиринэн тоҕута-хайыта сынньан дьөлүтэ үүттээн тииһэт тааһа сылдьаллара. Аргылап Мандаабы Мандаровы уун-утары көрсө түстэ. Хайа бу туох дьаабытай? Мандаров Аргыловтан эркинни дьөлүтэ сынньа турар дьону ыйа ыйэтте. Хайдах туота киһи олонуту көрүн суон курдук Аргылов хардары ыйытта. Оттон системата оҥоһулла электричество радио проводтара киллэриллэ илигинэ тоҕо штукатуркалааһыны итиэнэ кырааскалааһыны ыыппыккытый? Уонна баран хайа этибитий? Аргыылап хардары ыйытта. Оттон ити хайаҕастары уонна оттук систематын электричество радиопроводтарын эркини штукатуркалыах, краскалыах иннинэ оҥоруохха тоҕо сатаммат этэй? Мандаров сытыы хараҕынан Аргыылабы дьэбирдик көрдө. Сантехниктар уонна электромонтажниктар кэмигэр кэлбэтэхтэрэ. Оттон штукатуркаһыттар, краскаһыттар үлэлээбэккэ хайдах олоруо этилэр? Аргыылап илиитин нэлэс гыннарда. Кини Мандарап ол ойуутуттан түргэнник куотуна сатыыра. Билигин маны хайыгын, оттон Мандаров олуйсара-моһуйсара тохтообот. Хат штукатуркалыахпыт уонна кырааскалыахпыт. Оттон төлөбүрэ тугуй бу, силиэстийэ дуо Аргыылап куруубайдаста. Эн табаарыс Аргыылап туох иһин охсуһаҕын? Мандаров куолаһа күүһүрэн кытаанахтык эттэ. Аргыылап хардарбата, буугунаата наһаа кыыһырбытыттан сирэйэ эбирдэнэн таҕыста. Биһиги хос-хос үлэлэтэн муҥнууллар. Биһигини хос иһигэр киирэн кэлэн кырааскалыыр киистэтинэн Аргыылабы ыйа-ыйа үҥсэр быһыынан Мария эппитэ. Машенька үлэлээбиккэр төлүүллэр уонна баран тугун үҥсэргиигин монтажниктартан ким эрэ элэктии былаастаан эттэ. Ол сөп үһү дуо? Мин биирдэ оҥоһуллар үлэни иккитэ толоробун, иккиһин хамнаһылабын. Итиниэхэ ким ночоотурар государство Мария сүр баҕайытык убайыктана түстэ. Иһиттиҥ дии табаарыс прораб рабочай кыыс тугун диирин диэтэ Мандаров. Кини тутууга сыһыана букатын атын эбит ээ. Мандаров эргиллэн кыыстан ыйытта: «Эн тугунан үлэлиигин?» «Кырааскаһыппын». «Үчүгэй. Маннык түктэри быһыыны кытары утары охсуһарга рабочай хонтуруолу олохтуохха наада. Биһиги Мария, эйигин манна рабочай хонтуруол салайааччытынан аныыбыт. Онуоха сөбүлэһэҕин дуо?» Мария саҥата суох мичээрдээбитэ, оттон Аргыылап кинини сөпсүөбэтэх хараҕынан тымныытык көрбөхтүүрэ. Хос иһигэр үлэлии сылдьар рабочайдар ити буола турар кэпсэтиини сэргэҕэлээбиттэрэ. Мария өссө маннык баар, диэ Мандаров эбэн эттэ. Мин билигин Сайсары уулуссаҕа 36 нүөмэригэр сырыттым. Ол дьиэни биһиги биригээдэбит дьону туппуттар Мария урут билэр киһи быһыытынан хапсабар хардарбыта. Эн онно бара сырыт, аллараа мэндиэмэҥҥэ үһүс квартираҕа олорор Петровтааҕы көрүс. Миигин ытта диэ. Туох наадатын кинилэр эйиэхэ кэпсиэхтэрэ. Ити рабочай хонтуруол быһыытынан маҥнайгы сорудаҕым буолар. Сөп да. Мария сөбүлэһэн мичээрдээбитинэн төбөтүн тоҥхох гыммыта. Мандарап ол дьиэҕэ Марияны тоҕо ыытарын Аргыылап өтө сэрэйбитэ. Биһиэхэ үчүгэй эркинэ суох киһи кэлбит быһыылаах диэн Давыд Романович таба да сылыктаабыт эбит. Кини Мандаровы кытары кэпсэтиэн букатын баҕарбатаҕа, хос иһиттэн кулуп-халып гынан тахсан барбыта. Мандаров бүгүн тутуу ыытыллар да сирдэригэр кэскил кэскили таба түбэһэн көрсүбэтэҕэ. Күнү быһа тутууга сылдьан баран киэһэ үлэ чааһа бүтүүтүгэр управление хонтуоратыгар тиийбитэ. Көрүдүөр устун чэпчэкитик хааман иһэр кэскили Мандаров утары көрсүбүтэ. «Дорообо» диэбитэ Мандаров тохтотоору иннигэр турунан кэбиспитэ. «Эйигин кытары кэпсэтэрим олус наада буолуо, ханна тиэтэйдиҥ?» Партия куораттааҕы комитетыгар ыҥырдылар тиэтэйэбин, бырастыы гын, Кэскил илиитин биэрэн дорооболоһо тааһа турда. Мандарап хоһугар киирэн сыгынньахтанаат, үлэлиир остуолугар олорор олорорун аҕай кытта аада киирэн кэлбитэ. Григорий Николаевич олус үчүгэй киинэ олус үчүгэй киинэ барар. Хаһан? Сарсын. Хас билиэти атыылаһаҕын? Биири. Бэрт. Аада суолталаахтык көрөн кэбиспитэ уонна мичээрдээбитинэн тахсан барбыта. Ити бириэмэ Давыд Романович хоһугар хатанан баран Аргыылабы арбаан характеристика суруйа олороро. Бэрт өр будьуктаабыта, уларытара, соторо, көннөрөрө, толкуйдаан олорбохтуура уонна эмиэ эмиэ суруйан хачыгыраппытынан барара. Маны кимиэхэ даҕаны көрдөрбөккө бэчээттээ, диэн наада киирбитигэр Давыд Романович хас да лиис сирэйигэр суруйан бааччахтаабыт кумааҕыны уунна. Икки ардыларыгар уу тэстибэт буолан иһэр. Билигин көрүдүөргэ көрсүһэ түһээт төбөлөрүн холбуу туттан тугу эрэ хобугунаһыы бөҕө саарбах дьон диэн кэбистэ. Кытаат-кытаат көрө-истэ сырытта Давыд Романович тэптэрэн биэрдэ. Сарсыҥҥы киэһэтигэр управление үгүс үлэһиттэрэ коллективынан киинэҕэ барбыттара, кэлин миэстэҕэ коллектив дьонуттан ойдом Мандаров уонна Кэскил киэһэҕин эрэ бииргэ түбэһиспит этилэр. Хайа биһигини бииргэ олордон кэбиспиттэр дуу диэн мичээрдээбитэ Мандаров. Ким эрэ кыһанан сатаата ини, диэтэ Кэскил уонна сыҕарыс гынан Мандаровка ыкса олордо. Бэҕэһээ миигин горкомҥа ыҥыран эрийэн таҕыстылар. Тоҕо? сэҥээрэ түстэ Мандаров. Үлэ туһунан. Давыд Романович уонна Аада киинэни көрө эмиэ кэлбиттэр этэ. Кини тустууна миэстэҕэ олороллоро, ол да буоллар Аада түгэн булан дьоҥҥут дьоҥҥун хайдахтарын көрөн кэбис диэбиттии кинилэр диэки төбөтүн кыҥнах гыннаран Давыд Романовичка хараҕынан кылап гынан имнэнэн ылбыта. Тугу даҕаны оруоллаабатах Мандаров уонна Кэскил төбөлөрүн холбуу туттан ботур-ботур кэпсэтэ олордулар. Саала иһигэр уот умулунна, киинэ экраныгар буукубалар дьиримнэстилэр. Киинэ кэнниттэн Давыд Романович бэйэтин дьиэтигэр барбакка, Ааданы кытары бодуруускалаһан, хаатыҥкатын таһынан түһэрбит бүрүкэлээх атаҕынан дьахтар хардыытыгар дьүөрэлээн кыараҕас-кыараҕастык хардыылаан бэдьэриҥнээтэ. Кинилэр Аада дьиэтигэр кэлбиттэрэ. Аада Варшавскай кыраба бөдөҥ сыттыкка баттаҕа ыһыллан, сыгынньах түөһэ арыллан, көрө-көрө көрбөтөх курдук чыпчылыйбахтыы сытара. Кини аттыгар Давыд Романович ис ырбаахынан күлтэллэн олорон атаҕын таҥаһын таҥнан, суха тарпыт оҕус курдук иһин түгэҕиттэн буугунаан ылара. «Давидушка, мин Антон Антоновичтан сүрэҕим букатын тэйэн иһэр. Мин кинини кытары олорон дьоллооҕунан бэйэбин аахпаппын, оҕобут суох, мин эдэрбин оҕолонуохпун баҕарабын, онтон Антон оҕото суох, мин эйиэхэ Давидушка наһаа ыллардым, мин эйигин эрэ кытары олоруохпун баҕарабын, эн биһиги хайдах курдук үчүгэйдик олоруо этибитий? Давыд Романович мичээрдээбитэ, Ааданы күүскэ ыга кууһан өр уураата, Аада күүстээх имэҥнээх уураһыттан тыынара кылгаан төбөтө эргичийэн таалан сытар. Давыд Романович бэйэтин дьиэтигэр түүн үөһэ ааспытын кэннэ түннүгү тоҥсуйан тобугуратта, кини кэргэнэ Наталья түннүгү тоҥсуйар тыастан соһуйан уһугунна, ойон туран түннүк таҥаһын арыйан көрбүтэ, Давид Романович кэлэн түннүгү олоотоон хантаарыҥныы турара. Наталья хос уотун умаппыта халаатын бүрүнэн хаатыҥкатын анньынан тахсан киирии аанын аһан биэрдэ. Хас чаас буолла? Наталья уутугар аҥаарыйан, хараҕын быһыта симмэхтии-симмэхтии ыйыппыта. Давыд Романович чаһыытын көрбүтэ икки чаас түүн ааспыт этэ. Кини сирэйин мырдыс гыннарбыта хас чаас буолан эрэрин эппэтэҕэ. Тоҕо бачча хойутаатыҥ? Мунньах буолла. Үчүгэй, сотору-сотору мунньахтаах дьон буоллугут. Туоххут бачча кыаллыбата кырдьыктаммыт Наталья өскүөрүтүн ыйыппыта. Саҥаттан саҥа дьыалалар күөрэйэн иһэр буоллахтара эбээт. Наталья бэлэмнээбит аһын электроплиткаҕа сылыппыта, духовкаҕа турбут чайниктаах чэйи аҕалан куппута Давыд Романович кулутугар хоһуоҕу онон-манан тырыыппайдаабыта ыстакааннаах чэйи иһэн кирдиргэппитэ уонна дьааһыйа-дьааһыйа утуйаары орону былдьаспыта. Бииргэ сыппаппыт дуо, Наталья Давид Романович иккис кырабаакка оннун оҥостон бүкүнүйэн барбытын көрөн эттэ. Мунньахха уһун киэһэни быһа олорон көхсүм саалынна, төбөм мүлтү барда. Мин манна утуйуом. Давыд Романович оронугар сытаат өлөрдүү, сылайбыт быһыынан сотору муннун тыаһа хаһыҥыраабытынан барбыта. Наталья остуол иһитин хомуйан баран уоллаах кыыһын хоһугар киирэн суорҕаннарын үллүйэн биэрбитэ итиэннэ сылайбыт Давыд Романовиһы уһугуннарымаары тыаһа-ууһа суох сыбдыйан оронугар кэлэн сыппыта. Кини Давыд Романович хас хойутаан кэллэҕин аайы минньигэстик, сылаастык утуйа сытан туран ааны аһара тымныйан хаалбыт аһы хат сылытан аһатара, ол кэнниттэн уута алдьанан утуйбакка эрэйи көрөрө. Давыд Романович хойутуурун барытын наадаҕа сылдьарын ааҕара сылдьарынан ааҕара, кинини итэҕэйэрэ. Наталья сыҥалана-сыҥалана утуйар да уута букатын кэлбэтэ. Чуумпурбут уулуссаҕа дэҥ кэриэтэ ааһар массыыналар тыастарын истэ сытта. Түүн куорат тумана дьайҕаран, халлаан хараҥа түгэҕэр сулустар дьиримнииллэрэ. Сэттис Кэскил бэҕэһээ киинэҕэ олорон кинини партия куораттааҕы комитета тоҕо ыҥыра сылдьыбытын Мандаарапка кэпсээбэтэҕэ. Бүгүн Кэскил парком хоһугар киирэн олорон кинини атын үлэҕэ ыытаары кэпсэтэ сылдьыбыттарын туһунан сиһилии кэпсээтэ. Ону эн туох диэтиҥ? ыйыта ыйытта Мандаарап. Мин партия чилиэнэбин. Кини миигин ханна үлэлэтэр үлэлэтэрин наадалааҕынан ааҕарый да онно мин онно барабын диэтэ Кэскил. Биһиги утарабыт, эн биһиги управлениебытыгар үлэлиириҥ наадалаах. Суох, Григорий Николаевич, мин эйигиттэн көрдөһөбүн, утарылаһымаҥ, мин мантан барыым. Тоҕо? Мин Давыд Романовичтыын тапсан үлэлиэм суоҕа, киниэхэ санаатын хоту сылдьар үлэһит наада. Мин оннук киһи буолбатахпын. Начаалынньык уонна кылаабынай инженер тыл-тылларыгар киирсибэт, икки аҥы хайта тардыһа сылдьар буоллахтарына хайдах үлэ таһаарыылаах, дьүөрэлэһиилээх буолуой? Ити этэриҥ сөп, Мандаров сөбүлэстэ. Ол гынан баран эн биһиэхэ үлэлиириҥ ордук наадалаах. Кэскил саҥата суох биир сири тобулу одуулаан олордо. Биһиги управлениебыт куорат саамай бөдөҥ тутууларын ыытар. Тутууну ыытыыга улахан инженернэй боппуруостар быһаарыллыахтаахтар. Управление хайдах кылаабынай инженерэ суох хаалыаҕай? Мандаров өйдөөбөт киһини өйдөтөрдүү быһаара олордо. Кылаабынай инженери булуохтара ол улахан мэһэй буолуо суоҕа, диэтэ Кэскил. Давыд Романович кылаабынай инженери булуоҕа. Давыд Романович эн бараргын сөбүлүүрэ буолуо дуо? Биллэн турар. Кини миэхэ бу курдук этэн турардаах ээ, диэтэ Мандаров. Биирдэ кимиэхэ завод киниэхэ завод тутуутун туһунан эппиппэр, кини ол хотуммут биһигиттэн бараары хотоҕойун куурда сылдьар ээ диэн. Эн партия куораттааҕы комитетыгар ыҥырыллыаҥ иннинэ атын үлэҕэ барабын диэн эппитиҥ дуо? Суох. Атын үлэҕэ барар туһунан мин кинини кытары олох даҕаны кэпсэтэ иликпин. Уонна хантан ылан эппитэ буолуой? Баҕар кини ылыҥ диэбитэ буолуо. Ама инньэ диэ дуо? Мандаров саарбаҕалаата. Хайдах эрэ эйигин атын үлэҕэ барарга дьулуһар курдук эппитэ ээ. Мантан атын үлэҕэ барарга мин дьулуһар үһүбүн дуо соһуйда Кэскил. Үлэлии сылдьар тутууларбын быраҕан туран тоҕо атын тэрилтэҕэ барыахпыный? Хайдах итиннигий Давыд Романович Кэскили барарга бэйэтэ дьулуһар курдук эппитэ дии, Мандаров бэккиһи анаата. Оччоҕо кини туох санааттан миэхэ ол курдук эппитэ буолуой? Мин мантан барар баҕалаам эбитэ буоллар тоҕо управление заводу тутарга кыһаныам дьулуһуом этэ Кэскил бэккиһээтэ. Мандаров тута хардарбата. Кини Давыд Романович завод тутуутун бырайыагын оҥорсуспут автор ээ, гонорар, харчы ылыахха наада диэбитин саныы биэрдэ. Давыд Романович этэринэн кэскил харчы эрэ ылаары завод тутуутугар дьулуһар үһү. Оттон билигин кини баҕар баҕалааҕым эбитэ барар баҕалааҕым эбитэ буоллар тоҕо заводу тутарга кыһаныам дьулуһуом этэй диэн абарбыт сатарбыт быһыынан эттэ дии. Кими итэҕэйиэххэ сөбүй? Хайалара сымыйалыырый? Эн мантан бардаххына заводу тутуохтара дуо? ыйытта Мандаров. Суох, ким даҕаны тутуо суоҕа, Кэскил төбөтүн илгиһиннэ. Сөп, Кэскил Алексеевна, мин барытын өйдөөтүм, диэтэ Мандаров. Өскөтүн партия куораттааҕы комитета үлэҕэр хаалларар буолан эн заводу тутар иһин охсуһуоҥ да. Хайаан даҕаны, күүскэ эрэниилээхтик экчи-бааччы Кэскил эттэ. Мандаров Кэскилгэ Давыд Романович кини туһунан туох диэбитин эппэтэ. Управлениеттан Давыд Романович Кэскили ыыта сатыырын сэрэйэ санаата, хайдах гыныахха. Мандаров Давыд Романовичка киирэн кэллэ. «Хайа, кылаабынай инженербит баран эрэр эбит дии», диэн Мандаров соһуйа истибит киһи быһыытынан эттэ. «Оттон мин эйиэхэ эппэтэҕим дуо?» Давыд Романович мичээрдээн хараҕын албыннык көрдө. «Тоҕо биһиги кинини ыытабыт?» Мандаров сөбүлээбэтэх куолаһынан ыйытта. «Биһиги ыытан эрэр үһүбүт дуо?» Давыд Романович хараҕын муҥунан көрөн соһуйа истибитэ буолла. «Партия куораттааҕы комитеты ыытар дии. Биһиги сөбүлээн биэриибитинэн. Ону ыйыппаттар. Хайдах ыйыппат буолуохтарай? Эйигин партийнай тэрилтэ секретарын кытары кэпсэппиттэрэ дуо? Суох. Буолла ол дии, Давыд Романович төбөтүн куоҕас гыннаран ылла. Кэскили атын үлэҕэ ылалларыгар партия куораттааҕы комитета кинини эрэ кытары кэпсэппитэ уонна управление партийнай тэрилтэтин кытары өссө кэпсэтэ иликтэрин билэр буолан Давыд Романович Мандаровы хаайа этэр суолун түргэнник булла. Биһиги Давыд Романович кэскили ыытарбыт ханан даҕаны табыллыбат, утарыахха, горком секретарын кытары кэпсэтиэххэ, Мандаров сүбэлэһэр быһыынан эттэ. Журавлев миэхэ телефоннаабытам, диэтэ Давыд Романович. Хаалан иһэр учаастак учааскаларга бастаан иһэр тэрилтэлэртэн коммунистары ыытабыт диир. Бюро уурааҕа үһү, ону утарабыт дуо? Ол аата Арылыаһаба атын үлэҕэ барарын сөбүлэһэр буоллаҕыҥ дии. Утарар кыаҕым суох, партия чилиэнэбин, устаакка баспын бэринэбин, Давыд Романович иккилиитин нэлэс гыннаран кэбистэ. Арылыаһаба оннугар кылаабынай инженеринэн кими олордор былааннааххыный? Былааннааххын? ыйытта Мандаров. Арылыаһабаны ылаллара чахчыта быһаарылыннаҕына, саҥа киһини буларбытыгар тиийэбит, Давыд Романович тохтоон ис санаатын кистээн сөҥөдүйэн ылла. Көппөх курдук кумааҕы тэргэнэ сытар устуулун көрбөхтөөн баран эбэн эттэ. Бэйэбититтэн чорботон киһини ыла турар дьон биһиэхэ атын сиртэн кылаабынай инженер буолар үлэһити биэрбэттэрэ чахчы, онон бэйэбит испитигэр бэринэн көрөрбүт дуу Кими кылаабынай инженеринэн аныыры хайыы быһаара сылдьар Давыд Романович угаайылыы соҕус төгүрүтэн оннун оҥорон эттэ: «Суох, Давыд Романович, эн эрдэтинэ кылаабынай инженери көрдүү сылдьыма, мин Арылыаһаба барарын, барарын утарабын», Мандара быһаччы эттэ уонна хос иһиттэн тахсан барда. Давыд Романович кинини бэккиһээбит хараҕынан батыһа көрөн эрэ хаалла. Мандаров партия куораттааҕы комитетын секретарыгар Журавлевка тиийбитэ. Кини управление кылаабынай инженерин Арылыыһабаны атын үлэҕэ ыытары тоҕо утарарын туһунан эппитэ. Журавлев Мандаровы сиһилии истэн баран ыйытта. Заводу тутарга үп суох дииллэр. Завод тутуллар сметата 20 мөлүйүөн. Ити суума норуот хаһаайыстыбаннай былааныгар көрүллүбэтэх. Дьэ уонна хантан ылыахха сөбүй? Ити үлүгэрдээх элбэх сууманы. Давыд Романович заводу билигин тутар кыах суоҕун итинэн быһаарар ээ. Мандаров ити өйдүөбэтэх өттүттэн боппуруостан букатын бөтө бэрдэрдэ. Кырдьык кини заводу тутар буоллаха ким үбүлүүрүн туһунан быһаарсыбатаҕа ээ. Давыд Романовичтыын завод тутуутун туһунан кэпсэтиигэ атын тутуулары, куорат тутууларын сарбыйар сатаммат диэн буолара. Оттон Журавлев этэринэн, Давыд Романович үп суоҕунан заводу тутар кыах суох диэн быһаарар эбит. Бээрэтэ хайдаҕый? Хаһаайыстыбаннай үлэҕэ уопут суоҕа тута боһойдо дии. Кырдьык завод тутуута норуот хаһаайыстыбаннай былааныгар көрүллүбэтэх итиэннэ үбүлээһинэ бэриллибэтэх буолтун кэннэ биһиги заводу тутуохха диэн тугун кураанаҕынан айдаара сылдьабыт. Хата киһи кыбыстыаҕа ити тустаах боппуруоһун быһааран билбэккэ эрэ Журавлевка кэлэн айдаарбыт буолбаппыан, Мандаров саҥата суох аахпаран олордо. Григорий Николаевич, диэтэ Журавлев, Давыд Романович кылаабынай инженерин биэрэргэ сөбүлэһэн турар. Оттон завод тутуута быһаарыллар илик вопрос. Ону үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Эн ити боппуруоһу бары өттүн үөрэтэриҥ наада. Үчүгэйдик үөрэтиҥ. Биһиги манна сүбэлэһиэхпит. Мандаров атыны утарса барар кыаҕа суоҕа. Давыд Романович арылыы хабатын биэрэргэ сөбүлэспит. Завод тутуута былааҥҥа көрүллүбэтэх, үбүлээһиҥҥэ харчы суох. Дьэ уонна хайдах атыны дакаастыы сатыы туруоххунуй? Мандаров партия куораттааҕы комитетыттан сукуччу туттан таҕыста. Мандаров кэнниттэн сотору буолаат Давыд Романович Журавлевка киирэн кэллэ. Мандаров кэлэ сырытта, арылыы абатын атын үлэҕэ ылары букатын утарар, диэтэ Журавлев. Утарар да? Утарыаҕа? Давыд Романович күлэн саагыраата. Мандаров арылыы аһаба барарын сөбүлүө суохтаах. Ол тоҕото биллэр. Мандаров Журавлевка саҥа секретарбыт кэллэ кэлээт Кэскил Арылыыһабаҕа хараҕын хатаата, киниттэн эрэ күнэ тахсар буола сылдьар тапталы ити төбөтүн иирдэ сылдьар диэн этээри гынан иһэн тутунна, ити санааны кэнники туттарга хаһаанна. Мандаров заводу тутууну олус наадалааҕынан ааҕар, диэтэ Журавлев. диэн бастаан Давид Романович күлэн сэһигирээн ылла. Кыс хаар хабар тута кыталык этинэн сүрэхтэппиккэ дылы аны заводу тутуунан туойан турдахтарай. Заводу тутуу наадатын ким билбэт үһү. Ол гынан баран кыах баар дуо, суох дуо? Куораты туппакка бэйэбитигэр хас эмэ сыл устата завод тута сылдьыахтаах үһүбүт оо дьэ буолан истэхпит. Партийнай тэрилтэбит секретара бэйэтинэн инньэ дии сылдьар буоллаҕына хайдах табыллабыт. Олоххо киирбэт суолунан дьону аймыы, санааларын хайата сылдьыахпыт. Секретарбыт эдэр киһи саҥа үлэлээн эрэр, онон тугу атыны этиэхпитий гынан баран кини чахчыта хаһаайыстыбаннай үлэни, ордук тутуу үлэтин ымпыгын-чымпыгын билбэт киһи биһигини кытары сүбэлэһэр, тугу этэрбитин аахсар буоллаҕына сөп буолуоҕа. Кини эйигин кытары сүбэлэспэт дуо? ыйытта Журавлев. Суох, сүбэлэспэт, кэлбитин тухары миигин кытары дуоспуруннаан кэпсэтэ илик. Бу куһаҕан эбит. Хайдах эрэ санаабычча майгыннаах киһи курдук көрөбүн. Эн Алексей Петрович кинини кытары ити туһунан кэпсэтэриҥ буоллар туһалаах буолуо этэ. Сөп, мин ыҥыран кэпсэтиэҕим. Алексей Петрович бу оҥорон аҕаллым. Давид Романович массыынаҕа бэчээттэммит кумааҕыны уунна. Аргыловка характеристика. Бэйэтэ кылаабынай инженер дуоһунагар сөбүлэһэр дуо? Сөбүлэһэр. Үчүгэй көрүөхпүт диэтэ Журавлев. Давыд Романович дьыалата санаа хоту салаллан иһэриттэн куораттааҕы комитет секретарын кабинетыгар сүргэтэ кабинетыттан сүргэтэ улаханнык көтөҕүллэн тахсыбыта. Давыд Романович ыкса киэһэ Аада дьиэтигэр тиийбитэ дьиэлээх хаһаайын Антон Антонович командировкаттан өссө төннөн кэлэ илигэ. Аада ас-үөл бөҕөнү остуолга толору тардан кэтэһэн олороро. Иһиэххэ, Аада икки үрүүмкэ арыгыны кутан баран эттэ: «Биһиги истиҥ тапталбыт, бөҕө доҕордоһуубут туһугар», диэтэ Давыд Романович уонна үрүүмкэлээх арыгыны хантас гыннаран кэбистэ. Кинилэр өр олорон наҕылыччы аһаан баран утуйар хосторугар киирбиттэрэ. Аада оронун оҥорбута Давид Романович бүрүүкэтин устан кырабаат бастыҥы бастыҥатыгар иилэ бырахпыта. Бүрүүкэ кэлин сиэбиттэн Давыд Романович кыракый кээмэйдээх сурунар уонна сберегательнай кассатын киниискэлэрэ кырабаат улаҕатыгар толугур гына түспүттэрин истибэккэ хаалбыта. Давыд Романович дьиэтигэр хойут кэлэн утуйа сытан сытар кэргэнин уһугуннарбыта. Үс чаас буолан эрэр бачча тухары ханна сылдьаҕын Наталья ыйытта. Ханна сылдьыам суоҕай? Давид Романович кыыһырбыта. Ама хайа үлүгэри сатаатар субуотаҕа дьиэҕэр киһилии кэлбэт диэн Наталья бэккиһээбитэ. Билэҕин дуо мин ханна сылдьыбыппын? Давид Романович бардьыгынаабыта. Субуотаҕа үс чаас түүҥҥэ диэри мунньах буолла да? Мунньах эрэ үһү дуо? Дружинниктарбар штабтарыгар дьуһуннайдыы сырыттым. Дружинникпын дии. Коммунистары бэрээдэги көрөргө эбээһинэстээн тураллар. Куораты кэриэммит итириктэри кытары уһун түүнү быһа сосуһан таҕыстыбыт. Итэҕэйбэт буоллаҕына телефонна ханна сылдьыбыппын ыйыт. Давыд Романович кырдьык-хордьук курдук саҥаран быыппаһынна, кыыһырбыт омунугар сыгынньахтаммыт таҥаһын ыһыахтанна. Наталья итэҕэйдэ быһыылаах тугу даҕаны утары саҥарбакка остуолга аһы таппытынан барда. Сарсыныгар баскыһыанньа күн Аада саҥа туран сыылаҥхайдаан бэҕэһээ киэһэ аһаабыт иһитин хомуоһун чуут аҕай хомуйарын эрэ кытта Антон Антонович киирэн кэлбитэ. Аада туох да наһаа ахтыбыт, көһүппүт киһи быһыытынан үөрэ-көтө түспүтэ. Командировкаҕа хайдах сылдьыбытын ыйытан туймал дьыппыта, сүүрүүнэн сылдьан асастаабыта. Аһаан, сынньанан баран Аада эппитэ: «Антоша, кыайар киһи муоста көбүөрүн таһааран тэбээн киллэрбэккин ээ. Антон утуйар хос муостатын көбүөрүн сыһа тардан ылан, төҥкөйөн хомуйан туран кырабаат анныгар суруйар уонна сберегательнай касса киниискэлэрин сытарын көрө түстэ. Тобуктаан орон анныттан уунан ылла, суруйар киниискэни арыйбахтаата, Москваҕа олорор, үлэлиир дьоннор ааттара, адрестара, телефоннара, ким эрэ хаһан эрэ Москваттан атыылаһарга сакаас оҥорбуттар, оттон сберегательнай касса киниискэтин арыйа баттаабыта Тарбаахап Давыд Романович. Атын илиистэн арыйталаата, Антон Антонович көрбөхтүү турда. Тарбаахап киэнэ манна хайдах быраҕыллыбытай дии санаата кини, онтон кырабаат аннын өссө көрбөхтөөтө, атын туох да суоҕа. Аады киирэн кэлбитэ. Хайа, итиннэ тугу көрдүҥ? Көмүс харчы бытархайдара баара сиэппиттэн тохтон кырабаат аннын диэки кырылыы турбуттара, диэтэ Антон. Кинискэлин көрдөрбөккө сиэбигэр угунна. Аата ол бытархай харчы аайы тоҥхоҥноон хааллаххына сыттын. Хомуйдум, наада буолуохтара, Антон муоста көбүөрүн хомуйа тутан таһырдьа тахсан барда. Давыд Романович баскыһыанньа күн уонна бөөлүүн уута хамматах буолан күнүстэри утуйан тыылла сытта. Эмискэ телефон тырылаата, Наталья телефону иһиллээбитэ. Кими? ыйыппыта кини уонна Давыд Романович уһугуннарбыта. Давыд Романович дьааһыйа-дьааһыйа телефон трубкатын ылла. Алло! Утуйа сытарын уһугуннарбыттарын иһин сөбүлээбэтэх быһыынан кэһиэхтээх соҕустук көөҕүнээбитэ. Кимий? Эр киһи саҥата ыйытта. Кимиэхэ наадаҕыный Давыд Романович кыайыттаҕа соҕустук хардары ыйытта. Тарбаахапка. Да, Тарбаахап истэр. Өс саҕа буолбуттуу Давид Романович бардьыгынаата. Бу милиция куораттаах отделениетыттан дежурнай саҥарар эр киһи саҥата холкута чуолкайа. Эн Тарбаахов Давыд Романович диэҥҥин дуо? Мин. Туох баарый? Давыд Романович милиция диэн тылы истээт намырыыр сымныы түстэ. Эн сберегательнай кинискэн бэйэҕэр баар дуо? Милиция дежурнайа ыйытта. Хайдах? Баар, диэтэ Давыд Романович, көрүҥ эрэ, милиция дежурнайа сүбэлээтэ. Ээ, суох, Давыд Романович сиэбин харбанан көрөөт кэлэҕэйдии түстэ. Биһиэхэ кэлэ сырыт, милиция дежурнайа телефон трубкатын уурбута. Бу алдьархай, сберегательнай кинискэм суох, Давыд Романович төбөтүн икки ытыһынан хам туттуммута, хаана ыгыллан сирэйэ дьэс кытара түспүтэ. Туох буолла? Кэпсэтиини истэн турбут Наталья дьиктиргээбиттии ыйыппыта. Ханна эрэ тутууга ыҥыраллар Давыд Романович аралдьыта Эппитэ, тиэтэл үлүгэрдик таҥнан тахсан барбыта. Милицияҕа баран иһэн саныыра, сиэппиттэн хайдах хостонон хаалбыт муҥай, аада дьиэтигэр хаалыа дуо, оччоҕо кини тоҕо онно илдьэн биэриэй дьэ дьикти дии суруйар кинискэм кытта суох, онно араас дьон аадырыстар, оо дьэ Кини милиция отделениетыгар киирэн кэлбитигэр, бу эн кинискэн дуо диэн дьуһуурунай милиция сберегательнай касса кинискэтин ууммута. Миэнэ диэбитэ Давыд Романович кинискэтин арыйан көрө-көрө. Кини илиитэ салҕалыыра. Суумата уларыйбатах дуо милиционер ыйыппыта. Суумата сөп. Ити сорох харчыны бэҕэһээ бэйэм ылбытым. Бу киниискэ хантан көһүннэ, Давыд Романович ыйыппыта. Уулуссаттан буланнар аҕалан биэрбиттэрэ. Уолугум сиэбэ чычаас баҕайы онон хостонон хааллаа дии диэт аралдьыта соҕус Давыд Романович сиэбин хастыммахтаан ылбыта. Атыны уонна тугу да сүтэрбэтиҥ ини, ыйыппыта милиционер. Суох, атын туох да сүппэтэххэ дылы дии. Суруйар киниискэтэ сүппүтүн этигэн табыгаһа суоҕуттан Давыд Романович кистээтэ. Хата киниискэм көстүбүт. Бэрэ ол ким аҕалан биэрдэ? Михалев диэн кыра оҕо аҕалан биэрдэ. Чэ, аны сүтэримэ, диэтэ милиционер. Баһыыба, аны сүтэриллиэ суоҕа, табыгаһа суох майгыга түбэспит быһыынан кэри-куру туттан куру-дьэри туттан Давид Романович милиция дьуһунайын хоһуттан таҕыста. Хайыахха, аадаҕа тиийэ сылдьыахха дуу диэн кини тыал түһэн хаарынан ытылла турар уулуссатыгар тахсан баран саныы турда. Куорат театрын дьиэтигэр үлэһиттэр депутаттарын куораттааҕы советын сиэссийэтин мунньаҕа аһыллыбыта. Сессия куорат коммунальнай хаһаайыстыбатын туругун дьүүллэспитэ. Депутаттар киин электрическэй станция уоту биэрэрэ куһаҕанын, куорат үгүс нэһилиэнньэтэ уота суох олороллорун, баанньык куһаҕаннык үлэлиирин, куоракка уу биэриитэ сотору-сотору тохтооһунун, канализация тутуута барбатын, куораты тупсарыы олус уһуннук куһаҕан хаачыстыбалаах сыысхаллаахтык ыытыллыытын тустарынан улахан критиканы оҥордулар. Сессияҕа Давыд Романович тыл эппитэ. Кини үгэһинэн дакылаакка уонна депутаттар кэпсэтиигэ эппит итэҕэстэрэ биһиэхэ тутуу үлэһиттэригэр улахан туһааннаах баар итэҕэстэри билинэбит. Вопрос саамай кэмигэр дьүүлгэ турда биһиги тутааччылар бу дьүүллэһииттэн бэйэбитигэр наадалаах түмүгү оҥостобут. Баар итэҕэстэри туоратарга дьаһалы ылабыт. Билигин куорат тутуутун сууххайдык ыытар иһин бэйэбитигэр үрдүк эбэһээтэлистибэни ылынан тураммыт. Семилетка сорудаҕын эрдэ толорор иһин социалистическай куоталаһыыга киирдибит. Быйылгы сыллааҕы былааным Ахсынньы сүүрбэ күнүгэр толоруохпут үлэ оҥорон таһаарыытын 12% үрдэтиэхпит, тутар монтажтыыр үлэ себестоимоһын 4% чэпчэтиэхпит, былааны таһынан государствоҕа 500 тыһыынча барыыһы биэриэхпит диэн элбэҕи эрэннэрэн барытын ньылҕарытан таһаарда. Кини этиитин тутар монтажтыыр управление куорат хаһаайыстыбатын тупсарыыга, үүннэриигэ элбэҕи оҥордо уонна инникитин даҕаны кыайыылаахтык үлэлиэхпит диэн араатарын түмүктээбитэ. Ол гынан баран, Давыд Романович тутар монтажтыыр управление сылтан сыл аайы үүнэн иһэр программатын ханнык дьаһаллары олоххо киллэрдэххэ, ханнык кыахтары тэрийдэххэ ситиһиллиэхтээҕин туһунан тугу даҕаны эппэтэҕэ. Мандаров куорат советын сессиятыгар сылдьан баран киэһэ дьиэтигэр кэлэн хоһун иһигэр төттөрү-таары хаама сылдьан санаата. Куорат үүнэн иһэр тутуутун кэскилин быһаарыахтаахпыт. Биһиги тутар монтажтыыр управлениебыт онуоха бэлэмнэниилээх дуо? Давыд Романович заводу туппакка эрэ күннээҕинэн килбэҥниир. Бүгүн сессия тыл этитигэр элбэҕи эрэннэрдэ барыта орун оннугар бэрт курдук буолан таҕыста. Дьэ ол кэнниттэн туох диигин? Мандаров хараастан абатыйан ылбахтыыр. Суох, эйэлэһэр табыллыбат. Боппуруоһу дьиҥнээхтик көрөҕүөххэ. Мандаров тутуу биригээдэтин биригэдьиирин Хойутаанабы ыҥыран ылан кэпсэтэ олорбута. Тутуу үлэтин фронун кэҥэтиэххэ наада диэтэ Хойутаанап. Ол иннигэр тутуулар наадалаах бары матырыйаалларынан дэлэйдик хааччыллалларын ситиһиэххэ наада. Ону заводу туппакка эрэ кыайан ситиспэккин. Завод тутуутун боппуруоһа тоҕо быһаарыллыбакка уһаан кэҥээн иһэрий? Мэһэйэ үгүс. Өскөтүн мэһэй баар буоллаҕына, ону туоратыахха наада. Биһиги рабочайдар көмөлөһүөхпүт, Хойутаанап кыахтаахтык эрэниилээхтик эттэ. Үчүгэй, эһиги көмөҕүт биһиэхэ олус наада диэбитэ Мандаров. Мандаров Хойутаанабы кытары кэпсэтэн баран аны рабочайдар собуоту тутууну быһаарыыга көмөлөһөрүн, хайдах сатаан туһанарын толкуйдуу саныы сылдьыбыта, хайдах туохтан саҕалыахха сөбүй, ону ханнык даҕаны сыысхал тахсыбат гына сатаан тэрийиэххэ наада. Мандаров урут сылдьыбыт тутуутун площадкатыгар Сергей Ивановичтыын көрсүһэ түстүлэр эйэҕэстик дорооболостулар дьиэ эркинэ тутуллан быдан үөһээ тахсыбыт. Кылаабынай инженербит Кэскил Алексеевна биһигиттэн баран эрэр үһү дуу диэн Сергей Иванович тута ыйыппыта. Хаалан иһэр үлэлээх учаастакы ыытаары гыналлар Мандаров итинтэн атыннык быһаарара табыллыбат этэ. Оннугун да эбитин иһин Кэскил Алексеевна биһигиттэн барара сыыһа, диэтэ Сергей Иванович. Биһиэхэ эмиэ инженер буолан биэриэхтэрин наада, булан биэриэхтэрин наада эбээт. Итиэннэ Кэскил Алексеевна курдук үчүгэй инженер була тардыахтара дуо? Булуохтара диэн Мандаров Сергей Иванович кэскил туһунан санаатын билээри соруйан эттэ. Билбэппин, Сергей Иванович саарбаҕалаата. Кэскил Алексеевна рабочайдарга олус көмөлөөх киһи, кини тылынан сүбэлээн-амалаан биэрэр да кирпииччэни бэйэтинэн уурсан иһэр курдук үлэбит сууххайдык түргэтээн баран иһэр. Кини биһиэхэ күнүн аайы сылдьара итэҕэһи-быһаҕаһы көрдөр эрэ тута ыйан биэрэн иһэрэ салайааччы диэн оннук буолуохтаах, барарын аһыйабыт, олус аһыйабыт. Биһиги тутуу үлэтин туругун уонна соруктарын туһунан аһаҕас партийнай мунньахха дьүүллэһээри гынабыт. Эн, Сергей Иванович, ол боппуруоһу дьүүллэһиигэ кыттыыны ылыаҥ этэ дуо? Мандаров ыйытта. Ылан бөҕө буоллаҕа дии, диэн Сергей Иванович эттэ. Оннук мунньах хаһан даҕаны рабочайдар кытары ыытылла илик. Мин эрэ буолуом суоҕа. Үгүс рабочайдар сэҥээриэхтэрэ. Үчүгэй, биһиги ыҥырыахпыт. Биһиги кыараҕас кулууппутугар буолбакка үгүс рабочайдар кыттыыны ылар гына кэҥэс соҕус дьиэҕэ мунньах ыҥырыллара буоллар үчүгэй буолуо этэ, Сергей Иванович сэмэйдик мичээрдээн ылла. Мандаров управление аһаҕас партийнай мунньаҕын ыытары бэлэмнээн түбүккэ түспүтүнэн барбыта. Давыд Романович кабинетыгар үлэлии олороро, аада киирэн кэлбитэ бэчээттээбит суругун илии батта, таары ууммута. Дьиэбэр эмиэ үчүгэйдик көрдөөтүм да булбатым, хаалбыта буоллар ханна барыай көстүө этэ диэтэ Аада. Муода доҕоор көстүбэтэҕэ диэтэ Давыд Романович. Ханна эмэ атын сиргэ хаалларбытыҥ буолуо. Ханна хаалыай мунаахсыйбыты Давыд Романович эттэ. Сберегательнай кинискэбин кытары уулуссаҕа түһэн хаалбыт буоллаҕа. Моһуоктаах баҕайы доҕор онно бэйэм аатым итиэннэ Москватааҕы дьахтар аата аадырыһа сурулла сылдьара. Кинискэбин буллахтарына араастаан ыллаҥнаһыахтара, диэн кини ытырыктата санаата. Ол кинискэҕэ туох баар этэй? Эн хайдах эрэ быһыыта мин көрүүбэр санааргыыгын ээ. Өтө көрбүттүү Аада ыйытта. Соччолоох суоҕа, былаан туолуутун сыыппараларын бэлиэтэммитим чэ, үөдэн сиэтин. Давыд Романович бэйэтин уоскутунна. Хата Антон Антонович хайдаҕай? Үчүгэй. Үнүр сарсыарда иһити-хомуоһу чуут аҕай хомуйарбын кытары кэлбитэ. Ол күн мин эйиэхэ баран иһэн төннүбүтүм. Тыый, баарыгар түбэһэ кэлэн иэдээн буола сыспыт дии. Эн ону-маны быктара сылдьаайаҕын. Суох-суох, мэнээх тугу да саҥара сылдьыамай. Сэрэн, Давыд Романович сибигинэйэн кэбистэ. Суруйар киниискэ Аада дьиэтигэр хаалбыта буоллар Аада булуохтаах этэ, булбатах. Баҕар, Антон Антонович булан ылбыта буолаарай? Булбута буоллар тута айдааран туруо, кэргэнин үрдүгэр түһүө, миигин үҥэн кыра куораты таарыппакка ыытыа этэ. Кини булбатах, хайа баҕар сберегательнай киниискэбин кытары милицияҕа илдьэн биэрбиттэрин миэхэ төннөрбөтөхтөрө буолаарай? Инньэ гыммыттара буолуо дуо? Тоҕо инньэ гыныахтарай, суох инньэ гыныахтара суоҕа. Уопсастыбаннай бэрээдэги көрөр дьон ол суруйар киниискэ аайы суолта биэрэн ама кистии сырыттахтарай. Давыд Романович бэйэтин уоскутунна. Аргыылов киирэн кэлбитэ. Давид Романович суругу элэгэлдьитэн ааҕан көрөөт илии баттаабыта, аадаҕа биэрбитэ. Давыд Романович Аргыыловтыын иккиэйэҕин хаалан баран суолталаахтык мичээрдээбитэ. Эҕэрдэлиибин, биһиги үлэлиэхпит, дьыала барыта үчүгэйдик барыаҕа. Журавлев атыны тугу ыйытта? Атыны тугу даҕаны ыйыппата, судургу кэпсэттэ, үлэ туһунан сураҕаласта, сөбүлэһэҕин дуо диэтэ. Үчүгэй, барыта үчүгэй. Мантан арылыы аһаба эрэ бардын, бэйэбит үлэлиэхпит. Мандаров тутуу үлэтин билбэт, арылыы аһаба суох буоллаҕына кимиэхэ тирэхтэниэй, биһиги этэрбититтэн тахсыа суоҕа. Оннук, сөбүлэстэ Аргыылап. Тутуу үлэтин баҕас биһиги билэр дьон буоллахпыт. Эн уопсай салалтатын, оттон мин инженернэй өттүн көрүөм. Чахчы-бааччы биһиги иккиэн биир сүбэнэн сырыттахпытына барыта кыаллыа, былаан туолуута чепуха, эҥээриттэ Давыд Романович. Давыд Романович, миигин улахан үрдүкү үлэҕэ таһаарбыккар эйиэхэ махтанабын, диэтэ Аргыылап дьо дьоһуннаан махтанар быһынан. Өҥөтүн үтүөтүн умнуллуо суоҕа. Хе-хе-хе, Давыд Романович сөбүлээн астынан көхсүн иһигэр киһигирээн күлэн кэбистэ. Давыд Романович били икки квартиралаах дьиэ тутуллан бүттэ. Олоччу да? Чөмүччү. Кимиэхэ биэрэҕин? Иккиэн салайар үлэһиттэр, биһиэхэ көмөлөөх, наадалаах дьоннор. Давыд Романович кнопканы баттаата, аады киирэн кэллэ. Миэхэ массыыната ыҥыр эрэ, билигин барабыт. Шофер манна баар диэтэ Аада. Тарас Макарович дьиэни көрө барыах диэтэ Давыд Романович. Тохсус. Мандаров уонна Арылыаһаба партийнай тэрилтэ секретарын хоһугар кэпсэтэ олороллоро. Кэскил Алексеевна табаарыс Журавлев этиитинэн заводу тутуу кылаабынай иҥнигэһэ үбүлээһинэ быһаарылла илигэ үһү дии. Ол сыыһа барыта Давыд Романович бутуйуута. Өскөтүн мин бу управлениеттан атын үлэҕэ барбатым эбитэ буоллар үбүлээһинин боппуруоһун түргэнник быһааттарыам этэ. Экчи-бааччы бэйэтин санаатыгар күүстээхтик эрэнэр быһыынан кэскил эттэ. Быһаарыллар суол чахчы баар буолуо дуо? Улаханнык сэргэҕэлии түстэ Мандаров. Баар буолуохтаах. Ол ханнык Партия Киин комитета уонна Союз министрдэрин Совета бэйэлэрин уураахтарынан Саха сиригэр олохтоох промышленность сайдыытыгар аналлаах үп фондун олохтоон тураллар, диэтэ Кэскил. Ол фонд олохтоох промышленность барыыһыттан тэриллэр уонна Саха АС министрдэрин Советын уурааҕынан олохтоох промышленноһы сайыннарыыга кини капитальнай тутуутун эбии үбүлээһиҥҥэ ыытыллыахтаах. Онтон биһиги заводпут тутуутугар үбү биэриэхтэрин сөп. Ол аата өскөтүн заводу тутарга ылынар буоллахпытына үбэ көстөр буоллаҕа дии, ыйытта Мандаров. Көстөр! Көрдөһүөххэ эрэ наада. Итини билбэккэ партия куораттааҕы комитетыгар кыайан быһаарыы биэрбэтэҕим, абалана санаабыттыы Мандаров эттэ. Оннук кыах баарын билбитим буоллар туруорсарым хаалбыт. Аада партийнай тэрилтэҕэ аадырыстаммыт конвердаах суругу Мандаровка киллэрэн биэрдэ итиэннэ атын туохха да кыһамматах быһыынан тахсан барда. Мандаров уонна Кэскил кэпсэтиилэрин салҕаан бардылар. Оччоҕо иҥнигэһэ Давыд Романовичка тирэнэр диэтэ Кэскил. Ол иҥнигэһи тоҕу дайбыахха наада. Даа, сөпкө этэҕин сөбүлэстэ Мандаров. Аан уҥуор кулгааҕын таҕайан аада иһиллии турара, сурук кэлбитэ икки хонно ону тутатына даҕаны киллэрэн биэриэххэ сөп этэ да, Аада маннык түгэни кэтэһэ сатыы сылдьыбыта. Аадаҕа Мандаараптаах Кэскил кылыыларын кэтэһэргэ оһуобай интэриэс суоҕа, сибигинэһиилэрин хобугунаһыыларын сибис гынан истэн Давыд Романовичка кэпсээн үтүөнү оҥорор кыһамньылааҕа. Ол бүгүн эмиэ олус табылынна. Биһиги куораппыт тутуутугар киэҥ суолу арыйыахха наада диэтэ Мандаров. Кини күүскэ туруммута, санаата эпчимирбит саҥатын дорҕоонугар ала бэлиэтик биллибитэ. Аада табаахтарда турбута буолан кубулунан иһиллии туран баран аантан тыаһа суох сыбыдыйан халбарыйда уонна тута Давид Романовичка киирэн кэпсии оҕуста. Дьонун хата кулуннаах биэ курдук куодараһыыларын кубулутуо суохтар. Эмиэ дуо? Давид Романович сэргии түстэ. Партийнай секретарь хоһугар сибигинэһэ хаххан олороллор. Аада уоһун орботон омнуолаахтык эттэ. Кэпсэтиилэриттэн тугу эмэни иһиттиҥ дуо? ыйыппыта Давыд Романович. Туох баар иҥнигэһэ Давыд Романовичка тирэнэр. Ол иҥнигэһи тоҕо дайбыахха диэтэ Кэскил. Оттон Мандары көбдьүөрүү бөҕө биһиги куораппыт тутуутугар киэҥ суолу арыйыахха наада диир. Дьэ ити тыллартан туох түмүк оҥоруохха сөбүн бэйэҥ удумаҕалыыр инигин? Аада өрө баһыылаахтык күүрдэн эттэ. Кини ону-маны билэ-көрө сатааһыҥҥа, хобугунайыыга, сибигинэйиигэ олус дьоҕурдааҕа. Ол курдук билбитэ-көрбүтэ буолан Давыд Романовичка бэрт буола сатыыра үтүөмсүктүүрэ. Хасыһа булаһа тыы сырыттахтара дии, Давыд Романович абатыйбыт быһыынан хаан түрдэҥнэтэн кэбистэ. Кэтэххин кэрбииллэр, аада ордук күүркэтэн тэптэрэн биэрдэ. Үлэ бүтүүтүн саҕана Давыд Романович Мандарапка киирэн кэлбитэ Мандарап үлэлии олороро. «Дорообо!» диэн Давыд Романович киирэн кэлбит киһи быһыытынан саҥа аллайда. Кини дьүһүнэ тыйыһа, тымныыта урукку курдук күлбэт оонньообот этэ. Ыйыстыбыт, кистээбит, саһыарбыт курдук көрүҥнээҕэ. «Дорообо, Давыд Романович!» диэбитэ Мандаров. «Олорунан кэбис, баһаалыста, хайа туох онуннанныбыт?» Сонуммут доо, тохтоон ылбыта Давыд Романович кини Мандааровка утары атаакалаан киирэн туттуммута. Оннук-маннык кэпсэтэр үһүгүн диэн этэн, дьыаланы бардын буорта эрэ оҥоруохха сөп. Санаабыта кини. Күүтүөххэ табыгастаах түгэнин кэтэһиэххэ, оннук хайаан даҕаны кэтэһиэххэ. Сонуммут үлэ дьонугар атын туох кэлиэй? диэн кини салгыы этэн барда. Кылаабынай инженер дуоһунайыгар киһитэ кандидаттаан диэн партия куораттааҕы комитетыттан телефоннаатылар. Кими булабыт? Арылыаһаба атын үлэҕэ барара быһаарылынна дуо? Кэлэр бюроҕа көрөллөр үһү. Давид Романович хайы-үйэ кылаабынай инженер дуоһунаһыгар Аргыылабы киллэрбит буолан баран, соруйан тугу даҕаны билбэтэх быһыынан Мандаарабы тургутан көрөөрү ыйытта. «Даа, диэтэ Мандаарап, ол аата Арылыаһаба биһигиттэн булгуччу барара быһаарылыннаҕа дии?» Быһаарыллан, Гаганова бачыымын ким тутуһуой? Давыд Романович нөҥүөһүтүк хардарда: «Буоллаҕа» диэн Мандаарап Давыд Романович этиитин ахсарбатах быһыынан эппитэ. «Ханныгын да эбитин иһин биһиэхэ олус наадалаах үлэһиппитин мүччү тутан эрэбит. Кэскил Арылыыһабаҕа тэҥнээх инженери булан тардыам дии саныыгын дуо?» «Ыһы» диэн Давыд Романович бэккиһии истибиттии көхсүн этитэн ылла. Кини дьиҥэ Аргыылабы кылаабынай инженер оҥоруохха диэн сүбэлэһэ киирэн олороро. Аны Мандара ити курдук ыйыппытын кэнниттэн Аргыылап баар үчүгэй үлэһит диэҕин хайдах даҕаны тыла тахсыбата. Оттон кылаабынай инженеринэн Аргыылапка сөбүлэһэр туһунан партия куораттааҕы комитетын уурааҕа таҕыстаҕына, хайы-үйэ уураах тахсан хаалбытын туһунан биирдэ истиэхтэрэ дии санаата. «Биһиэхэ бэйэбитигэр киһи баар дуо?» диэн Мандаров ах баран саҥата суох хараҕын быһыччы көрөн олорбут Давыд Романовы кэтэһэ түһэн баран иккиһин ыйытта. Чэ, бээ, ити боппуруос тохтоон эрдим, мин бастаан Греһи кытары кэпсэтэ сылдьыам, Давыд Романович аралдьыта соҕус эттэ. Давыд Романович бу сырыыга сатаата, Аргыылов туһунан тугу даҕаны быктарбата. Ити кэпсэтии кэнниттэн икки хонон баран партия куораттааҕы комитета Кэскил Арылыаһабаны атын үлэҕэ ыытар, оттон тутар монтажтыыр управление кылаабынай инженеринэн Аргыылап Тарас Макаровиһы аныыр туһунан уурааҕа тахсыбыта. Кэскил Арылыаһаба атын үлэҕэ баран эрэр диэн үһүйээнэ урут иһиллибитэ, оттон кини оннугар кылаабынай инженеринэн Аргыылап анаммыта букатын соһуччу этэ. Хайа, кылаабынай инженеринэн Аргыылап анаммыт дии, ити хайдаҕый диэн Мандаров Давыд Романовичтан ыйыппыта. Бюро уурааҕа. Оттон бюро көрүүтүгэр ким киллэрбитэй? Бюро уурааҕын утараары гынаҕын дуо? Кылаабынай инженеринэн ким эмэ үлэлиэхтээх буоллаҕа дии. Аргыылап тутууга өр үлэлээбит киһи, партия куораттааҕы комитета кинини үлэҕэ үөһэ таһаарары наадалааҕынан аахтаҕа дии. Онно туох куһаҕана баарый? Аргыылап туһунан ыйыппыттара мин сөбүлэспитим. Эн санааҕар Аргыылап сөбө суох киһи да? Кини тугунан куһаҕаный? Давыд Романович горком бюротун уурааҕынан хайыҥнанна Хайыҥнана, Мандаарапка бэйэтигэр олуурдаах боппуруоһу биэрэ олордо. Мандаарап дьон даҕаны этэринэн итиэннэ үлэтин-хамнаһын даҕаны кытары билсиһэн баран кинини улаханнык ахсарбат, сөбүлээбэт этэ. Ол гынан баран горком уурааҕа тахсыбыт, саҥата суох сөбүлэһэригэр эрэ тиийбитэ. Сарсыныгар Кэскил Алексеевна Арылыаһабаны тутар монтажтыыр управление кылаабынай инженериттэн Атын үлэҕэ барарынан сибээстээн үлэтиттэн босхолуур итиэннэ кини оннугар Аргыылап Тарас Макаровиһы аныыр туһунан Давыд Романович Тарбаахап илии баттааһыннаах бирикээс тахсыбыта. Урукку уонна саҥа анаммыт инженердэр дьыалаларын тутуһууга киирбиттэрэ. Онус. Партийнай тэрилтэ бюротун мунньаҕа буола турара. Үлэһиттэр үҥсүүлэрин бэрэбиэркэлээһин түмүгүн туһунан дакылааты Мария Егорова оҥорбута. Партийнай тэрилтэ сорудаҕынан диэбитэ Мария, мин биһиги управлениебыт туппут Сайсары уулусса 36 нүөмэринээх икки мэндиэмэннээх уонна алта квартиралаах дьиэҕэ олорооччулар үҥсүүлэрин бэрэбиэркэлээтим, үҥсүү ис хоһооно туох диэн этэй? Мария чуумпуран кини кэпсээнин сэҥээрэн болҕомтолоохтук истэн олорор бюро чилиэттэрин кэриччи көрөн ылла. Бүрүө мунньаҕар ыҥырыллыбыттар ортолоругар прораб Аргыылап өккөччү көрөн олороро. Сирэйиттэн-хараҕыттан көрдөххө дуоһунаһа үрдээн, чыына-хаана улаатан туох да тиийиэ суох киһитин курдуга. Боростуой кырааскаһыт кыыс эрэйдээх тугу билээхтиир буолан дакылааттаан муҥнанан эрдэҕэ дии саныыра Аргыылап. Кини Марияны сэниирэ уонна маннык эппиэттээх мунньахха дакылааттыырга ылыммытын акаары чабыланыынан ааҕара. Үҥсүү ис хоһооно туох диэн этэй? диэн Мария тылын салгыы этэн барда. Тутуллубут дьиэ оҥоһуутун хаачыстыбата куһаҕана, олус тымныы, сорох үлэлэрэ ситэ бүтэриллибэтэх диэн этэ. Мин итини бэрэбиэркэлээтим уонна үҥсүү кырдьыктааҕа дакаастанна. Дьиэ хара муостатын үрдүнэн буор кутуллубатах. Хостор тас эркиннэрэ куһаҕаннык ханапаакыламмыт буолан, Үгүс сирдэринэн курдаттыы таһырдьа ыйдаҥаран көстөр, хостор ааннара кэдэриччи тарданнар сабыллыбаттар, дьиэ муостата ыпсарыллыбатах, оһохторо төһө да оттубутун иһин итиини биэрбэттэр. Ол курдук олус куһаҕан хаачыстыбалаахтык оҥоһуллубут олорор дьиэ туһаҕа киллэриллибит. Аргылап блокнотугар Мария этэрин күлэн ымах гынан кэбиһэ-кэбиһэ сурунан истэ. Табаарыстар ол курдук куһаҕаннык үлэлэммит тутуу ким буруйунан туһаҕа киллэрилиннэ? Мария этэр тыла улам эпчимирэн саҥарар саҥатын дорҕооно ордук күүһүрэн истэ. Буруйдаах буоларар. Кини илиитинэн быһаччы Аргыловы ыйда. Аргылов сирэйэ кытара түстэ. Кини маннык хотоойу тылы иҥнигэһэ, толлугаһа суох этиини Марияттан букатын көһүппэтэҕэ. Улгум үлэһит, толоругас кыыс кырааскаһыттар звеноларыгар сытыытык туттан-хаптан сылдьар буолара. Аргылов киниттэн сирэйгэ-харахха анньыллыам эрэ диэн санаабат этэ. Баттаҕын хасыҥканы бобуонньуктуу бааммыт, кырааска бырдаҥалаабыт комбинезоннаах чаҕылыҥнаабыт кыыс буолбатах, Уһун суһуоҕун кэтэҕэр халаачыктыыр үүммүт күөх сырдык харахтаах, тэтэркэй имнээх, куппут курдук быһыытыгар-таһаатыгар олус үчүгэйдик барар араҕас былааччыйалаах үрүҥ чүөсэҥкэлээх букатын атын Мария ис киирбэхтик туттан-хаптан тыл этэ турара. Бюро үлэ кэнниттэн киэһэ буолбута. Мунньахха ыҥырыллыбыттар Давид Романовичтан уратылара бары кэлэн олороллоро, хос иһин электрическэй лаампа уота чаҕылыччы сырдатара. Мария этэрин ким даҕаны мэһэйдээбэт, тыл кыбыппат этэ кини көҥүллүк холкутук кэпсиирэ. Буруйдаах буоларар, Мария өссө төгүл хатылаан эттэ. Истэн олорор дьон күлсэ түстүлэр. Бюро чилиэнэ рабочай Иван Мороз кэккэлэһэ олорон Аргыловы тоҥолоҕунан имнэнэн ылла. Тарас Макарович Мария тарбааһыннаах кыыс буолла дии. Туойдун, туойдун, төһөнү баҕарар туойдун Аргыылап кымаардаабатахтык ууһун иһигэр ботугураата. Кыыһын хайаан даҕаны быһааттарыы бэрдэттэрэр гына этэн эрэр Иван Мороз хаадьылаан күлэн сыһыгыраан ылла. Толкуйдаан, бэлэмнээн баран этэргэ тиийдим быһыылаах. Прораб Аргыылап тугунан буруйдааҕый? диэтэ Мария. Кини буруйа кырата суох. Государственнай комиссия бу тутууну Аргыыловтан туппатаҕа, буоппал үлэнэн аахпыта. Дьиэни ситэри тутарга, элбэх үлэни хат саҥалыы оҥорорго сорудахтаабыта. Ол кэнниттэн Аргыылап дьиэ тутуутугар ситэ оҥоһуллубата итэҕэстэри туоратар оннугар дьиэҕэ дьону олордорго көҥүллээн кэбиспитэ. Ол түмүгэр дьиэ ис тутуутугар 32 тыһыынчалаах дьиэ тас оҥоһуутугар мас уурар сарай, олбуор, тротуар оҥоһуутугар 68 тыһыынчалаах Уопсайа 100 тыһыынчалаах үлэлэр ситэ оҥоһуллубакка хаалбыттар. Ол үрдүнэн бырайыагынан көрүллүбүт дьиэ тутуутун бары үлэлэрэ бүттэ диэн государственнай отчуоту биэрбит. Үлэлэммэтэх үлэни 100 тыһыынча солкуобайдаах отчуокка суруйбут. Табаарыстар ити туох диэн ааттанарый? Суоҕу эбэн суруйуу, диэтэ бөрүө чилиэнэ прораб Андреев. Чахчыта оннук, диэтэ Мария. Итини прораб Аргыла билигин кини кылаабынай инженеринэн ананна, билэ-билэ былааны аһары толорбут аатыраары соруйан эбэн суруйан көрдөрбүт. Табаарыстар партийнай бюро тутуу үлэтин куһаҕан хаачыстыбалаахтык ыытыыны уонна государственнай отчуокка эбэн суруйууну кытары эйэлэһиэ суоҕа диэн эрэнэбин, Мария этиитин түмүктээтэ. Аргыылап Мария дакылаатын бастаан улахан баардыга ууруммакка истэн олорбут бэйэтэ кэнникинэн куру-дьири буолан дьүһүнэ улам уларыйан барда. Бюро чилиэннэрэ бэркиһээбит харахтарынан Аргыылабы сытыытык көрбөхтүүллэр. Кини бу дьыала тугунан туолуйан тахсан эрэрин өтө сэрэйэн улаханнык ытырыктатта. Дьыл бүтэһигэр түмүккэ кылаабынай инженер Кэскил Арылыаһаба утарбытын үрдүнэн Давыд Романович эппитин аанньа кини салайар учаастагын тутууларын ахсааныгар ити туолбатах үлэнэн эбэн суруйан турардаах, чахчыта силлибэт сирбиттэн ылардым быһыылаах дии санаата. Кини көрдөҕүнэ бюро чилиэннэрэ тыҥыһырбыттара, бары мөрөйдөөрү оҥорор курдуктара. Кинини көмүскүөх дурда-хахха буолуох айылаах ким даҕаны суоҕа. Давыд Романович баара буоллар көмүскэһиитэ ол хайа баарый, мунньахха кэлбэтэх дии, барыта даҕаны соруйан өһөөбүт курдук буолан биэрдэ. Дакылаатчыкка кимиэхэ вопрос баарый? ыйытта Мандаров. Бастаан табаарыс Аргыла быһаарытын истиэххэ диэтэ Андреев. Оннук-оннук, диэн бюро чилиэннэрэ сөбүлэһэ түстүлэр. Сөп, диэтэ Мандаров. Табаарыс Аргыылап, тыл эйиэхэ бэриллэр. Аргыылап төһө даҕаны баҕарбатаҕын иннигэр тыл этэригэр бэрт олуурдаах боппуруоска быһаарыы биэрэригэр тиийдэ. Ити дьиэ тутуутун туһунан этэр буоллахха, диэтэ Аргыылап төбөтүн төҥкөччү туттан блокнотугар бэлиэтэммитин көрө-көрө, быстах-остох ситэ оҥоһуллубатах үлэлэр бааллара буолуо, матырыйаал тиийбэтэҕэ, рабочайдары атын тутууга көһөрүллүбүтэ, дьэ дьиэ ситэ оҥоһуллубатах биричиинэтэ ол буолар. Итинэн атын, итинтэн атын быһаарыы суох, кини көмүскэтин аннынан сургуччу көрөн сис туттан кэбистэ. Ото 100 000 суумалаах оҥоһуллубатах үлэни былаан туолуутугар тоҕо эбэн суруйдуҥ? ыйытта Мандаров. Дьиэ туһаҕа киллэриллибитинэн үлэ туолуута сметаҕа көрүллүбүт сууматынан ылыллыбыта. Урут Аргылап этэн иһэн тохтоон хаалла. Урут даҕаны ол курдук оҥоһуллар этэ диэн букатын сыыһаны этэн ордук хаптарарын өйдүү биэрэн чуут тутунна. Урут, урут ити курдук хаһан даҕаны оҥоһуллубат этэ. Ити биир түбэлтэҕэ таҕыстаҕа. Кини намырата сатаата. Ол аата 100 000 былаан туолуутугар эбиллэн ордук сурулуннаҕа дии, ыйытта Андреев. Үлэтэ ситэриллиэ буоллаҕа дии, Аргыылап куотунар быыс хайаҕас булаһаатыыр. Хаһан? эмиэ ыйытта Андреев. Биллэн турар быйыл буоллаҕа дии, Аргыылап итинтэн атыннык быһаарар кыаҕа суоҕа. Быйыл ааспыт дьылга толоруллубут аатыран баран хайдах саҥа дьыл сылга үлэлэниэй? Андреев олуйсан барда. Аргыылап тута хардарбата, кыараҕас хараҕын сүүрэлэҥнэтэн тугу эрэ көрдөөбүттүү хос үрдүн диэки төбөтүн хантаарыҥнатта. Табаарыс Аргыылап оччоҕо быйылгы сылга үлэни ыыттаххына эмиэ толорууга киллэрэҕин дуу? Аны Мандаров олуйан барда. Хайдах киллэриэ суоҕай быйылгы үлэтэ дьиҥнээх толоруу буолуо буоллаа дии, Андрей бэйэтэ быһааран барда. Дьиҥнээх толоруллубут үлэ буолар. Харчы ылыан, рабочайдарга хамнаһы төлүөн наада. Киллэрэригэр тиийэ тиийэр, хайаан даҕаны киллэриэхтээх. Чэ туох баарый, дьүүллээн дьүүллээн, ханан даҕаны куотунар сирэ суох буолан Аргыылап синигэр түспүт киһи быһыытынан илиитин нэлэс гынан ытыһын сараҥнатта. Ким даҕаны соруйан оҥорботох суола. Былааны толорууҥ сууматын халлаантан ылан үрдэппит буолбаккын дуо? Мандаров тута саба саҥарда. Хайдах уонна бэйэҕин буруйа суоҕунан ааҕынаары гынаҕын? Аргылах муоммах буолла үөһэ тыынан ылла. Толорууга эбэн суруйуу ол государствоны албыннааһын ити биирэ, быһаарда Мандаров. Иккиһинэн эн ити ахтыллыбыт тутууну олус куһаҕан хаачыстыбалаахтык ыыппыккын. Ол туох диэн аатырарый? Буоппал үлэ. Оттон буоппал үлэ иһин буруйдаахтары сууттууллар. Эн буруйа суохпун дии саныыгын дуо? Аргылов хараҕын быһыта симмэхтээн ылла. Буруйдаахпын диэтэҕинэ билинэн сытан биэрэригэр тиийэр. Оттон буруйа суохпун диэтэҕинэ буусса кытаанахтык дьүүллэнии. Хайдах этиэххэ сөбүй? Кини сүүһүгэр көлөһүнүнэ бычыгыраан таҕыста. Кытаанах охсуллуу кинини тууйа тутта. Ити дьиэ тутуутун бүтэһик үлэлэрэ кыһыҥҥы саамай тымныы күннэргэ ыытыллыбыта. Дьиэни туһаҕа киллэрээри, дьону олордо охсоору ыксатыы бөҕө буолбута, атын тутууларга эмиэ оннук этэ. Итэҕэс-быһаҕас баарын ситэ-хото көрбөтөҕүм даҕаны буолуо, онон мин кыайан хонтуруоллаабатахпар буруйдаах буолан тахсабын. Оннук Аргыылов билигин даҕаны хайдах эмэ көҥдөйдөтөн хаалаары буруйун мүлүрүтэ сатыы турда. Кини уруккута буруйу сэмэни ылынымтыата суох, кэрэмэс саһыл мэлдьэҕэ бэйэтиттэн олус халбарытынньаҥ, бэрт тустуук киһи этэ. Ити билигин барар сирэ баҕана үүтэ, кэлэр сирэ кэлии үүтэ буолан муннукка хааттаран турар. «Суох да баара Саргыылап», диэтэ Мандаров. «Эн кубулдьутума, Эн тутуу куһаҕан үлэтин, прораб буоларын быһыытынан ситэ көрбөтөх, хонтуруоллаабатах эрэ буолбатаххын. Эн үлэ ситэ оҥоһуллубатаҕын билэр эрээригин, былааны толорууга 100 000-лаах сууманы эбэн суруйбуккун. Бюро итини билинэҕин дуу? диэн эйиттэн ыйытар. Толорууга киирбит, Аргыылап этэн иһэн эмиэ ханнан хаалла. Кини буруйдаахпын диэн этиэн тыла букатын тахсыбат этэ. Оннук толорууга киирбит, атыныга эттэххэ албыннааһыны оҥорбуккун. Онтон атыннык сыаналыахха сатаммат диэтэ Мандаров. Табаарыс Аргыылап олор, дьүүллэһиигэ киириэҕиҥ. Ким этиэх баҕалаах баарый? Миэхэ аҕал эрэ, тыл көрдөөтө Андреев. Мин санаабар боппуруос дьэҥкэрдэ. Партийнай бюро сорудаҕынан биһиги правлениебыт рабочая комсомолка Мария үчүгэй бэрэбиэркэни оҥорбут. Баар чахчыларга олоҕуран, уруккута прораб билиҥҥитэ кылаабынай инженеринэн анаммыт табаарыс Аргыла буоппал үлэтэ государственнай албыннааһына арылынна. Бүгүн бюроҕа Аргыла бэйэтин быһаарытыгар буруйун билиммэккэ кубулдьута сылдьар. Аргыылап салайан ыыппыт тутуулара куһаҕан хаачыстыбалаахтарын туһунан мунньахтарга хаста даҕаны урут бэлиэтэнэн, сэмэлэнэн турар. Государствоны албыннаабытын иһин табаарыс Аргыыловка учетнай карточкатыгар киллэрэн туран кытаанах быыгабары биэрэргэ этэбин. Хас да киһи тыл эттэ, көмүскэһээччи суох буолла. Бары Аргыловы буруйдаатылар. Мунньах уһаата, улахан киэҥ кэпсэтии буолла Аргылов урукку өттүгэр туохха даҕаны ылларбакка көҥүл күрүөлээн көрүлээн сылдьыбыта. Бүгүн соһуччу үөйбэтэх-ахтыбатах баанньыктааһыныгар түбэстэ. Кэпсэтии кэнниттэн уураах ылынаары туран Мандаров ыйытыытыгар Аргылов букатын кытаанах ытарча алларда. Улахан суолта биэрбэтэҕим. Сметаҕа көрүллүбүт сууманан алҕас суруйбуппар буруйдаах буоллаҕым дии диэн Аргыылап билигин даҕаны ситэтэ суохтук билиммитэ. Партийнай бюро чилиэннэрэ бэркиһээбит быһыынан Аргыловы көрөн кэбистилэр. Бюро биир санаанан Аргыловка учетнай карточкатыгар киллэрэн туран, кытаанах быыгабары биэрдилэр. Аргылов соторутааҕыта аҕай кылаабынай инженер дуоһунан сүгэн өрө көппүт бэйэтэ бүгүн кытаанах партийнай миэрэҕэ тардыллан букатын тута самнан түспүтэ, кыната сарбыллыбыта. Партийнай бюро мунньаҕар Давид Романович ыҥырыллыбыт эрээри солото суоҕунан тумулуктанан сылдьыбатаҕа. Бюро кэнниттэн Аргылап киниэхэ дьиэтигэр телефоннаата уонна туох буолбутун барытын кэпсээн биэрдэ. Буолуохтаах, ол барыта Мандаарап тэрийиитэ. Мин суох буоламмын көҥүл күөдүлгэхтээтэхтэрэ. Бэйэм баарым буоллар үчүгэй аҕайдык анньыһыам этэ. Мандаров сүгүннээбэт киһи буолла. Горком секретарыгар дакылааттыахха наада. Ити барыта холуннарыы, хараардыы, сымыйанан холуннарыы буолар. Итини таах хаалларыллыбат, ол аайы Мандаров кураанах маска хаан аҕыы сатыы сылдьыбатын кэпсэтиллэ. Кырдьык үрдүө сымыйа аттыбат, арыы үрдүгэр уу дагдайбат диэн телефонунан Давыд Романович ыһыахтаныы бөҕө буолла. Сарсыныгар Аргыылап буоппал үлэтэ итиэннэ былааны толорууга сымыйанан эбии эбэн суруйуута партийнай бюроҕа кытаанахтык дьүүллэммитэ, управление үрдүнэн киэҥник тарҕаммыта, Аргыылап буруйдаммытын тутуу үлэһиттэрэ улаханнык биһирии истибиттэрэ. Аргыылап кылаабынай инженер буолбута, хайы-үйэ силиһэ сытыйбыт мас курдук түөрэҥнээн барбыта. Үлэ кэнниттэн Михаил Хоютанов биригээдэтин рабочайдара араас идэлээх үлэһиттэр, каменщиктар, болуотунньуктар, штукатурдар, кырааскаһыттар, көмө үлэһиттэр бары хомуллан бараак дьиэ хоһугар ыга симсэн олороллоро. Табаарыстар, биһиги хаан-уруу партиябыт киин комитетын пленумун алтынньы ыйга буоларын туһунан дойду бүтүннүүтүн үрдүнэн дуораһыйда. Пленумҥа промышленность сайдыытын боппуруоһа дьүүллэһиллэр, диэн Михаил Хойтанов тыл этэ турда. Биһиги биригээдэбит пленуму кэрэ бэлэхтээх көрсүһэргэ бэйэтигэр социалистическай эбэһээтэлистибэ наадалаах тутуу үлэтин көрүҥнэрин толорууга бастыҥ көрдөрүү көрдөрүүлэри ситиһэр иһин куоталаһыыга киириэҕиҥ. Биһиги ханнык эбэһээтилистибэни ылыныахтаахпытый? Үрдэтиллибит эбэһээтилистибэни үрдэтиллибит эбэһээтилистибэ былаана былаанын аһары толоруу, тутуллар дьиэлэри болдьоҕор туһаҕа киллэрии, үлэ хаачыстыбатын тупсарыы, үлэ оҥорумтуотун үрдэтии, тутуу үлэтин себестоимоһын чэпчэтии, былааны таһынан барыыһы киллэрии, тутуу үлэтин сыыдамсытыыта рационализаторскай этиилэри Киллэрии, идэни баһылааһын, билиини-көрүүнү сайыннарыыга үөрэнии. Дьэ, итилэр тустарынан кэпсэтиэҕин. Мунньахха кыттыыны ылаары Мандаров кэлэн олороро кини сарсыарда эрдэттэн кэлэн тутууга күнү быһа сылдьыбыта рабочайдары кытары сэһэргэспитэ. Биһиги буору хаһааччылар диэн Иван Мороз бастакынан тыл эттэ. Биһиги биригээдэ биир бэрт улахан суолталаах инженернэй боппуруоһу быһааран олоххо киллэрдибит. Таас тутуулар акылааттара тимир бетон баҕаналар 5 метр дириҥнээх ирбэт тоҥҥо олордулларыгар буору илиинэн хойгуо уонна лаппааҕы көмөтүнэн хаһабыт. Буор хаһыыта тутуу үлэтин көрүҥнэриттэн биир саамай ыарахан үлэ буолар. Маны техника көмөтүнэн чэпчэтиини биһиги ситистибит. Ону хайдах ситистибит? Тимир бетон баҕананы ириэнэх даҕаны, тоҥ даҕаны буорга уу уонна электричество күүһүнэн туһанан баҕана бэйэтин ыар ыйааһынынан дьөлө үүттээн олордору буллубут. Ол туһатын ааҕан таһаарбыппыт бу саҥа тута турар таас дьиэтигэр 50 солкуобайдаах кэмчилээһин биэрдэ. Ити булуллубут саҥа ньыманы мантан ыла тутуу үлэтигэр киэҥник туһаныахтаахпыт. Саҥа ылынар эбээһэтилистибэбитигэр кини биир сүрүн соругунан суруллара наадалаах. Иван Мороз этиитин түмүктээтэ. Сергей Иванович Александров Иван Мороз этэн бүтэрэрин кытта даҕаспытынан ойон турда. Иван Мороз биһиги үлэбитигэр олус туһалааҕай да, кини этиитин мин биһириибин диэтэ кини. Оттон биһиги каменщиктар э, баар ис кыахтары киэҥник уонна толору туһанарга быһаарынныбыт. Ханнык кыахтары? Ол кирпииччэ үлтүркэйин туһаныы, Биһиги сыл устатыгар мөлүйүөнүнэн тахсааннаах кирпииччэни туттабыт. Оттон төһөлөөх элбэх ахсааннаах кирпииччэ үлтүрүйэн туһаныллыбакка хаалара буолуой? Тыһыынчанан ахсааннаах кирпииччэ устугата 95 харчы. Ону биһиги сыыс тоҕор сиргэ тиэйэбит. Ыраас харчыбытын сыыс тоҕор сиргэ тиэйэбит. Ол барыта тутуу себестоимоһын үрдэтиигэ анньыллар. Хайыа этибитий мустан олорор дьон иһиттэн ким эрэ ыйытта. Хайыа этибитий диэн эһиги ыйытаҕыт. Сөпкө ыйытаҕыт. Бу тутан иһэр саҥа дьиэбитигэр кирпииччэ үлтүркэйин туһаныыга биһиги каменщиктар уопут, боруоба оҥордубут. Ол тугу көрдөрдө? Сергей Иванович тохтоон ылла. Кини этиитэ мустан олорооччулары тута сонурҕаппыта. Олус сэҥээрэн истэллэрэ. Кини саас-сааһынан лоп-бааччы этэн иһэрэ. Дьиэ тас эркинин бүтүн кирпииччэни уурабыт, оттон эркин ортотугар үлтүркэйи туттабыт. Ол түмүгэр биир кубометрдаах эркини уурууга 15 устуука бастыҥ хаачыстыбалаах кирпииччэ кэмчилэнэр. Хайа доҕоттор, оччоҕо бүтүн дьиэни тутууга үгүс буолан тахсаарай? Ким эрэ омуннара түстэ. Бу тута турар дьиэбитигэр төһөлөөх элбэх кубометр буолуой? Ылыҥ, ааҕыҥ эрэ төһө суумалаах үп кэм кэмчилэнииһий? Ааҕан турабыт, хоруйдуу оҕуста Сергей Иванович. Саамай кырата 200 тыһыынча солкуобай харчы кэмчилэнэр. Сөбө бороҕон, баллайар баһаам суумалаах үп итиэннэ сытар эбит буолбаат. Итиннэ. Били омуннурбут киһи саҥата эмиэ өрө көбдьүөрэ түстэ. Оттон кирпииччэ үлтүркэйин ыпсарыыга бүтүн кирпииччэтээҕэр ордук элбэх суура суурадаһын туттуллуо суоҕа да ол ахсааҥҥа ылыллар дуо атын киһи боппуруос кыбытта да барытын учуоттуубут Сергей Ивана Иванович холкутук хардарда. Суурадаһын арыый үгүс туттуллар ол суурадаһын арыый ордук ороскуоттаныытын хас биирдии кубометрдаах уурууга 15 устуука кирпииччэни кэмчилээһиммит быдан куоһары сабар. Мин бэйэм этиибэр бу саҥа булуллубут ис кыаҕа биһиги биригээдэбитигэр киэҥник туһаныаҕыҥ диэн тыл киллэрэбин. Мандара рабочайдар этиилэрин биири даҕаны түһэрбэккэ блокнотугар кичэллээхтик бэлиэтэнэр, мунньах көхтөөхтүк өрө көтөҕүллүүлээхтик баран истэ, тыл этээччилэр саҥаттан саҥа саҥаны булан этэн иһэллэрэ. Биһиги билигин ыытар тутуубутугар 5 тоннаах туонналаах көтөҕөр кран үлэлиир диэн биир рабочай тыл эттэ. Көтөҕөр кран аллараттан үөһэ таһаҕаһы таһаарарга электричество күүһүн элбэҕи ороскуоттуур. Ол барыта харчыга турар. Биһиги тутуу рабочайдара көтөҕөр краны хас биирдии эргийиитин күүһүн баарынан толору туһанарга быһаарынныбыт. Ол аата хас көтөҕүүтүн аайы 5 тоннаттан итэҕэһэ суох ыйааһыннаах таһаҕаһы ууран биэрэбит. Таһаҕаһы тиэйиигэ аналлаах площадканы бэлэмнээн туһанабыт. Көтөҕөр кырааҥҥа үлэлээччи рабочайдары электричество ороскуотун 50 тыһыынча солкуобайы сыл устатыгар кэмчилииргэ эбэһээтэлистибэ ылынабыт. Кэпсэтиигэ үгүс киһи тыл эппитэ. Кэпсэтээччилэр этии киллэрбит табаарыстары бары өйөөбүттэрэ. Мунньах кэпсэтиитэ туох даҕаны атын уута-хаара суоҕа, үлэни хайдах тэрийии тугу олохтоох тоххо үчүгэй түмүктэри ситиһиэххэ сөбүн туһунан рабочайдар тус бааччы кэпсэппиттэрэ. Сыллааҕы былааны Улуу Октябрьскай революция бырааһынньыгар толорорго үлэ оҥорумтуотун 12% үрдэтэргэ үлэ себестоимоһын 3% намтатарга тутуу сыллааҕы үлэтигэр матырыйаалга уонна атын ороскуоттааһыннарга бүтүннүүтэ 800 тыһыынча солкуобай кэмчилииргэ эбэтэр ол кэмчилээһин уопсайа 20 квартиралаах олорор дьиэни тутууга тэҥнэһэр диэн тутуу биригээдэтэ бэйэтигэр социалистическай эбэһээтэлистибэ ылынна. Михаил Хойтаана биригээдэтэ тутар монтажтыыр управление үрдүнэн ыҥырыы таһаарда. Аҕыйах хонон баран ыҥырыы республика хаһыаттарыгар Михаил Хойтаана биригээдэтин бачыыма диэн киэҥник бэчээттэннэ. Ыҥырыы тутааччылар ортолоругар тута улахан биһирэбили ылла. Михаил Хоютанов бачыымынан диэн республика тутааччыларын ортотугар хасаа хамсааһын саҕаламмытын туһунан радио хаһыат күннэтэ аайы биэрэн истэ. Михаил Хоютанов саҕалаабыт бачыыма тутар монтажтыыр управление буолаары турар аһаҕас партийнай мунньаҕын үрдүк таһымнаахтык ыытыыга итиэннэ тутуу үлэтигэр киэҥ далааһыннаах көҕүлээһини тэрийиигэ тоҥуу суолга чүөмчү үктээбитэ. Аһаҕас партийнай мунньах боппуруоһун бэлэмнээһиҥҥэ кэскили уонна управлениеттан атын үлэҕэ төһө даҕаны барар буолбутун иннигэр Мандаров ыҥыран ылан көмөлөһүннэрдэ. Тутуу үлэтин индустриальнай дьиҥнээх сайдыылаах төрүккэ олохтуур суол сүрүн тутуутун ахсаанынан ааҕан таһаарыыга тутуу үлэтигэр туһаныллыбакка сытар ис кыахтары булууга, ыарахан үлэлэри механизациялааһыҥҥа ыытыллар дьаһаллары бырайыактааһыҥҥа кэскил ис санаатыттан көтөҕүллэн туран улаханнык кыһанан-мүһэнэн Мандаарапка көмөлөспүтэ. Кэскил инженер итиэннэ уруккуттан үлэлээбит киһи буолан ити боппуруостар барытын үчүгэйдик билэрэ. Өскөтүн тутуу үлэтин бу биһиги былаанныырбыт курдук тэрийэн, олохтоон ыытар буоллахха, диэтэ Кэскил. Тутуу үлэ бугатын атыннык олус үчүгэйдик барыаҕа. Биһиги куораппыт республика столицатыгар дьүөрэлээх, кэрэ бэйэлээх тутууларынан киэркэйиэҕэ. Ону ситиһэргэ бу биһиги бырайыактыыр дьаһалларбыт кыаҕы толору биэриэҕэ. Туохха барытыгар төрүт наада. Оттон биһиги тутуубут управлениета баччааҥҥа диэри төрүтэ суох. Баһыыба Кэскил Алексеевна, эн миэхэ улахан көмөнү оҥордун, диэн Мандаарап махтаммыта. Бииргэ үлэлиирбит эбитэ буоллар бу саныыр санаабытын, баҕарар баҕабытын хайдах курдук сүбэнэн-аманан олоххо киллэрэр этибит. Ону баара Мандаарап ситэ эппэккэ кэхтэн хаалла. Кэскил атын үлэҕэ барарыттан Мандаарап хараастара дьүһүнүгэр тута биллэн кэлбитэ. Мин атын даҕаны үлэ үлэҕэ сырыттарбын, санаам, Баҕам, эһигини кытары бииргэ буолуоҕа, диэн Кэскил Мандаарап санаатын көтөҕөр быһыынан эттэ. Кинилэр саҥата суох бэйэ-бэйэлэрин эйэҕэстик көрсөн олордулар. Кинилэр бииргэ үлэлээбиттэрэ икки ый буолла. Кинилэр ол устатыгар бодорустулар, санааларын майгыларын билистилэр. Григорий Николаевич сынньана таарыйа миэхэ бараммыт чэпчэки музыканы истибэппит дуо диэн Кэскил олорбохтуу түһэн баран эттэ. Мандаарап чаһыытын көрбүтэ киэһэ аҕыс чаас ааһан эрэрэ. Өр уһуннук олорууттан бириинчик Ахсааннары ааҕыыттан бэйэтэ да сүрдээҕин сылайбыта, сынньана, аралдьыйа түһэн баҕарбыта. Хайыыбын итиччэ ыҥырбытын кэннэ барсарым дуу. Мин атын даҕаны үлэ үлэҕэ сырыттарбын санаам, баҕам эһигини кытары бииргэ буолуоҕа диэн Кэскил олус да үчүгэйдик эттэ ээ дии санаата кини. 11. Мандаров аһа спортивнай мунньахха туруорар боппуруоһун сүбэлэһиннэрэ итиэннэ буолаары турар мунньахха кыттыыны ыларыгар көрдөһө Журавлевка тиийдэ. Кинини бүгүн Журавлев уруккута буолбатах тоҕо эрэ тымныытык көрүстэ. Мандаров туох соруктаах кэлбитин саҥата суох истэн олорон баран тута ыйытта: «Хайдах үлэлээн эрэҕин?» Хайдах? диэн Мандаарап Журавлев ыйытыытыгар олуонатык истибит быһыынан утары ыйытта. Кини көрүүтүгэр Журавлев тыйыһа итиэннэ боппуруоһу биэриитэ олуоната кинилэргэ хайы-үйэ туох эрэ буолбутун оруоллаабыт курдуга. Үлэҕин хайдах саҕалаатын диэн ыйытабын Журавлев дьиппиэрбит ыараабыт хаана кубулуйбакка эрэ эттэ. Билистим, саҥа дьаһаллары олохтууру наадалааҕынан ааҕабын, олортон биирдэстэринэн бу буолаары турар партийнай мунньах буолуохтаах, диэтэ Мандаарап. Кини Журавлев ити курдук хара маҥнайгыттан хабарҕалаһан барбытыгар муодарҕаабыта. Биһиги эйигин онно партийнай салалтаны олохтото ыыппыппыт, оттон эн буоллаҕына иирсээни тэрийээччи буолан эрэҕин, Журавлев Мандаарабы буруйдаан киирэн барда. Алексей Петрович мин өйдөмөмөөрү гынным. Ол мин тугунан иирсээни тэрийээччи буоллум? Мандаров улаханнык соһуйа иһиттэ. Хаана-сиинэ тута уларыйан, курус гына түстэ. Бииринэн үҥсүү баар. Аргылабы кылаабынай инженеринэн аныыгыт, оттон кытаанах быыгабары биэрэҕит. Ол сөп дуо? Аргылап үҥсэ кэлбитэ, кэлэ сылдьыбыта Үҥсүө дуо, үҥсүө да суоҕа дуо, бүгүн арбаан-арбаан бараҥҥыт сарсыныгар үнтү тэпсэн тураҕыт Аргыылап урут хайдах үлэлиирин билбэт үһүгүт дуо? Тутуу үлэтигэр итэҕэс-быһаҕас ханна барыай, онно буруйдаах Аргыылап эрэ буолан хаалбыт, оттон атыттар Ала чуолаан Аргыылабы тоҕо буруйдаатыгыт? Хасыһыы, була сатааһын, кылаабынай инженер буолбутум иһин эккирэтиини оҥордулар диир. Саҥа-иҥэ айдаан тахсарыгар төрүөтү оҥорон биэрбиккин. Журавлев Мандаарабы кэлтэй, сэмэлиир быһыынан саҥара олордо. Кини Аргыылабы көмүскэһэр тамахтааҕа. Мандаарап буоллаҕына кинини сөбүлүү истибэккэ кыйаханан барбыта да кыатана, тутуна сатаан мөккүспэккэ истэн олордо. Журавлев этэр тылыттан сабаҕалаатахха партийнай бюроҕа Аргыловы көрбүт кэнниттэн Давыдов Романович горкомҥа тиэстиммэхтээбит. Аргыловы көмүскэһэн сүүрбүт-көппүт быһыылааҕа. Үлэҕэ өрө таһаарбыт, хайҕаабыт, арбаабыт киһитэ таҥнастаары гыммытын өрүһүйээри ким хайа иннинэ Журавлевка үҥсэн Аргыловы буруйдааһыны буолар-буолбат чахчыларга олоҕуран киртитэ, холуннара сатааһыҥҥа киһини үлэҕэ үрдээбитин иһин ордук санааһынтан эккирэтиигэ тиэрдэн, сымсатан партийнай бюро уурааҕын көтүттэрэргэ итии туһугар Мандаарабы кытаанахтык сэмэнэтэргэ саҕаламмыта айаҕаламмыта чахчы этэ. Ону Мандаарап таба сэрэйбитэ. Алексей Петрович Аргыылап дьыалатын арыҥалаан көрүөххэ наада. Партийнай бюро кинини саамай сөпкө буруйдаабыта. Партия иннигэр улахан буруйдаах киһи. Оттон кинини үрдүкү үлэҕэ ытыарыы партийнай бюро буруйа буолбатах. Ким кинини арбаабыт? Ол эппиэттиэхтээх, Мандаров утарда. Урааххытын көрүөхпүт, диэтэ Журавлев. Кини тыла-өһө муос-таас курдуга мөккүһүннэрэр, тыл ааҕыһыннарар гына туттубата хайдах эрэ ис-иһиттэн тыйыһа. Тарбаахы уонна Аргыылап үҥсүүлэрин итиччэ кырдьыктааҕынан аахпыта эбитэ дуу. Өскөтүн кини Аргыылаптааҕы өйүүр буоллаҕына айдаан төрүөтэ хата онтон сэтэрэн тахсыа эбээт Мандаарап саныы олордо. Уурааххытын көрүөхпүт диэн тоҕо эрэ эҕэлээхтик чиҥэритэр быһыынан Журавлев иккиһин эттэ. Бука уурааххытын көтүрэрбит буолуо уонна бука эһиэхэ горком бюрота ыйыы оҥоруоҕа. Оччоҕо эһиги улаханнык алҕаһыаххыт, диэтэ Мандаарап. Өскөтүн эһиги биһиги уураахпытын көтүрэр буоллаххытына. Ону бюроҕа этиэҕиҥ, быһаарыы биэриэҕиҥ, диэн Журавлев ити туһунан билигин кэпсэтэ барар туһата суоҕун биллэрдэ. Мандаров этиэн баҕарбыта да, Журавлев кыах түгэн биэрбэтэҕэ. Иккиһинэн аны маны кытары билис, диэн Журавлев остуолун дьааһыгыттан илии саҥарыгар суруллубут кумааҕыны ылан биэрдэ. Сурук бөдөҥ буочарынан атыгыратан суруллубут этэ, ким эрэ бэйэтин буочарын уларыта сатаан суруйбута көстө сытара. Мандаров суругу ааҕан барбыта. Горкомҥа сурук судургутук саҕаламмыт этэ. Тутар монтажтыыр управление партийнай тэрилтэтин секретара Мандаров уонна кини урукку кылаабынай инженерэ Кэскил Арылыаһаба сиэр сигили диэн умнан тураннар хосторугар хатанан олороллор. Биллэн турар, үлэ интириэһигэр хатамматтар. Үлэ бүппүтүн кэннэ иккиэйэҕин биир хоско хойут түүҥҥэ диэри сылдьаллар. Биллэн турар, тоҕо иккиэйэҕин эрэ кирийэн хаалыылара. Түүн Мандарап Кэскил Арылыаһабалыын уулуссаҕа сиэттиһэ сылдьалларын элбэх рабочайдар көрбүттэр. Мандаров уонна Арылыаһаба тустарынан барбах сурах Садик управление рабочайдарын ортотугар тарҕанна. Мандаров партийнай салайааччы быһыытынан бэйэтин букатын киртиттэ, авторитетын сүтэрдэ. Ханна эмэ тутуу учаастага кэллэҕинэ рабочайдар кинини көрөөт, дьууппаҕа оҕуурдаппыт секретарь диэн ааттаан имнэнсэн күлэн ымаҥнаспытынан бараллар. Кини тылын ким даҕаны ахсарбат, аанньа ахтыбат буолла. Партия куораттааҕы комитета ороһоро Мандаров кэмэлдьитин уодьуганныырга наадалаах илии баттаабыт рабочай. Мандаров сурук көрбөхтүү олордо. Сурук кимтэнэ биллибэт, суруйбут киһи дьиҥнээх аатын ыйбатах этэ. Сурук Мандарова холуннарыыга, буруйдааһыҥҥа, хараардыыга киртитиигэ наһаа киртитиитэ наһаа этэ. Бу Мандаровка көһүппэтэх өттүттэн эмискэ саба түһүү буолла. Сурук кимтэнэ биллибэт диэтэ Журавлев. Ол эрээри ыйыллыбыт чахчылар суолталара онтон намтаабаттар. Итиниэхэ эн туох диэн этэҕиний? Сымыйа. Олоҕо суоҕунан киһини баһааҕырдар эрэ сыалынан суруйуу. Тыала суохха мас хамсаабат, уота суох буруо тахсыбат. Ол кэриэтэ эйиэхэ, саҥа киһиэхэ, ама ким өйүттэн була сатаан туох иһин сымыйанан суруйа туруой? Ким эйигин туох иһин холуннара сатыан сөбүй? Этиэҥ дуо, ол киһи сымыйанан суруйбут диэн? Баҕар Аргыылов диэҥ, онтон Аргыыловыҥ эйигин олус наардаата диэн аһаҕастык үҥсэр. Кини суруйбат. Кини миэхэ кэлэ сылдьыбыта. Онно бу оробуочай илии баттаабыт суругар ыйыллыбыт чахчылар туһунан тугу даҕаны ахтыбатаҕа, ол аата кини буолбатах. Дьыала оннук, табаарыс Мандаров. Журавлев сурук ис хоһоонун итэҕэйбит киһи быһыытынан эттэ. Алексей Петрович, быһыыта ити суругу эн итэҕэйбиккин дии, бэрэбиэркэлэтэргэр көрдөһөбүн. Мин холоннарыынан ааҕабын, Мандаров абаран сатаран эттэ. Эн быһаарыта суруй, биһиги бэрэбиэркэлиэхпит. Журавлев кэпсэтии итинэн бүтэр диэбиттии суругу ылан, остуол дьааһыгар укта. Мандаров кинини Журавлев ситэ истэ барбатаҕыттан кимтэн биллибэт сурук автора холуннарыытын бүгүт бүгүттүү итэҕэйбэтиттэн олус бэркиһээбитэ. Буолаары турар партийнай мунньаҕы хайдах ыытар туһунан кини сүбэлэһэ кэлэн баран, аны бэйэтэ буруйга-сэмэҕэ түбэһиэхтээх буолан таҕыста. Дьыала эҥин-эҥинник даҕаны хантайан тахсар эбит. Быһаарыы биэриэхтээх, туох диэн быһаарыы биэрэр, бу ордук кытаанах дьыала ээ. Төһө да сымыйанан суруйбуттарын иһин ону дакаастыахха, бэйэҥ кырдьыккын ырааскын көрдөрүөххэ наада. Да, оннук. Мандаарап санаан көрдөҕүнэ, кини суолугар бииртэн биир моһоллор көстөн күөрэйэн иһэллэр. Ол курдук заводу тутууну утарыы, кылаабынай инженерэ атын үлэҕэ ыытыы, Аргыловы буруйдаабыттарын сыыһанан ааҕыы, итиэннэ бэйэтин холоннорун үҥсүү киириитэ. Дьэ, Мандаров маннык быһыыга-майгыга түбэстэ ээ. Барыта охсуһуу, сыралаах охсуһуу. Кини төһө да партия куораттааҕы комитетын секретарыттан санаата тууллайан тахсыбытын иннигэр ким эрэ сибигинэйбитинии тута саныы биэрдэ. Кырдьык, ууга тимирбэт, уокка да умайбат. 12. Кулун тутар ый саҕаламмыта, тымныы муоһа тостон уоҕа хараан, намыын, ыраас күннэр киэҥ Лена үрдүнэн чаҕылыччытыгар буолбуттара. буолбуттара. Давыд Романович Тарбахов управлениеҕа быһыы-майгы тыҥаабытыттан буолаары турар партийнай мунньах ыытылларын дьиҥэр сөбүлээбэтэ. Мунньаҕы тардарга, уһатарга тыҥааһын үгэнин уҕарытарга, күөрэйтэлээбит чахчылары умнууга-тэмнигэ хаалларарга, суолталарын түһэрэргэ сылтах була сатаабыта, кини эмискэ ыалдьар аатырбыта, үлэтигэр тахсыбатаҕа. Мандаров киниэхэ дьиэтигэр телефоннаабыта, онуоха хаһан үлэҕэ тахсарын чуолкай эппэтэҕэ. Давыд Романович санаабытын курдук мунньах кэмигэр ыҥырыллыбатаҕа, дьүүллэһиллэр боппуруоска кыттыыны ылыах баҕалаахтар улахан ухханнарын кэҕиннэрбитэ. Оттон Мандаров партийнай мунньаҕы ыытыыга төһө даҕаны бэлэмнээҕин иннигэр Давыд Романович суоҕар мунньаҕы ыытыы кураанах тыас буолуо этэ. Партийнай мунньаҕа Тарбаахап үтүөрэригэр диэри уталытарыгар тиийбитэ. Дьиҥэр Давыд Романович оччо-бачча ыалдьыбатар даҕаны бүллүтүйэн ылан дьиэтигэр таалалыыра. Управление начаалынньыгын эбээһинэһин толорооччунан саҥа кылаабынай инженер Тарас Макарович Аргылов буолбута кини тутар монтажтыыр управление үрдүнэн туох баар дьаһабылы бэйэтин илиитигэр ылбыта төһө даҕаны кини кинини партийнай бюроҕа дьүүллээбиттэрин, кирдилиэппиттэрин кытаанах миэрэни ылбыттарын иһин Аргылов Давыд Романович өйөөһүнүнэн управлениены салайан үлэлээн-хамсаан өр сиэриэн авторитеты ыла охсор кылаабынай инженер дуоһунагар бигэтик, тулхадыйбаттык олорор баҕалааҕа. Кылаабынай инженер чыынын-хаанын сүгэн сырыттаҕына Мандарабы кытары хаһан эмэ аахсар сөптөөх иэһи төлөһөр, кэмэ кэрдиитэ кэллэҕинэ хоһох хостоһор хос санаалааҕа, айа тардан кылыыны кэтэһэр сорунуулааҕа. Кэллэ кэлээт кинини үрдүнэн өрө көппүт Мандарап кыната сарбыллыахтаах. Кини даҕаны куорсуна хотоҕойо тооронон иһэр. Биир даллайар кыната буолааччы Кэскил управлениеттан аны букатын эргиллибэттик барда. Ким уонна киниэхэ Кэскил курдук хотоҕой буолааччы баар буолуой? Суох. Оттон кинилэр Давыд Романович уонна Аргыылап уруккуларын курдук тулхадыйбат доҕордуулар, ньыгыл сомоҕолор. Ону хантан ханнык үргүөр супту сиксиэр суох. Кинини мөрөйдөөн тэмтэритэ сатаабыттара да син кылаабынай инженериттэн уһултарбатылар буолбаат. Хата Аргыылап сонньуйан ылар. Билигин начаалынньык эбээһинэн толорооччу ол баар, абааһы көрө сатаабыт Аргыылаптара. Тарас Макарович хайыҥа бөҕө, Давыд Романович кинини кини партия куораттааҕы комитетын пленумун чилиэнэ. Аргыылап бэйэтин хоһугар ити курдук саныы толкуйдуу олордоҕуна партия куораттааҕы комитетын инструктора Киселев киирэн кэллэ. «Горком сорудаҕынан кэллим» диэтэ Киселев. «Бэрэбиэркэ оҥоруохтаахпын. Тугунан мин көмөлөһөбүн» дии түстэ Аргыылап. «Тарбаахап ыалдьар дуу?» «Ыалдьар. Кини оннугар эн буоллаҕыҥ дии. Мин. Сөп үчүгэй. Кимтэн эрэ биллибэт сурук баар. Билсэриҥ наада». Киселев суруга уунна. Оо, диэн Аргылов суругу ааҕа сүрдээхтик сэргэҕэлии түстэ, иһигэр туох да наһаа үөрдэ. Сөп-сөп бэйэтигэр туһааннаах партийнай дьыала үөскээбит, миигин хайдах хоһурҕатта этэй? Киһи тэҥнээҕэ суохтук киэбирэ сылдьаҥҥын син даҕаны киирсигин биирдэ быһа түспүккүн дии. Тэҥнэһэрбит кэлбит, аны биир муостаҕа тураммыт кэпсэтэр баҕайыбыт ини. Онтон Киселевка эргиллэн эттэ. Суруйбут киһи аатын ыйбатах дии. Да, аатын ыйбатах. Ол да буоллар ыйыллыбыт чахчылары бэрэбиэркэлэниэхтээх. Эн бу туһунан тугу билэҕин? Киселев Аргыловтан судургу ыйытта. Оттон бу суругунан туһанан Аргылов куоһурдуу түһэн хааларыгар, иэһин аахсарыгар хоһох хостоһоругар ааттаах түбэлтэтэ. Бу кимтэнэ биллибэт суругунан Мандарабы хараап пахтыы түһэн хаалыахха буоллаа дии. Мантан ордук үтүө тоҕоос хантан кэлиэй. Аргыылап өйө-санаата итийэ-кутуйа түстэ, саныыр санаатын курдук хараҕа сүүрээлээмэхтээн ылла, ол гынан баран киниэхэ тута бааччы этэ охсор Мандаровы баһааҕырдар чахчылара туох даҕаны суоҕа. Өскөтүн кини тугу эмэни Мандаровы сымсатыахха айылааҕы билэрэ эбитэ буоллар, горкомҥа хайы-үйэҕэ ким хайа иннинэ тылын булас түһэрэн тиийбит арааппыт буолуо этэ оччоҕо. Сурукка ыйыллыбыты билбэппин, оннугу билсибэтэҕим диир дуо? Бэйэтэ бэйэтин ама тоҕо инньэ дии туруой? Туһанан, туһанан хаалыахха, үчүгэй аҕайдык кэһэтиэххэ, чэтиэххэ. Аргыылап туох диирин Киселев кэтэһэн олороро. Бу сурукка уот харахха этиллибит Мандаров туһунан кэпсээн күүгүнэс Аргыылап таһы сымыйалаан тыаһатта. Бэркэ хата чапкыннардым ээ дии санаан бэйэтэ бэйэтин хайҕанна. Санаан да көрдөххө, бу рабочай онно суоҕу таһы сымыйалаан партийнай үлэһити холуннаран хайдах суруйа туруой? Сымыйата булуннаҕына аанньа буолуо дуо? Бэрэбиэркэлээн эрдэххит бу дии. Мандаров туһунан эттэххэ маннык Мандаров уонна Кэскилэ Арылыыһаба киһи олуонатык көрөрдүк быһыытыйаллар. Үлэ чааһыгар хонтуораҕа көстүбэттэрэ. Оттон хаһан үлэ чааһа бүттэ да Мандаров уонна Кэскил баар буола охсоллоро. Парком эбэтэр кылаабынай инженер хоһугар түүҥҥэ диэри киэһээн бииргэ олорон тахсаллара. Мин оннугу үгүс киэһэлэргэ көрөн сөҕөн турардаахпын. Хатанан олорор буолаллар дуу? Ыйытта Киселев. Үлэ бүппүтүн кэннэ буолан иккиэйэхтэн эрэ иһин ааннарын тардыалаһа сылдьары табыгаһа суоҕунан ааҕарым. Аргыла пэҕэлээхтик мичээрдээн кэбистэ. Хосторугар түүн хатанан олороллоро диэни эн бигэргэтэҕин дуо? Киселев ити чахчы туһунан чопчу ыйытта. Миигиттэн тоҕо ити курдук ала чуолаан олуурдаахтык ыйытаҕын? Аргылап төбөтүн куоҕас гыннарда. Бииринэн мин суруйбут буолбатахпын. Иккиһинэн, ааннарын тоҕо мин тардыалыы сылдьыамый? Хайа сүрэ да бэрт буолаа ини. Эбитэни Сөп буоллун даҕаны. Оттон партийнай тэрилтэ секретара уонна главный инженер дьыалабыай боппуруостары үлэ да кэнниттэн кэпсэтиэхтэрин тоҕо сатамматый? Мандаров авторитета түспүтүн дакаастыыр быһаччы ханнык өссө чахчылар баалларый? Бээрэ табаарыс Киселев эн кими бэрэбиэркэлии кэлбиккиний? Аргылап хадаардаһан барда. Мандарабы дуу, миигин дуу? Мин сурукка ыйыллыбыттартан чахчытын бэрэбиэркэлиибин. Ыйыллыбыттара. Киселев сүрдээх холкута. Кини Аргыловы курдаттыы көрөн олорор курдуга. Киселевы кытары көрсүһээт Аргылов Давыд Романовичка тэбиммитэ. Сөп-сөп ол курдук буолуохтаах. Мандаарапка хайаан даҕаны түбэһиэхтээх. Түбэһэн баран түбэһэрдии түбэһиэхтээх. диэн Давыд Романович Мандаарабы бэрэбиэркэлээн эрэллэрин истээт алларастыы түстэ. Саамай дьиҥэ Кыларыйан турар кырдьыгы суруйбуттар. Ол иһин да Мандаарап сэрэйбит сэрэх, кини атаҕа үөһэттэн күөрэйиэхтээх. Хайалара суруйбута буолуой? Эн, Тарас Макарович, сэрэйэҕин дуу? Ким суруйбута буолуой? Чопчу билбэтим. Аргыылап кырдьыгын эттэ. Суруйбуттар. О, маладьыас киһи суруйбут. Биһиэхэ даҕаны критика үрдүк кэрдиискэ турар эбит. Хор, партийнай тэрилтэ секретара диэбэтэхтэр ээ. Син даҕаны суруйан тыаһаппыттар. Атаһым Мандаарап Хайдах эрэ санаан эрдэҕэ буолла, сүрэҕин тэбиитэ хас эрэ буолла. Давид Романович тараах ойуулаах күөх пижамалаах диван пижамалаах диваҥҥа тиэрэ түһэн сытан Мандаарап туһунан санаан ахтан көрө-көрө букатын быара суох буолла. Ити бэрэбиэркэ буоларын кини кэтэспитэ ыраатта. Горком иннигэр Мандаарап авторитета түһэрин ситиһиини ити кимтэнэ биллибэт суругунан ааҕара. Ону кини аадаҕа бэйэтэ этэн биэрэн суруттарбыта. Мандаров авторитета түстэҕинэ Давид Романович уруккутун курдук управлениеҕа кими даҕаны утары көрдөрбөт муҥур ыраахтааҕы буолуохтааҕа, өссө ордук өрөйөн-чөрөйөн иһиэхтээҕэ. Горкомтан бэрэбиэркэ кэлбититтэн Давыд Романович үөрүүтэ улаатта. Ол кимтэнэ биллибэт суругунан Мандарабы түҥнэри ууруом диэн мас-таас курдук эрэнэрэ. Горком инструктора хас да күн сылдьыбыта, рабочайдары кытары кэпсэппитэ, партийнай тэрилтэ үлэтин кытары ыкса билсибитэ кини Давыд Романовы кытта ыалдьа сытар буолан кэпсэппэтэҕэ. Давыд Романович инструктор киниэхэ дьиэтигэр кэлэ сылдьара буолуо дии санаабыта да анарааҥыта тоҕо эрэ кэлбэтэҕэ. Бэрэбиэркэтин түмүгүн оҥорбута, туох түмүккэ кэлбитин арай Журавлев эрэ билэрэ. Оттон Давыд Романович туох баар хобу-сиби билээччи. Ааданы кытары горком инструктора Киселев кэпсэтэ сылдьыбытын туһунан истэн баран бүтэйдии күлүгэр имнэммитэ. Ол аата дьыала табылыннаҕа, Мандаров оччо-бачча буола сатаабыта сыччах. Дьиэтигэр олорон киэһэ ааса да телефонунан туох буолан эрэрин барытын аадаттан итиэннэ Аргыловтан истэ сураҕа сураҕалаһа сырытта кини саныыра уонна мичээрдиирэ көтөр өҥүнэн киһи өйүнэн Давыд Романович бэйэтин саталлаах өйдөөҕүнэн ааҕынара кини сотору үлэтигэр тахсыбыта 13 Антон Антонович бу сарсыарда эрдэ турда куукунаҕа чэй оргутуннаран оргутунарын Ас астыырын төттөрү-таары хаамар тыаһын аада суорҕана бүрүнэ да сыттар хайы-үйэ сэргэхсийбит буола буолан истэ сытта. Антон Антонович үнүргү түбэлтэттэн ыла командировкаҕа бара илик ээ. Аада Антон Антонович командировкаҕа хаһан барарын күүттэ, көһүттэ даҕаны өссө бэҕэһээ киэһэ Антон Антонович оройуоҥҥа командировкаҕа барар дастабырыанньатын хомуот үрдүгэр тэниччи ууран кэбиспитэ. Урут хаһан даҕаны ити курдук уурбат буолара. Дастабырыанньаҕа хайа Оройуоҥҥа хаһан барара барыта бэлиэтэммит этэ үчүгэй. Антон эмиэ барар. Аада турбута, бииргэ аһаабыттара. Аада доҕоччуок быраһаай, аны биир ыйынан кэлиэм. Антон Антонович илиитигэр кыра чымадаан тутуурдаах тахсан барбыта. Барда, аны биир ыйынан үөрбүт-көппүт дьүһүнүнэн Аада үөһээ тыынан ылбыта. Чаас аҥара буолан баран телефон тыаһаабыта. Аада телефон трубкатын хабан тардан ылбыта. Аада Антон Антонович Намын куолаһа иһиллибитэ: «Бу мин аэродромтан саҥарабын аны уон мүнүүтэнэн көтөбүт. Антоша, тиийбит сиргиттэн телеграммата ыытаар, мин күүтүөм, чэ үчүгэйдик этэҥҥэ айаннаа, быраһаай» Аада телефоҥҥа чаҕаарыйбыта. Киэһэ хабыс-хараҥа таһырдьаны бүрүйбүтэ, Аада дьиэтигэр соҕотох сотору-сотору чаһыыны көрөрө, тоҕус чаас буолан эрэрэ север үрэн маргыа түспүтэ. Террасаҕа атах Тыаһа иһиллибитэ, аада сүрэҕэ битигирии тэппитэ, ааны аргыый тоҥсуйар тыас иһиллибитэ. Кимий? Аада кимин сэрэйдэр даҕаны куолутунан ыйыппыта. Бэйэ киһитэбин Давид Романович көөҕүнээбитэ. Түүн эмискэ аан дибдийэр тыас тигинээбит. Ааны тоҥсуйаллар дуу, туохха да кыһаллыбакка аананы кууһа сыппыт Давид Романович сэргии түспүтэ. Тыас ордук күүһүрбүтэ. Тоҥсуйаллар аада соһуйан олоро түспүтэ. Ким кэлиэй? Киллэримиэххэ, Давыд Романович ойон турбута. Куһаҕан буоллубут аада уҥуоҕа титирэс буолбут. Сиэбэр үрбэт Антон кэллэ быһыылаах. Уоту уматыма түргэнник таҥын! Оо, үлүгэр эбит. Ааны тоҥсуйар тыас ордук сүрдэннэ. Бу үлүгэри, бу үлүгэри Давыд Романович киһи эрэ буоллар уолуйан үрүт үөһэ баллыгырыыра, им балай хараҥаҕа таҥаһын кыайан булбакка булумахтана сылдьара, таҥаһын ыксалыгар тиэрэ кэтэр, таҥнары кэтэр, ол быыһыгар бинсээгин ханна ыйаабытын таһыччы умнан кэбистэ, хайа түбэһиэх ону-маны харбыалыы туппахтыы сырытта, ол быыһыгар Ууга түспүт киһилии уһуутуур һуу-һуу-һуу таһырдьаттан Антон Антонович ааны дибдийэрин быыһыгар аана ас, аана ас диэн бардаатыыр саҥата бытарыйталаата. Таҥна оҕус суунар сиргэ киирэн сас өллүбүт, бүттүбүт, аады сирэйэ мырдыстан ытыахча буолан ис ырбаахынан атах сыгынньаҕын туран Давыд Романовиһы ыксатан өрө эккириир, саҥата бабыгырас, сыҥааҕа кыайан ыпсыбат буолбут. Пиджагым суох, бар соҥҥун кэт, кэнники-кэнники Онно партийнай билиэтим. Сэгэттэги алдьархай буолла бу түбэстэхпитин наада букатын мэрбэҥнээн тамыйан ылбахтаата. Давыд Романович киирии аан диэки көһөөкөччүйэн истэҕинэ аада кини пиджагын диваҥҥа сытарын булан ылан куустарда. Чэй, таҥын, таҥын! Аада ыксата турар. Давыд Романович түлэй-балай таҥынна аада өйдүү охсон көрүдүөр лаампатын устан ылла. Давыд Романович киирии аан ойоҕоһунааҕы суунар сир муннугар ньыхайан саһан кирийдэ. Антон Антонович ааны тоҥсуйа-тоҥсуйа үөхсэр саҥата сүрдэннэ. Аада аан хатааһынын аһаат хоһугар куотта. Антон Антонович киирээт көрүдүөр уотун уматан көрдө да, умайбата онтон үөхсээт иһирдьэ хоско тигинээтэ. Иһинээҕи хоско ааны тардыалаһыы мучумаана турда итиккэ ардыгар Давыд Романович түгэн булан таһырдьа көөһөкүс гынна. Онтон Антон Антонович уоҕар кылыныгар буолан кэргэниттэн хос аанын былдьаан күүскэ тардан ылыытын тыаһыгар Давыд Романович тахсан баран эрэр тыаһын истиминэ хаалла. Үлүгэрдээх быһылаантан куоппут санаанан Давыд Романович олбуор иһигэр дьиэ муннугун мүччү түһэн эрдэҕинэ ыт дьулааннаах саҥата ур-ур-ар диэбитинэн кини буутугар ыйааста түспүт Антон Антонович ытын ыытан кэбиспит эбит. Ыттыын хапсыһыы мучумаана турда Давыд Романович суостаах овчарка тырыта Тыытарыттан туох баар күүһүнэн көмүскэнэ-көмүскэнэ олбуортан тахсар ааны былдьаста. Аны калитка күлүүһү күлүүһүнэн хатааһыннаах буолан биэрдэ. Ыт кини таҥаһын тэлитэ тыытан кэлин көм этигэр абытай ыарыылаахтык дьөлө ытырда. Давыд Романович хаһыытыы түһэн баран олбуору үрдүнэн түһээри чыраахтаһан үөһэ тардыстан ыадастан эрдэҕинэ Антон Антонович ыстанан кэлэн саҕатыттан сууллара тардан түһэрдэ, уолугуттан ыгылла, олбуор эркинигэр ыгаста, онтон сыҥаахха хабылыннарда. Давыд Романович төкүнүйэ түстэ. Антон Антонович калиткаанын аста сөһүргэстээн туран эрэн Давыд Романовиһы Антон Антонович соһо тардан ылаат калитка аанынан дьөгдьөрүттэ итиэннэ күүскэ кэннигэр тэппитигэр уулусса ортотугар эһиллэ түстэ. Антон Антонович бу сырыга албыдыйан командировкаҕа барбыт буолбута. Давыд Романовиһы быччаччы тутар санаатын ситиспитэ. Сэрэхтээх Давыд Романович соһумардык түбэспитэ. Сарсыныгар аада үлэҕэ тахсыбатаҕа ыалдьыбыт аатырбыта. 14. Партийнай мунньах болдьоммута. Партийнай мунньахха тутар монтажтыыр управление бастыҥ үлэһиттэрэ ыҥырыллыбыттара мунньахха кыттыыны ыла горком секретара Журавлев кэлбитэ. Тутуу үлэтин туругун итиэннэ кини соруктарын туһунан дакылааты Мандаров оҥорбута. Дакылаат олус уһуна суоҕа тутар монтажтыыр управление үлэтигэр баар чахчыларга олоҕуран тутуу үлэтин тэтимин күүһүрдэр дьаһаллар тустарынан тэһэ таппыт курдук өйдөбүллээхтик, чаҕылхайдык оҥорбута, дакылаат үлэҕэ баар итэҕэстэри харса суох арыйыытынан туһааннаахтары сирэйдээх-харахтаах этиитинэн сүрүн боппуруостары тоһоҕолоон туруоруутунан мунньах кыттыылаахтарын улаханнык сэҥээрпитэ. Кэпсэтиигэ тыл этэргэ көҕүспүт курдук дьон илиитэ адаарыҥнас буола түспүтэ. Бастакынан тылы каменщик Сергей Иванович Александров ылбыта. Табаарыстар биһиги тутуубут муомуран иһэр диэбитэ кини. Мунньах кыттыылаахтара сахсырҕа көтөр эһиллэр гына уу чуумпуран олороллоро. Тоҕо биһиги муомуран иһэбитий? Тоҕо үстүү-түөртүү мэндиэмэннээх дьиэни сэттэ-аҕыс ый устатыгар тутар, оннугар биэстии-алталыы сыл сыһан-соһон тутабытый? Тоҕо куораппыт уулуссаларын аайы бүппэтэх дьиэлэр эркиннэрэ аҥхаһан туралларый? Тоҕо биһиэхэ тутуу үлэтин себестоимоһа наһаа ыараханый? Тоҕо сылтан сыл ахсын хастыы эмэ мөлүйүөннээх сууманан государствоҕа ночооту аҕалабытый? Тоҕо биһиги тутар дьиэлэрбит хаачыстыбата куһаҕаный? Тоҕо саҥа туппут дьиэлэрбит иккис сылыгар тиийбэккэ эрэ саҥа өрөмүөҥҥэ киирэллэрий? Тоҕо? Александров этитигэр хат-хат кэриэтээн ыйытара, сорохтор оннук-оннук сөпкө боппуруоһу туруораҕын дэһистилэр. Оттон сорохтор кини эр хаанын ылан уохтаахтык күөх күүстээхтик этэн эрэриттэн үөрэн мичээрдииллэр. Журавлев даҕаны бэркэ сэҥээрбит быһыынан Александрову тонолуппакка көрөн олордо. Арай президиумҥа олорооччулартан Давыд Романович сөпсөөбөтөх быһыынан төбөтүн буккуйбахтыыра. Табаарыстар ити туһунан биһиги ньүччү-бааччы кэпсэтэрбит итиэннэ быһаарыылаах дьаһал ыларбыт кэмэ-кэрдиитэ кэллэ дии саныыбын. Мин санаабар биһиги хаалан иһибит кылаабынай төрүтэ баччааҥҥа дылы индустриальнай база суоҕа буолар. Адьаһан кырдьык дьон ортотуттан саҥа иһилиннэ. Сытыйбыт промкомбинаттаахпыт, кустарный бетоннай сыахтаахпыт, тутуу матырыйаалын саҥа көрүҥнэрин оҥорон таһаарыы суох. Утуу-субуу саҥалар иһилиннилэр. Табаарыста саамай сөпкө мин этиибэр кыбытыы киллэрэллэр диэтэ Александров. Дьэ биһиги кырдьык улаханнык хаалан иһэбит. Хайдах хаалан иһэбит? Оттон Кыһыл Знамялаах бастыҥ управление буолбат дуо? Ким эрэ өйдөөбөтөх дуу, үгэргээбит дуу быһыынан ыйытта. Сууматынан эрэ былаан уопсай туолуутунан эрэ бастаан иһэбит. Атыннык эттэххэ дьиэлэри ситэ бүтэрбэккэ, туһаҕа киллэрбэккэ эрэ эркиннэрин өрө анньан таһааран ааһан иһэбит. Сууматынан ыллаҕа кырдьык былааны толоробут. Ол мин санаабар өссө ситиһии буолбатах, государствоҕа дьиҥинэн албыны оҥоруу. Биһирээһинтэн ытыс тыаһа хабылла түстэ, саала иһигэр сэргэхсийии улаатта. Хайа доҕоор, ити дьонуҥ тугу этэллэрий диэн Журавлев Давыд Романовичтан сэргэстэһэ олорон ыйытта. Ким тугу баҕарар туойуон сөп, Саха сиригэр буолбатах, ханна эрэ соҕуруу дойдуга Москва тутууларыгар үлэлии сылдьар дьон кэпсэтиилин курдук истэбин. Ити барыта Мандаров өй биэриитэ. Давыд Романович бэйэтиттэн халбартынара итиэннэ Александров этиитин сымсата сатыыра. Мин өйдөөммөр ити каменщик Сергей Иванович олус сөпкө этэрэ. Давыд Романовиһы кытары Журавлев сөбүлэспэтэ. Табаарыстар мин олус наһаа бэккиһээммин этиэхтээхпин. Александров улам-улам кимэн этэн иһэрэ. Кини туруммута, эр хаанын ылыммыта сүрдээх этэ. Ол туох туһунаный? Тутар монтажтыыр управление тутуу матырыйаалын оҥорон таһаарыы заводу тутуохха диэн кэпсэтии буолбута ыраатта. Бырайыак, смета оҥоһуллубута, оҥоһуллубут аатырбыта тутууну үбүлүүргэ үп даҕаны бэриллэр диэн буолбута. Оттон күн күнүгэр диэри заводпут тутуутун тутуута саҕаланан көрө илик. Сураҕын иһиттэххэ, аны олох даҕаны тутуллубат үһү диэн буолла. Тоҕо? Тоҕото биһиэхэ рабочайдарга биллибэт. Ким манна буруйдааҕый? Ким онон-манан күлүктэтэн, онон-манан кубулдьутан куорат тутуутун кэскилин быһан тутуу сайдыытын туорайдаан сытарый? Ким биһиги инники хардыыбытыгар буомчу буола сытарый? Ким коллектив санаатын рабочайдар этиилэн кытары аахсыбакка бэйэтэ соҕотоҕун тутар монтажтыыр управлениены санаабытынан талбытынан түҥ-таҥ салайарый? Ама ити туһунан коллектив бэйэтэ экчи тылын этэрэ уолдьаһа илик дуо? Александров тохтоон ыйытар боппуруоһугар харда көрдүүрдүү мустан олорор дьону сытыытык көрбөхтөөтө. Давыд Романович баччааҥҥа диэри туохха даҕаны кыһаллыбакка көҥүллүк туттан олорбут бэйэтэ уйатыгар уу киирдэ, Сергей Александров киниэхэ тоһоҕолоон суоһаан этэн эрэрин билэн ытырыктатта. Атын кими даҕаны булбатах миигин этэр, мөрөйдүүр, бүтэрэр дьон буолбуттар. Кини хаана ыгыллара, тымыра күүрэрэ, тиритэн көлөһүнэ быччыгырыы олороро. Дьон Александров этэр тылын өрө күүрүүлээхтик истэллэрэ, сэҥээрэллэрэ. Эһиги туох дии саныыгытый, табаарыстар, ол туһунан этэр уолдьа уолдьаһа илик дуо? Александров этиитин өссө ыйылыннара-ыйылыннара чиҥэргэтэ турда. Оттон Журавлев биһирээбиттии Александров диэки төбөтүн хамнатта уонна мичээрдээн баран Мандаарапка тугу эрэ сибигинэйдэ. Онуоха нарааҥҥыта төбөтүн тоҥхолдьутун сөбүлэһэрин биллэрдэ. Итини барытын Давыд Романович эттиин-хаанныын билэ олордо. Александров тылын салҕаан истэ. «Да, табаарыстар, уолдьаста. Биһиги начальникпыт Давыд Романович Тарбаахап баар. Итиниэхэ сирэй буруйдаах. Уопсай саба тарыйан толоруунан килбэҥниири сатыыр Давыд Романович кэрэмэс саһыл оҕото. Саала күлсэн бүтүннүү күүгүнүү түстэ. Дьон хараҕа барыта Давыд Романович диэки буолла. Кини тутар монтажтыыр управлениеҕа үлэлээбитин устатыгар ити курдук этиини аан маҥнай иһиттэ. Самнарыылаах, хотоойу тыл кини аатыгар иһилиннэ. Оо, ол иһин ытырыктаппытым, ыстыыр ыастара буолбуппун өссө атыттар ыллаҥнаһан туруохтара ээ. Тарбаахап буруйа ыар, кини кытаанах эппиккэ тардыллыахтаах Александров этиитин түмүктүүрэ, тутууну куһаҕаннык ыытар, ону кытары сөпсөспөт дьоннору үлэттэн кыйдыыр. Ол курдук Кэскил Арылыаһабаны ыытта, заводу тутуу бырайыагын Кэскил Арылыаһаба оҥорбута. Заводу тутуу наадатын туһунан кини сыралаахтык туруорсубута. Давыд Романович сатаата, Кэскил Арылыаһабаны атын үлэҕэ уһуннаран кэбистэ. Кэрэмэс саһыл сатааһына. Саала иһэ ытыс тыаһынан ньиргийэн олордоҕуна Сергей Иванович Александров бэйэтэ этиитин бүтэрдэ. Тутар монтажтыыр управление кылаабынай инженерэ диэн эппиэттээх дуоһунас Мария куолаһа чаҥкынаата. Ити тылы истээт арҕаһыгар баастаах ат ыҥыыра ыҥыыры уурдарбытыныы Аргыылап санна ыгдаҥалыы түстэ. Кылаабынай инженер диэн тутуу төбөтө, мэйиитэ, өйө буолуохтаах. Оннук туоһу кылаабынай инженер дуоһунагар анаммыт Аргыылап ханан даҕаны эппиэттээбэт киһи. Саамай сөп. Тарбаахапка сирэй көрүмсэх. Аргыылабы тутууттан киэр үүрүөххэ. Саала иһиттэн ыһыы-хаһыы үксээтэ, мунньах председателэ дьону нэһиилэ чуумпурта. Тыл этээччи үгүс буолла. Давыд Романович уонна Аргыылап үрдүлэригэр коммунистар, рабочайдар уоттаах кылыннаах тыллара этиҥ буолан саалынна. Мунньах икки күн тиргиччи барда. Тутар монтажтыыр управление партийнай мунньах буолбутун кэнниттэн сотору буолаат Давыд Романовиһы партия куораттааҕы комитетыгар ыҥырдылар. Табаарыс Тарбаахап туох быһаарыыны биэрэҕин диэн горком секретарь Журавлев ыйытта. Кини иннигэр тутуу үлэтин харгытаппыт, партияны албыннаабыт, чиэһини коммунистары киртиппит, олох-дьаһах өттүнэн сытыйбыт Давыд Романович Тарбаахабы үлэтиттэн устарга итиэннэ партия чилиэниттэн таһаарарга диэн бырайыак сытара. Тарбаахап кута-сүрэ тостон, илиитэ салҕалаан, кэрэмэс саһыл өйө көтөн туох диэн быһаарыан кыайан тобулбакка, муҥур уһугар тиийэн сукуйан олороро. Сүүһүттэн көлөһүн быһыгыраан тахсыбыта. Лена үрдүк кытылын таһаатыгар бөһүккэй халыҥ хаары силэйэ күрдьэн оҥоһуллубут киэҥ тэлгэһэҕэ хайыы-үйэ тимир-бетон конструкциялар заводун заводун тутууга тутуута саҕаламмыт этэ. Муус устар бастакы күннэрэ, сааскы ылааҥы сарсыарда, хаар онон-манан бэлиэтээнэн ирэн эрэрэ, тутуу площадкатыгар көтөҕөр кыраан, тутуу араас техникалара, оборудованиелара олордуллубуттар, кыһыл кирпииччэ уонна гидроблоктар хайа курдук кыстаммыттар. Манна Хойутаана биригээдэтин дьоно үлэлии тураллар. Григорий Николаевич Мандаров уонна Кэскил Арылыаһаба каменщиктар ортолоругар сүбэлэһэ дьаһасса сылдьаллар сылдьаллара. Аны биир сылынан биһиги управлениебыт сылга 20 000 кубическай метр тимир-бетон конструкциялары уонна 30 000 кубометр тутуу маһын оҥорон таһара заводтаах буолуохпут, Кэскил Сергей Иванович эрэллээхтик эттэ. Заводу хайаан даҕаны болдьоҕор тутуохпут, Сергей Иванович эрэллээх эттэ. Кэскил сүрэҕин үлэ, үөрүү, дьол, таптал иэйиитэ ордук күүскэ кууспута. 1960 1961 сыллар.